Ayum kɔ̈k abɔ̈ baai dït nɔm, panda nyic juɔ̈ɔ̈r ë panda. Ayum kɔ̈k abɔ̈ baai dït nɔm, panda nyic juɔ̈ɔ̈r ë panda. Ayum kɔ̈k abɔ̈ baai dït nɔm, panda nyic juɔ̈ɔ̈r ë panda. Ayum kɔ̈k abɔ̈ baai dït nɔm, panda nyic juɔ̈ɔ̈r ë panda. Ayum kɔ̈k abɔ̈ baai dït nɔm, panda nyic juɔ̈ɔ̈r ë panda. Juɔ̈ɔ̈r bɛ̈n duɔ̈k ë pɛ̈u nhial wei. Ku baai dït ë paan cï rɔt juiir, paan thɛɛr. Juɔ̈ɔ̈r bɛ̈n duɔ̈k ë pɛ̈u nhial wei. Ku baai dït ë paan cï rɔt juiir, paan thɛɛr. Juɔ̈ɔ̈r bɛ̈n duɔ̈k ë pɛ̈u nhial wei. Ku baai dït ë paan cï rɔt juiir, paan thɛɛr. Juɔ̈ɔ̈r bɛ̈n duɔ̈k ë pɛ̈u nhial wei. Ku baai dït ë paan cï rɔt juiir, paan thɛɛr rɔt thok gäk. Athɛɛr wäär ë kuai kën Aliɛɛr Majur man cä ye liu ɣɔn thɛɛr ë gäk. Ë Kuɔl Manyaŋ ku ber mɛn aa ral buk juiir dac. Mayum kɔ̈k abɔ̈ baai dït nɔm, panda nyic juɔ̈ɔ̈r ë panda. Mayum kɔ̈k abɔ̈ baai dït nɔm, panda nyic juɔ̈ɔ̈r ë panda. Mayum kɔ̈k abɔ̈ baai dït nɔm, panda nyic juɔ̈ɔ̈r ë panda. Mayum kɔ̈k abɔ̈ baai dït nɔm, panda nyic juɔ̈ɔ̈r ë panda. Mayum kɔ̈k abɔ̈ baai dït nɔm, panda nyic juɔ̈ɔ̈r ë panda. Tiŋ Akuak atɔ̈u kuc. Akuak adït ala kuaŋ ŋɔ̈ɔ̈r ku pale, tiŋ Akuak Madul atɔ̈u dap. Ku wïc col yen ke dap pan Afrika. Alë tiŋ Akuak atɔ̈u kuc. Akuak adït ala kuaŋ ŋɔ̈ɔ̈r ku pale, tiŋ Akuak Madul atɔ̈u dap. Ku wïc col yen ke dap pan Afrika. Luɛk tiŋ Akuak atɔ̈u kuc. Akuak adït ala kuaŋ ŋɔ̈ɔ̈r ku pale, tiŋ Akuak Madul atɔ̈u dap. Ku wïc col yen ke dap pan Afrika. Kuay raan thiëc kuay këda wodhie wo Salva Kiir. Aye tääu thukul ke dam South Sudan, dam duɔl. Kuay raan thiëc kuay këda wodhie wo Salva Kiir. Aye tääu thukul ke dam South Sudan, dam duɔl cɔl. Aye tääu thukul ke dam South Sudan, dam duɔl cɔl. Aye cieŋ jiɛc bäny ke dam South Sudan, dam duɔl cɔl. Aye cieŋ uniform ke dam South Sudan, dam duɔl cɔl. Aye mat payam yic pan baai dït. Ë Gɔŋgor ma yɔ̈ɔ̈k ku ma thiaŋ yɔ̈ɔ̈k, ku da ka ye ku ma gɔl. Ku tɔŋ ba gök da ku ma nyi de wai mat baai dït. Aye mat payam yic pan baai dït. Ë Gɔŋgor ma yɔ̈ɔ̈k ku ma thiaŋ yɔ̈ɔ̈k, ku da ka ye ku ma gɔl. Ku tɔŋ ba gök da ku ma nyi de wai mat baai dït. Tiŋ Akuak atɔ̈u kuc. Akuak adït ala kuaŋ ŋɔ̈ɔ̈r ku pale, tiŋ Akuak Madul atɔ̈u dap. Ku wïc col yen ke dap pan Afrika. Alë tiŋ Akuak atɔ̈u kuc. Akuak adït ala kuaŋ ŋɔ̈ɔ̈r ku pale, tiŋ Akuak Madul atɔ̈u dap. Ku wïc col yen ke dap pan DRC. Wun dït Juma, wun nɔm jawa thïn, wun kɔn a yɔŋ wa, ku de ye ŋäär ë nɔm mɔɔr. Acï raan bɛ̈r ŋɛɛl yïm maŋäär, wun nɔm kɔn a yɔŋ wa. Wun dït Juma, wun nɔm guɔ̈t adöl, wun kɔn a yɔŋ wa, ku de ye ŋäär ë nɔm mɔɔr. Acï raan bɛ̈r ŋɛɛl yïm maŋäär, wun nɔm kɔn a yɔŋ wa jɔkä. Na cak tïŋ ke tɔ̈ thööc. Ɣɔny, cak tïŋ ke tɔ̈ në Juba, ɣɔny Maria. Na cak tïŋ ke ye pur rɔp. Ɣɔny, cak tïŋ ke tɔ̈ në Juba, ɣɔny Maria. Wai ye maŋäär thöi bek. Ŋai, ŋai, juɔr mac. Maria rɔ wut juɔr walan. Ŋai, ŋai, juɔr mac. Këdït atɔ̈ aluel. Ŋai, ŋai, juɔr mac. Maria rɔ tɔ̈ palan. Ŋai, ŋai, juɔr mac. Jalil ajïk cï röm nɔm. Ŋai, ŋai, juɔr mac. Ye ya cie wɔ wɔ ŋat wɔ cin. Wɔ ba thui, ka cie wɔ wɔ ŋat wɔ cin. Wɔ ba thui. Acie wɔ wɔ ŋat wɔ cin. Wɔ ba thui, ka cie wɔ wɔ ŋat wɔ cin. Wɔ ba thui. Ye ya cie wɔ wɔ ŋat wɔ cin. Wɔ ba thui, ka cie wɔ wɔ ŋat wɔ cin. Wɔ ba thui. Wun dït Juma, wun nɔm jawa thïn, wun kɔn a yɔŋ wa, ku de ye ŋäär ë nɔm. Acakë tïŋ ke tɔ̈ töny. Ɣɔn miɔɔr, cakë tïŋ ke tɔ̈ në Juba, ɣɔn Mariar. Acakë tïŋ ke ye pur rɔp. Ɣɔn miɔɔr, cakë tïŋ ke tɔ̈ në Juba, ɣɔn Mariar. Wa ye Maŋar thoi bek. Ŋai, ŋai, juɔr mac. Mariar wuk juɔr walän. Ŋai, ŋai, juɔr mac. Këdït atɔ̈ alän. Ŋai, ŋai, juɔr mac. Mariar atɔ̈ palän. Ŋai, ŋai, juɔr mac. Ca lel ajïk cï rum nɔm. Ŋai, ŋai, juɔr mac. Ye, acie wɔ wɔ ŋat wɔ cin. Wɔ ba thui, acie wɔ wɔ ŋat wɔ cin, wɔ ba thui. Acie wɔ wɔ ŋat wɔ cin. Wɔ ba thui, acie wɔ wɔ ŋat wɔ cin, wɔ ba thui. Ye, acie wɔ wɔ ŋat wɔ cin. Wɔ ba thui, acie wɔ wɔ ŋat wɔ cin, wɔ ba thui. Acie wɔ mara mai raan bï gäm bï mai luɛth lɛ̈kï. Raan ëbɛ̈n ë kär tiɛɛr ku riɛth ë rin ë ba thui ë kon Mathiaŋ aɣok aba thui. Na mïn ë paan ë ku paan ë tïŋ. Mathiaŋda acie wun bär mai raan bï gäm bï mai nyin keriɔ̈ɔ̈k. Raan ëbɛ̈n ë kär tiɛɛr ku riɛth ë rin ë ba thui ë kon Mathiaŋ aɣok aba thui. Na mïn ë paan ë ku paan ë tïŋ. Yïn ëbɛ̈n ë kär ma ciɛrciɛr nɔm lauda. Mathiaŋ na la bï ye, wor ë ba thui. Wa ye ke nyi panda Mathiaŋ, wor ë ba thui. Mathiaŋ na la bï ye, wor ë ba thui. Wa ye ke nyi panda Mathiaŋ, wor ë ba thui. Mathiaŋ na la bï ye, wor ë ba thui. Wa ye ke nyi panda Mathiaŋ, wor ë ba thui. Wun Mathiaŋ na jɛ wun mara mai raan kuc gäm bï mai luɛth lɛ̈kï. Raan ëbɛ̈n ë kär tiɛɛr ku riɛth ë rin ë ba thui ë kon Mathiaŋ aɣok aba thui. Na mïn ë paan ë ku paan ë tïŋ. Mathiaŋda acie wun bär mai raan kuc gäm bï mai nyin keriɔ̈ɔ̈k. Raan ëbɛ̈n ë kär tiɛɛr ku riɛth ë rin ë ba thui ë kon Mathiaŋ aɣok aba thui. Na mïn ë paan ë ku paan ë tïŋ. Yïn ëbɛ̈n ë kär ma ciɛrciɛr nɔm lauda. Mathiaŋ na la bï ye, wor ë ba thui. Wa ye ke nyi panda Mathiaŋ, wor ë ba thui. Mathiaŋ na la bï ye, wor ë ba thui. Wa ye ke nyi panda Mathiaŋ, wor ë ba thui. Mathiaŋ na la bï ye, wor ë ba thui. Wa ye ke nyi panda Mathiaŋ, wor ë ba thui. Athiäŋ ma bï ya dïïr ke ma wum lual. Athiäŋ nyaŋ wa nyïïr cɔl ke dhiɛk kï ya kuur ku nyaŋ ɣɔŋ guɔ tɔŋ. Baka cɔl ë kuur kuën ma kuel nyaŋ ɣɔŋ da ku rɔ guic da piɛth ma wum lual acï bï dhiɔp. An kën tïŋ ma ŋaat ye yo tɔŋ abɔ̈. Athiäŋ nyaŋ bï ya dïïr ke ma wum lual. Athiäŋ nyaŋ wa nyïïr cɔl ke dhiɛk kï ya kuur ku nyaŋ ɣɔŋ guɔ tɔŋ. Baka cɔl ë kuur kuën ma kuel nyaŋ ɣɔŋ da ku rɔ guic da piɛth ma wum lual acï bï dhiɔp. An kën tïŋ ma ŋaat ye yo tɔŋ abɔ̈. An jë mel kueŋ wäär. Ku ma wur acï cïn yïn ke ɣɔ̈k kua thiäk abä nɔŋ. Ku riääk ke kuet abï ya bɛ̈n. Makuel jɔ ye thiäŋ aguic da nya luɔk. Ai mɔ̈r ma jäŋ ë duɔi kuɛn yɔm. Wuroi mɔ̈r ma jäŋ ë duɔi. Nyan abï liɛŋ atun ŋai ŋai, karaba ku nuur abï liɛŋ atun ŋai ŋai. Kuel yeth. Nyan abï liɛŋ atun ŋai ŋai, karaba ku nuur abï liɛŋ atun ŋai ŋai. Kuel yeth. Nyan abï liɛŋ atun ŋai ŋai, karaba ku nuur abï liɛŋ atun ŋai ŋai. Athiäŋ ma bï ya dïïr ke ma wum lual. Athiäŋ nyaŋ wa nyïïr cɔl ke dhiɛk kï ya kuur ku nyaŋ ɣɔŋ guɔ tɔŋ. Baka cɔl ë kuur kuën ma kuel nyaŋ ɣɔŋ da ku rɔ guic da piɛth ma wum lual acï bï dhiɔp. An kën tïŋ ma ŋaat ye yo tɔŋ abɔ̈. Athiäŋ nyaŋ bï ya dïïr ke ma wum lual. Athiäŋ nyaŋ wa nyïïr cɔl ke dhiɛk kï ya kuur ku nyaŋ ɣɔŋ guɔ tɔŋ. Baka cɔl ë kuur kuën ma kuel nyaŋ ɣɔŋ da ku rɔ guic da piɛth ma wum lual acï bï dhiɔp. An kën tïŋ ma ŋaat ye yo tɔŋ abɔ̈. Adiäär kër tënë, adiäär kë jal ë payam. Kë nyɔɔth ë cieŋ thɛɛr, ku dhëëŋ jiëëm. Ayɛn ya tɛm, ayɛn ya tɛm, ka thöŋ kë dhïïr yic paan. piny liu nyin wäär jak piny nhiaac, lëu nyin nyin koc mɔl jur ayuur muɔny dɛɛr. Bɛ̈nydï koc luaŋ athör bei ɣön dhil juɔ̈ɔ̈r dɛɛr ëbɛ̈n. Iya, piny liu nɔm ë jɔ piny riir, ye piny liu nyin wäär jak piny nhiaac, lëu nyin nyin koc mɔl jur ayuur muɔny dɛɛr. Bɛ̈nydï koc luaŋ athör bei ɣön dhil juɔ̈ɔ̈r dɛɛr ëbɛ̈n. Yï dɔ bï guiir looi yï maŋaany, piɛth ka cï rau jur ayuur. Piŋ awuɔ̈u wë lon amec akɔc macɔt, ku ka jɔ jɔt wun juëc juɔ̈ɔ̈r dɛɛr. Yï dɔ bï guiir looi yï maŋaany, piɛth ka cï rau jur ayuur. Piŋ awuɔ̈u wë lon amec akɔc macɔt, ku ka jɔ jɔt wun juëc juɔ̈ɔ̈r dɛɛr. Ba biäŋ yen mum ë, ba biäŋ yen mum jɔl ë, panda nɔŋ ye lian wä buɔt dïndɛn, num dhuru jɔ juëc thër gem. Ya mony ba jɔ lɛt atɔ̈ thër ŋeer, ya thɔn athɔny, thɔn athɔny. Ba biäŋ yen mum ë, ba biäŋ yen mum jɔl ë, panda nɔŋ ye lian wä buɔt dïndɛn, num dhuru jɔ juëc thër gem. Ya mony ba jɔ lɛt atɔ̈ thër ŋeer, ya thɔn athɔny, thɔn athɔny. Yen ë wur wɛ̈ɛ̈r yic maŋ piny abï wur ë jɔt kɔc. Në kööl mariŋ athilik, ku kööl mariŋ ruaar, mai macɔt mini. Ku ka wuɔ̈r ke dït, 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 cie yï diɛɛri. Yen ë wur wɛ̈ɛ̈r yic maŋ piny abï wur ë jɔt kɔc. Në kööl mariŋ athilik, ku kööl mariŋ ruaar, mai macɔt mini. Ku ka wuɔ̈r ke dït, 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 cie yï diɛɛri. Din jɔl wur ë kɔc weth ë wun ciɛɛr ë jɔ thɔɔc lual lɔ nakuur, ku din muriɛɛr wɔ tëc. Ya mony ba jɔ lɛt atɔ̈ thër ŋeer, ya thɔn athɔny, thɔn athɔny. Din jɔl wur ë kɔc weth ë wun ciɛɛr ë jɔ thɔɔc lual lɔ nakuur, ku din muriɛɛr wɔ tëc. Ya mony ba jɔ lɛt atɔ̈ thër ŋeer, ya thɔn athɔny, thɔn athɔny. Ɛn math juën meriɛɛr den thok arumdiɛ juën mɛ bol manyɔŋ ayï wo cïn adol luŋ baai. Juën dït dayak ë thöc göm ku bï ŋɛk bɛ tïŋ. Ya mony ba jɔ lɛt atɔ̈ thër ŋeer, ya thɔn athɔny, thɔn athɔny. Ɛn math juën meriɛɛr den thok arumdiɛ juën mɛ bol manyɔŋ ayï wo cïn adol luŋ baai. Juën dït dayak ë thöc göm ku bï ŋɛk bɛ tïŋ. Ya mony ba jɔ lɛt atɔ̈ thër ŋeer, ya thɔn athɔny, thɔn athɔny. Mariaŋ dït ë tik anuany nɔm majök, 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 ta dït alian, ta da jën piny ba thɔŋ en piny ya kur majip. Akur wïn ë yïn kok ku lɔ na ŋɔr kueŋ wa. Ya mony ba jɔ lɛt atɔ̈ thër ŋeer, ya thɔn athɔny, thɔn athɔny. Mariaŋ dït ë tik anuany nɔm majök, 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 ta dït alian, ta da jën piny ba thɔŋ en piny ya kur majip. Akur wïn ë yïn kok ku lɔ na ŋɔr kueŋ wa. Ya mony ba jɔ lɛt atɔ̈ thër ŋeer, ya thɔn athɔny, thɔn athɔny. Adui nɔm yï Gäräŋ yï käŋ Gäräŋ ayï ku biöör ë wek ë dï manyuɔl macar awïr ë min ë wunden. Yen yï dɛ mony ba jɔ lɛt atɔ̈ thër ŋeer, ya thɔn athɔny, thɔn athɔny. Iya, bï liu nɔm ë jɔ bï riir, ye bï liu nyin wäär jɔ bï nhiaac, lëu nyin nyin koc mɔl jur ayuur muɔny dɛɛr. Bɛ̈nydït koc luaŋ athör bei ɣön dhil juɔ̈ɔ̈r dɛɛr ëbɛ̈n. Iya, bï liu nɔm ë jɔ bï riir, ye bï liu nyin wäär jɔ bï nhiaac, lëu nyin nyin koc mɔl jur Majur Ayuut muɔny dɛ̈ɛ̈r. Bɛ̈nydït ke cï luaŋ athör bɛ̈i wundït lɔ juɔ̈ɔ̈r dɛ̈ɛ̈r. Wundït ke tɔ̈ bï guiir looi yï maŋaany, piɛth ka cï rau Jur Ayuut. Piŋ awuɔ̈u wël na mil jɔ kɔc maciɛt, ku kääc ë jɔt wun juëc juɔ̈ɔ̈r dɛ̈ɛ̈r. Wundït ke tɔ̈ bï guiir looi yï maŋaany, piɛth ka cï rau Jur Ayuut. Piŋ awuɔ̈u wël na mil jɔ kɔc maciɛt, ku kääc ë jɔt wun juëc juɔ̈ɔ̈r dɛ̈ɛ̈r. Ba biäŋ yen mum, ba biäŋ yen mum jɔl, panda nɔŋ ye lian wa buɔt dindɛn, num dhuru ja juëc thir geŋ. Ya mony ba ja le da tɔ thir ŋeer ya thɔn a thɔn, thɔn a thɔn. Ba biäŋ yen mum, ba biäŋ yen mum jɔl, panda nɔŋ ye lian wa buɔt dindɛn, num dhuru ja juëc thir geŋ. Ya mony ba ja le da tɔ thir ŋeer ya thɔn a thɔn, thɔn a thɔn. Yen ë wur wɛɛr yic maŋ piny abï wur ë jɔt kɔc. Ni gɔl marɛŋ asilik, ku gɔl marɛŋ ruaar, mai ma cɔt mini. Ku ka wuɔr ke dini de di cie yi dieri. Yen ë wur wɛɛr yic maŋ piny abï wur ë jɔt kɔc. Ni gɔl marɛŋ asilik, ku gɔl marɛŋ ruaar, mai ma cɔt mini. Ku ka wuɔr ke dini de di cie yi dieri. Din jɔl wur yök kɔc weth ë wun ciɛɛr ë ja thɔɔc lual lɔ nakur ko din muriɛɛr wɔ tec. Ya mony ba ja le da tɔ thir ŋeer ya thɔn a thɔn. Lɛ̈ŋku, Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda, Nhialic pïïr, wun ë Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, yïn cuk leec cï Nhialic de paannhial ku piny. Yïn man cï coor ŋuan ë wɔɔk, ku ca wɔ bɛ bɛ̈ɛ̈i në ye ɣöl yic cï Nhialic da thiɛɛi. Kɔc cï guëër kedhie, kɔc ŋoot wei ke ke bï bɛ̈n yïn Nhialic, acun ke yïn ë wala cï käkuɔ ëbɛ̈n, ayok ke gɔl ë yïn. Ajuɛɛr ë luɔidan buk looi tënë, atɛ̈ɛ̈u në yï cin bä wɔ tuɔ̈c malaikaiku, bï ka buk keek looi kedhie, ka buk keek lueel, ku luɔi buk looi ëbɛ̈n, ku diëër bïn rɛm thii ben diɛr. Kënë acuk kän ë yïn Nhialic, wä aŋɔ̈ɔ̈th yï mi tɔ̈ wën ë wɔɔk, agut cï thökda alë, ke yï mi tɔ̈ wën ë wɔɔk. Rin piɛth kun Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ke cɔu wɔ cɔ mɛt wɔ lim man thɛɛi bï wɔ wau. Ayïn ku ya, so ayïn atɔ̈ tɛ̈n bï bɛ̈n. Wek aman, wek cuk lor wedhie në rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Ke Nhialic pïïr. Wek cak muɔ̈ɔ̈th arëët wek kɔc cï guiir në rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Piny abun, ku jɔ wɛ̈t amɛth cie ku nyïïr aka cie, wek cuk ke welcome rin ke Nhialic. Rin cï raan cɔɔc ëtënë acɔl Ayuen, Ayuen Kuɔi Acol, an Awulian, mi Patem. Ku të can bɛ̈n thïn, acï bɛ̈n paan Athɔ̈ɔ̈c, na jäl paan Athɔ̈ɔ̈c acï lɔ Baidït. Ku Na jäl Baidït, ka cï bɛ̈n Aŋakuei, yen ke cï diëër kaam. Ke cä wɔ bɔ̈ ëkööl wek kɔckuɔ ke cɔl lɔ̈ŋ. Lɔ̈ŋ nyan këda Nyaluak ke na ŋö? Ke cä wɔ tɔ̈ bɔ̈ në ye köölë. Nyaluak ee cɔl Nyaluak ke na ŋö ë Juëc Jaŋdör. Ku Nyaluak acï thiaak Pathuyith. Paan ë cɔl Aɣec Bor, ke paande ëbɛ̈n. Ee yen wek kɔckuɔ, kën ka ke nïïm määt ë ya wɛ̈t Nhialic ka ye lim. Në nïn cï lɔ ɣɔn, run cï lɔ ke Nyaluak acï tɔ̈ në anuaan gäk arëët. Kë tueŋ, mɛnhden tueŋ acï yök, go riääk. Go Nhialic go bɛ yiɛ̈n ëmɛɛnë, ku Nyaluak atɔ̈ në tɔ̈kic arëët wek kɔckuɔ. Na tɔ̈ raan ë tɔ̈kic, ka cïn kɔc guiir ye kööl buk anuaanden tɔ̈ kenë yen, ku bï bɛ̈n cɔ̈t Nhialic wedhie. Cän thoŋ ë kɔc juëc aye Nhialic aye piŋ. Ku na nɔŋ anuaan, ka ye tek kɔc kedhie kɔc ë guiir tënë, ŋɛk abï këthiinde abï lööm ku lööm. So, ke ke col wek, wek kɔckuɔ, ë buk bɛ̈n mat ë lɔ̈ŋ, buk lɔ̈ŋda jɔ thiek ë cä rëët. Buk lɔ̈ŋda buk cɔl ril, because acï raan cï kɔc ke Nhialic cɔɔl, ke bï kɔc ke Nhialic bïk bɛ̈n lɔ̈ŋ në yïn. Buk piɔ̈u bɛ̈n miɛt adäŋ, because bï piɔ̈u miɛt agokï bï la tiaam, ya go la tiaam, ke lääu piɔ̈u, ke cïn anuaan dït tɔ̈ kenë yen. Yen acïn dït bä ŋiɛc thïn arëët, yen ke introduction ka, ee lɔ̈ŋ ke buk bɛ̈n lim ënɔŋ wek, wek kɔc cï guiir. Ku baŋ thiin abï jɔ juiir alë, ku cïn jam gɔl. Pathuyith, raan wën bï kamaan cï bɛ̈n ëköölë, bï ke bï loor akën gɔ̈r yic. Wek ya ke welcome në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek kɔc ke Nhialic wedhie, agut man adhil wën akɔ̈u. Go ya youth, youth nyïïr, ku youth röthii, ku diäär thii, ku diäär dït. Aluɔɔr në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An cï piɔ̈u rac wun wek kɔc ke Nhialic. Ɣɛn, kë wä tïŋ ka diɛ̈r të wën an cï pul dac puɔl. An cï pul dac puɔl. Ku kë diɛ̈r an të wën, ee kë cï Nhialic ee kë cï luɔi ɛn. Na ye kë cï luɔi ɛn, ku miɛt piɔ̈u, ku wek, ku ya däŋ wek, ku we cï piɔ̈u miɛt aya. Acan ëmɛɛnë, ee mɛɛn ya bɛ̈ɛ̈r dhïn, ku bɛ̈ɛ̈r liac, ku bɛ̈ɛ̈r dït, ku bɛ̈ɛ̈r liac, ëmɛɛnë. Aluel alä ka cie raan bäär, aluel juëc ka cie bäär yen ë ya, acie yen ë ya, acie yen ë ya raan. Mɛnhë, ku cä lɔ cït bɔ̈, ke piɔ̈nde awär amäära nɔm, amäära ye cɔl tim anyït, yen ma wun wa ku jɔŋ. Aluel päl yen anɔm ke cɔl tim anyït, tɔ̈ dhim amɛn, tënë ɣɛ̈u ke dhim amɛn ɣɔn. Ëmɛn awär tim anyït nɔm, rin ke Bɛ̈nydït. Yen kɔc ke Nhialic, ɣɔn bï yen, ee ye mɛnh thiin koor, ke ɣɛn ke gɔl wei, mɛnh thiin. Dukunyde, ee ye mɛnhdiɛ̈. Ɣɔn le ɣɛn Amerika, ke ɣɛn ke loi lɔ̈ŋde ba laar, ku ke jäl ba la bɛ̈n. Yak tïŋ mɛnhdï, mɛnhdï yak tïŋ acï bɔ̈ mɛnhde, rin ke Bɛ̈nydït. Wek kɔc Nhialic, wek ee kaar ke ke piny thok ëbɛ̈n, ba diɛɛr wek nïïm cï man cï wek a tïŋ ëbɛ̈n diɛɛr ë ya ke thiekic ku la paan nhial. Bä ke ŋoot mɛnhë, ba piɛth nɔm nhial. Ëmɛnhë, alëu dɔɔc ke cïn ë thïn, ëmɛn yak tïŋ. Alëu dɔɔc ke cïn ë thïn, ku ka lëu mïth ke cïn ë muk. Ana cï ke wään en, ke ka muk ke ka thiɛɛi nhial, rin ke Bɛ̈nydït. Aye, ba jɔ looi ëtën, a week ka liɛm ke bäk piɔl kuɔn ke piɔ̈u, bäk ke tuur, bäk tɛ̈dë bäk tɔ yiëc bï ya cuɛk ke diäk, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Na cï ke ya cuɛk ke diäk, ka bä ke lueel ë thoŋduön, ë thoŋduön cï Nhialic thiëëc, alɔ ka bï ke dhiëth aa cuɛk ke diäk. Ku ka bän ke rɔt ka man ë dac cie thiɔp abä ke muk, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An cï piɔ̈u miɛt, wek cä ke lim, bä ke liec ë nyin ka thiɛɛi, agut bä ë bï wun akɔ̈u. Ɣɛn acïn dït bän la thïn. Ke ke cɔl miɛt piɔ̈u, yen ka cɔl ku week. Ka ni tiŋ dït Pathuyith, an tiŋ aa yï ŋuan, an ee thiaak ɣɔn ke Pathuyith aa yï ŋuan. Go cɔk ŋɔ̈ɔ̈p nïn 5, ke cï ciem, an, kuc kë tiɛɛl, a Athiɛɛn Nhialic pïïr, aŋuc tiɛɛl, ba dhuk yïn dhiac cie kë tiɛɛl rɔt. Ku paan adhïn adhïn acie kë nɔŋ yic tiɛɛl, paan ë jɔl anyïdï, ke ka yan kedhie, rin ke wun ku waa ku jɔŋ dït anyïn. Thiɛɛikë, thiɛɛikë nyin ke rin ke Nhialic. An, ke cɔl Margaret Acol Madun. An, tïŋ raan ë cɔl Daniel Garaŋ de Kuai. Ku ɛn, an, nyan Madun ku lɔ̈ŋ Pale. Ba la ŋɔ̈ɔ̈r jöŋdït, rin ke Bɛ̈nydït. Ku cak muɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku waa ku jɔŋdït ajël. Kuai ke Nairobi area. Abun kedhie, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Nhialic këde week. Akë gut kɔc nïm ke kënë, cï luel ku jël a wëët thii. Ku jël a panɛn cï bɛ̈n piny ë Nakuru. We cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Nhialic këde week, acï kɔ̈k ke Nakuru cï bɛ̈n ë ciëën ëtï, ke ye kuan Magdalena Nyaluaŋken, Nhialic këde week, rin ke wun ku waa ku jɔŋdït ajël. Ke bï ë lɔ̈ŋ, ke piɛth ca lɔ̈ŋ, buku piŋ ke wɔ kɔc tënë. Yen raan bä cɔɔl ë Reverend Daruka Abuŋ Thuɔl Mɛɛn, yen ka wɔ lɛ̈k Bible, buku piŋ määr, ka bï ke lueel thïn abä ke piŋ rin ke Bɛ̈nydït. Ɛn ë raan kääc tënë, ɛn cɔl Reverend Rachel Amer Akuël Amanyuɔ̈n, ke ka ye rin jiääk. Welcome. Cak muɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku waa ku jɔŋdït ajël. La wo bɔ̈ në wëi, wëi cï wo guëër, ku yeku kɔc ke Nhialic ë kënë ke kanitha. Acie kanitha cï yïk yen ya kanitha ke kɔc. Ee kɔc ke tëdiɛn, ye dupiööc, ë ka de dït jam baba kɔc rɛɛckun, cakë kɔŋ luɔ̈k ɣɔn thɛɛr Mariam thïn. Ee kënë ku ka bï guur arëët, akɔ̈l yom wën cï kɔc diëëc. Mama kɔc rɛɛckun cakë kɔŋ luɔ̈k ɣɔn thɛɛr Mariam thïn, ma luɔ̈c ke yïn Nhialic nyin piɔ̈u kɛ̈i. Piŋ dïn diɛ̈ ku bɛ̈n ɣɛn cï man cïn dïn ë Yithaya piŋ ɣɔn, ku go dhuɔ̈k keek, anɔŋ de wä bä ya cïn thïn ɣöö. Ku na thiëëc wën ke thiäŋ ye, aguɔ ya wëi nyin ke yïn ya dɔ̈ɔ̈r thïn. Nhial ku piny ku cäk ëmɛc ɛn thiɔ̈u wɔ yïn Bɛ̈nydït Dhilë, kë cïn atuɔ̈c Yecu man cï wɔ waar. Yen acär ɛn ë rɛɛc ëmën, ke yïn kum ë nyin aku waka ɛn ë këdu Bɛ̈ny Nhialicda thiɛɛi. Anɔŋ de wä bä ya cïn thïn ɣöö. Ku na thiëëc wën ke thiäŋ ye, aguɔ ya wëi nyin ke yïn ya dɔ̈ɔ̈r. Kärɛc ya ke looi, ka ye piɛ̈ndu ke man Bɛ̈ny cuk ke tɛ̈i röör, të cän ke bɛ piŋ ku cä ke tïŋ. Ku thiäŋ ɛn ë ke ye piɛ̈ndu ke nhiaar Bɛ̈ny bä ke ya looi. Anɔŋ de wä bä ya cïn thïn ɣöö. Ku na thiëëc wën ke thiäŋ ye, aguɔ ya wëi nyin ke yïn ya dɔ̈ɔ̈r. Bɛ̈nydït cök töŋ ë dïn dɔ̈ɔ̈r nhiam ë lëk, awa diɛɛr ke dhëŋ ke dhiɛɛr të cɔk kek juëc. Bɛ̈ny diɛɛr ku bä yïn thiäŋ yen ë keek, bä rin tör cä yɔm ë juäär yïth, an ŋɛ̈n de wä bä ya cïn thïn ɣöö. Ku na thiëëc wën ke thiäŋ ye, aguɔ ya wëi nyin ke yïn ya dɔ̈ɔ̈r thïn. Ee yen mäth kë röt ke we kääc, yïn ë Nhialic. Yïn ë Nhialic. Nhialic anhiaar week. Ë wä cak wëi piny. Dhetem. Ku ka bï la kɔ̈ɔ̈c tëthiin bal kɔ̈ɔ̈c, yen abuk piŋ ë dït ku wɔ cï röt päl piny. Ee jam ëtënë, ye ɣɔn ë pɛɛi de dhetem, ke malaika Gabriel ë cï Nhialic tuɔɔc paan töŋ de Galili de cɔl Nadhareth, tooc cï nɔŋ dhuëny kën thöny ke röör, thiɛɛk raan ye cɔl Jothep, raan de dhiën de David, ku dhuëc aye cɔl Mary. Go malaikai bɛ̈n ɣöt tënɔŋ en. Ku jiɛɛm, ya Ralph, yïn man cï thieei, Bɛ̈nydït abï aa tɔ̈ kenë yïn, yïn ka cï thieei në diäär yic, në ke wëlkë ye ŋëm. Go nhom lɔ cät arëët në wël, ku cïï enɔm de luɛɛlden de cök ke ke kakë wën ye thaar. Go malaika yɔ̈ɔ̈k, ye duɔl riɔ̈c Meri, në kë cï we nhiëër Wën ë Nhialic, ku ŋëm, yïn bï liac dhiëëth wä, ku ka bï thiɛk, ku abï cäk, ke wo cɔ wo cïït wo nïïm në rinku, ku cɔ mät ajɔ thiɛk yï Nhialic, ba wo yiël athiɛɛi gup. Wo ye kɔc ku, ku wo ye kɔc ke piny, ku yïn ë pan, yïn ë kɔc Nhialic ë pan ë kärac. Pan wo ke kärac kɔ̈k, ku cɔ lueel wëlku në jɔŋdït. Ku cɔ ke bä wurku ke lööm në jɔŋdït. Ku cɔ wo lë mïïn në athiɛɛi, mol wo yiic wodhie, ku bä wundu në miɛt ë piɔ̈u cɛn wo cɔɔl, ba thiɔ̈ɔ̈ŋ arëp ba duŋ de mum jiɛl wei, kenë kuande ëbën, ku dhiënde ëbën, ku wunde ëbën, ku jutde, ku wo wodhie, ku yïn buk leec rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ee yen, wo kën wo nyin bɛ tïŋ, wo tëlë Nairobi, wo mec yiic arëët. La cï Nhialic juiir ye köölë, mïthkuɔ, mïth nyïïr ku mïth dhuɔ̈k, ku diäär dït, ë käke Nhialic, abun wedhie, ku leerda, ku jɔ wut Athɔɔc, wut Gɔ̈k, ku Juluk ëbën, ala gut ë wɛ̈ɛ̈r lɔŋ tui, we cak mɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Yen athiekic, athiekic ë man, wek kɔckuɔ, Nhialic ee wëi, lɔ̈ɔ̈c cï diɛɛr ëtënë, ee lɔ̈ɔ̈c dïït de miɛt ë piɔ̈u. Ke wek de piɔ̈th athiɛɛi. Yen jɔŋdït tënë ke kɔc ë lik ë mathuël. Ku yen ke këriëëc ëbën juëër, ala ye lɔ̈ɔ̈c cï liɛk, abï kɔc cï ke cäk, ke yï pirit tɔ̈ ke raan ë cɔl kɔc. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ke kɔc ke ɣaac kɔc ke Nhialic. Ku baby shower kɔc cɔl ë duëër, cï raan ëbën guɔ lɔ. Lakin ŋɛl ade yï piritde kaamde ke kɔc. Acïn kën bɛ bɛ̈n Nairobi bɛ̈n acï bɛ̈n. Nhialic kën week. Na luaŋ ë ke, Nhialic kenë yïn. Kɔckë acï kɔc bä ruu ke yï jël, kam Yecu Kërtho ke duëër. Ënë tɔ̈ Dolo. Ënë ke kanitha tääu an thïn. Ku ka ŋiɛckë. Lakin wo kën bɛ yök. Ye cï wo bɛ̈n, ku cïr jɔ daal. Yï wo cuk jɔ bul wo jic week, ayak lueel ke yak rur diëër, ma jal rur diëër lɔ̈ɔ̈r athiɛɛi. Ke ya bï jɔ lɔ Bible yic. Bible ee jam. Nhialic Yecu Kërtho ka tuuc wun, bï week bɛ miɔɔc wei. Aluel Wën ë Nhialic abï dhiëëth. Të lɔ acï juëër, të lɔ acï juëër, ku jɔ bäny ɣöt aa yök pɛm ë piɔ̈u. Lueel, aluel abï mɛnh ë Nhialic dhiëëth, ku mɛnh ë Nhialic acï bï dhiëëth anyuɔɔlic të rɛɛc. Ai, mïth ke bäny ke ka bï nyan ë bäny bï mɛnh ë Nhialic dhiëëth. Akën abɛ lëu acän piɔ̈n ë Nhialic acie kör ajiöŋ. Ee piɔ̈u tääu piny, yen ka yen miööc. Ë nyan thiin ë kalitho, cïn kë ye juak thïn. Yen ka cï Yecu Kërtho bɛ̈n tuɔ̈l de lɔŋ en. Malaika ë bɛ̈n ɣöt ku cuk kueen. Lueel an, ram yïn ka cï thieei wok ke ye kööl. Yïn ŋɛl, cän tik ëbën, yen ke baai ciëën, yen ke mïth yiëët, yen ke kamaan tïŋ, yen ke ruɛɛi mai, yen ke moc piɔ̈ɔ̈k. Ayï këdäŋ ëbën ë tik ke ke ye looi. Ku yen ka min thanduk, yen ka ye Nhialic ruääi. Ka ka yï jɔ ya yï diäk kedhie, ku ayïn wɛ̈thii. Ai, we diäk, we yï ke jɔ yen thööc. Dhiëth. Yecu Kërtho athiɛɛi thiëëk ke ka la në Galili, në ka gɔl ë luɔi. Muk në meth ku bï dhiëëth athiëëk. Aluɛɛi yïn we Nhialic, Nhialic abï we miɔɔc. Yen biɛi, yïn ka jiɛɛm wo ye kuur. Tiɛ̈n ë nyan luaar ke yen. Acï wo lɔ̈ŋ, acï ca lɔ̈ŋ, acï nyan wo lɔ̈ŋ. Akën ke lɔ̈ŋ na yï wun yïn, ku ye yïn, ala ka ke tɛɛr tueŋ. Na wën, kën piɔ̈u päl, ku kën aŋai wei luɔide, ke ka cï miɔɔc. Ee kënë yen ke miɔɔc na wën. Ruääi de Nhialic cïn ca dhuɔɔm. Acï lec käi ke cath, ke ruääi ë cath, ku na cï röör ya, Nhialic ë kɔc miɔɔc. Cie dhiɔp abä ŋuɛɛr, cie thiöök yɛn gɔl cï Yecu bɛ thieei, ku lueel yïn cï jiël ke tïŋ ë cɔl ala. Kɔc acï piɛth ë path. Paan ë Junub ku cï cak riääk, ayï kɔc ka thou, yï cɔk aläk kɔc, yï mïth ka cï ŋeec thukul, ayï kän, kï duɔ̈k moi. Nhialic ë Junub atɔ̈, acie Nhialic ë rik. Acie Nhialic cï. Ee dït ë kuɛl kuɔn tɔ̈u jiëë wei, yï ŋɛ̈ɛ̈r liec, ku ba wook ku këde tiɛɛl. Tiɛɛl pa guur guur cool aliu ke Jiëëŋ. Ku yen ke jɔk ya. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Buŋ cï ku kueen ke buŋ de miɔ̈c. Nhialic ë kɔc miɔɔc. Ee yï miɔɔc ë wëi, ku ke yï miɔɔc ë kɔc, ku ke yï miɔɔc ë mïïth, ku ke. Na cie ku tɔ̈ piny de Kenya, ke paani. Julum cï riääk, paan cï pɔ̈l, lɛ̈k bɛ̈ɛ̈i kɔc thïn yen ke paanda. Ku week, Nhialic yen ke këdäŋ. Abï cï paan de Kenya run kɔ̈k bï bɛ̈n, të tɔ̈u en ë Nhialic piɔ̈u. Yïn ŋɛk ku dek cï guɔ yök yï dï piɔ̈u päk. Baai atɔ̈u, ake rɛɛcda. Yen ku ke yï pirit cï Nhialic yen wook, yen ka wo jɔŋ rac, jɔk atɔ̈u. Ayak tïŋ cï kë cï jɔ yiëër cï kë cï riɛɛr, ee ke jɔk, aɣɔ yï pirit, tɔ̈u ke kɔc cï röt ë wook. Ee kënë yen ka ye nhiaar bï nyaai, cän jɔŋ rac ke Martin, Nhialic ee nhiëër. Kakë abï dhil jäl, kënë jɔk ee bɛ guut cï manyde liëëc, ku pïïr de Nhialic abäär. Ee cï ke mec ya ka tɔ̈ kenë kɔckë, wek kɔckë Nhialic, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Bible ë kɔc ëtënë rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït baai. Raan bï bɛ̈n man thiɔ̈kë, ee Mama Anyier Malɔu, 2 minutes. Ye Nhialic pïïr. Ee Bɛ̈nydït yen ka dhuk la ye thaŋ, ee tɔ̈ kenë wɔ mën bɛ̈ɛ̈k piny wën aku cie thaŋ. Kurthi ŋa abun, we cä ke lor rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ke cök de we shabab, we cä ke lec rin ke Bɛ̈nydït. Ke cök de we diäär thiëëk ku nyïïr, we cä ke lor rin ke Nhialic. Ee yen acïn të dït ba la thïn. Acän jam, kënë ee lööm. Ɣɛn ku cï lööm nhiak acie ɣɛn ë të cï jam, tiɛŋ muɔcdiɛ̈ tɔ̈ tëtï, yen ë të cï jam, ë të cie ɣɛn ë të cï jam. Ku na ye lööm wïc këda ye tök ku wɔ mec kööth, ke ɣɛn an bï jäl, an cï piɔ̈u la yum kɔ̈k ke Nhialic. Dït nhiaar tëë acol Madöl yen ke dït nhiaar tɔ̈u thaa thok ëbɛ̈n. Yen kɔc Nhialic an apiɔ̈u yum arïït. Cän kë cɔl cööt ku piŋ de röl ee këpiɛth arïït. Na wɛ̈t cä col Madöl cï lueel ë nhiaar. Nyan Moses. Na wɛ̈t cä col Madöl cï lueel nhiaar. Min mafrut ba leec dä col ë raan ë dhil nhiaar. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Rin ke wek, wek kɔc Nhialic, të cɔl wek kën nyan luaŋ kën ee nyan Moses. Rin ke Krithano de baba de cɔl Moses. Yen ee yum de piɔ̈u. Cän thaŋ yen tënë të wën Nhialic aye lim. Ku na cï Nhialic cï miɔɔc, Ke yïn kɔc ke Nhialic aye ke cɔɔl, ku bïk piɔ̈ɔ̈th miɛt kenë yïn. Aya yök acïn kë rɔt bï rɔt bɛ tɛ̈ɛ̈m, ku dhiënhde abï nɔm lääu nyan waar. Ee thaa, thaa ee tɔ̈. Agut cï wɔ wäär ayuk lueel thaa tɔ̈. Kë cï jäl ku kën Nhialic kën miaac ke kën yiënë. So kënë aya riöp de Nhialic. Nhialic abï wɔ piŋ röt, yen ke jɔ̈k löŋda bï Nhialic abï piŋ. Närkɛn atɔ̈ tënë, atɔ̈ Gualɛ atɔ̈ tënë, ku atɔ̈ Kuɔc atɔ̈ tënë, ku atɔ̈ Atït ke tënë. Agut cä bï wɔ dït atɔ̈ thïn ya, athiɛɛi Nhialic pïïr. Wɔ mat ku wɔ cin wɔdhia ku lɛ̈ɛ̈ŋku. Pan juëc mathɔn, pan juëc acieŋ bäny nhiaar, pan Jaŋgulei, pan South Sudan, bï ke cieŋ dɔ̈ɔ̈r. Pan Bayer Biɔ̈ɔ̈r, pan cï bäny bï ke rɛ̈ŋ dak, Mabiöör Atem, Mabiöör Malual, Ayaŋ Malual, Wal Bol Ayɔm, Tɛm Riaŋ Jɔk, Mayan na nyin kuc ku mun col nor. Yar kuai ku ta ke jɔŋ yɔŋ jɔŋ. Dor juëc ku nyal juëc ku kɔn yam nɔn. Pan riɛl ke juëc to kun cin na tar wa cin na nɔm juëc ara ke ci ce. Wër juëc da manda. Ran yam tɔn pa ke cin ke lo. Wër juëc da tɔn ban ban ran yam tɔn pa ke cin ke lo. Wër juëc da manda. Wër juëc da cin. Raan yam athɔn bäny ke cïn ke looi, wek juëc de thɔn ëbɛ̈n ëbɛ̈n, raan yam athɔn bäny ke cïn ke looi. Raan nyuɔɔth thɔn adunde, raan yam athɔn bäny ke cïn ke looi. Wär miɛt wïc ke dɔl, raan yam athɔn bäny ke cïn ke looi. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë tueŋ wec akë leec, yïn raan cie tääu bac dɔ cɔɔl ë thaŋ, aya lɛc kënë në week. Kɔc dït kɔc kanitha, man Nhialic cɔɔl ku tɔ̈ kɔc cii, ku akutnɔm kɔc ke looi kënë, ku diäär tɔ̈ ke musulin paan Nairobi, ku nyïïr, ku cabab, wek cä ke leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek cä ke muɔ̈th rin ke Nhialic. Kënë akën rɔt ka looi ke tɔ̈ kuöc. Man na nɔn jam ɛn thïn, ke ke jadid ënɔŋ ɛn. Wek kɔc ke pan Jiëŋ kënë röt ke wäär. Ye baby shower yen thäŋ lueel adï? Alë bï raan cït ariöm alë ba nuaan. Ku na nuɛɛn ɛn ke päl ke ɛn alë ke ya wɛ̈nydiɛ̈, kënë ca wɛ̈nydiɛ̈ ya wɛ̈ny, ya wɛ̈ny kë ye piööc panda ë Junub. Kë rɔt wek kɔc tɔ̈ Kenya pan Nairobi. Anɔŋ thaŋ na nɔŋ kë cï, acï dac bɛ̈n ɛn ë bɔ̈ pɛɛi 5 run kɔn. Ku man jam ɛn ë pɛɛi ŋuan, ɛn ë pɛɛi 5, man an cï ruɔ̈n aca thöl në week. Anɔŋ thaŋ na bɔ̈ kë cï nɔm liääp në week, ka ye ke lueel, ku ka ye gup ter, ke piɔ̈u ë lany. Ku anɔŋ thaŋ aca we nïïm mar cï man, ku cal kë röt, ku jal ka cï ka ke looi, ke piɔ̈u amit. Man ɛn cï piɔ̈u miɛt në week. Wek diäär tɔ̈ Nairobi piny Kenya. Kɔc aa lïïp baai piny, acïn kɔc tɔ̈ baai. Kɔc diäŋ tɔ̈ ke la ke tɔ̈ Juba, ke la tɔ̈ Madiŋ, ku jɔl a paan cɔl Mangala. Ku ke Uganda ku Kenya ke tɔ̈ kɔc thïn. Na yak cï ka ke looi, wäär Nyaluak ë cï ɛn yöök Nyaluak ken. Wulëndië, ee. yïn kaar ba bɛ̈n miäk, ɣɔn run thiic awɔ jɔl yïn kaar miäk, yeŋö? Anɔŋ lɔ̈ŋ nhiëm bï looi. Ku ke ca piŋ kɔ̈u ke luaar, ke lɔ Nyalɔŋ akɔɔr bɛ̈n bï cä wa looi. Guɔ lɔ Nyalɔŋ wan ma, ku ba ŋö la lueel thïn, ku ba ŋö la looi thïn. Wul aliɛth ba bɛ̈n, anɔŋ ka juëc ye ke lueel ëlä nɔŋ ɛn piɛth ba tɔ̈ lɔ̈k. Yïn Nyalɔŋ ɛn cï bɛ̈n. Kë yan bɛ̈n, ku kë la bï yïn koor bï yïn ëmën, wun ë ba yï ba bï ye waar, yïn kï rɔt waar. Yïn Nyalɔŋ kënë apiɛth. Mɔ̈ɔ̈th thïn paan, mɔ̈ɔ̈th thïn paandu paan ba thou yïr, ku mɔ̈ɔ̈th thïn paan Athɔ̈ɔ̈c, cï man can ye wäär ke muk nyïïr ke Athɔ̈ɔ̈c. Ku akutnɔm abï ka, ka cï piɛth wën ye ke caal, aben ke lɔ̈ŋ cï man cie kɔc dït mär ku bɛ̈n, ku kek aa kɔc dït Nhialic. Aya ŋɔ̈th abï Nhialic ke piŋ thok. Cï kë nɔŋ ke piɔ̈ɔ̈th thïn ka bɛ̈n kedhie. Mɔ̈ɔ̈th thïn luɔidun. Ë yadë, Nhialic abuk lɔ̈ŋ wek kɔckuɔ, bï ka ke röt waar, ku mïth ke gup pial, mïth thii ken gɔp tɔ̈ ke, bï mɛnhden ë dhïth apiɛth, ku bï mɛnhdu bï nɔŋ kë luui baai paan ba thuc yïth agut ëmë la guɔ̈r paan Bor. Në lɛc cï we röt gam, cï we guiir röt dhiëët tënë. Yen ke ɣɛn cä lueel kënë. Yïn Nhialic adhïth ke pial guöp, acï Nhialic cä wën thɛɛr. Ka na de ka cï ber lueel man awël bï ya kënë. Të këde cä ke ye nya, të këde cä ke ye dhuk, ka cïn raan cï luɔide. Na dhïth ke pial guöp, rïïr mïthëkëcken yiic. Ku le rɔt bï nɔŋ këden de kony köölë nhial, ka ya thiɛɛi wek akutnɔm cï bɛ̈n ëtënë cï cɔɔl ë köölë. Wën nyan kɛ̈i ma wan ku dual, Deŋ Gɔ̈c Than Jök, wek aŋic cï bï nyin, wek aŋic köölë ënɔn lɔ̈ŋ. Welcome ba bɛ̈n, në Mɔ̈lɛn ku ye nyan kuɔ̈cduön ku ye tiŋ paanduön ku ye kɔc kedhie kɔc Jɔŋlei. Luel acie bɛ luel wään ë wek kɔc Bor ka cï pan ë dak tueec cï nhiaar kuɛn wek nyan tueec. Yen wek kɔc Jɔŋlei apiɛth bɛ̈n cï we bɛ̈n kedhie, ba lɔ̈ŋ nyan kuɔ̈cduön ku ye tiŋduön. Ku ciɛɛŋduön ka, kë cak, ka luui ke röt, ka lueel kɛ̈n, acï ŋic kuny ë kɔc. Ë rëër cï këduön, cï man looi yen, raan cɔl wën, ë nyan Awulian, ke tiɛɛŋ akuɛ̈r, yen ke cɔl Awel wën, ku yen ke lueel ba la kac, ke Nyaluak. Tɛ̈dë man ë ya gurum tɔ̈ kenë yen, ku ye tɛ̈dë ke tak kënë bï looi. Ku na yak röt kuɔny ka ke bï kɔc bï ŋɛk atak ë kërë ŋɛk. Ka cï abun lueel miɛt, na dëkë week wël bï ke miɔɔc wedhie. Kë cï jai rac arëët, cɔl ke Nhialic arëët. Ku jamdiɛ̈ abï kɔc tɛ̈n ke cak lec akut ëbɛ̈n kulu. Wek cak lec ɛn ë wïl ënë Nyaluak, cï bɛ̈n tënë cï riaar cä kënë bï kun nɔm. Wek cak lec cä acɔɔl thïn. Nhialic bï tɔ̈ kenë week, wek cak muɔ̈th rin ku Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee nyan yic. Ee yen, aya yuaŋ yïn, ayuaŋ yïn bï bɛ̈n ë nyan ë gualɛ yic, acan acïn nyanda. Na ba yen lööm, ee ɛn ë nyan, ee nyandiɛ̈ kën, ee lueel, raan mac ɛn ë ke, ë Daruka Abuŋ Thɔn, yen ka piɛŋ ɛn en, acan wɔ tɔ̈ tëtök. Na jɔl lɛ̈k ɛn, ɛn raan bec, man bä ɛn guɔ jam, ɛn aguɔ bec. Go lueel ku yen ke nyan nyandu. Ade kë cï lueel ë carɛ, Athiɛɛi Nhialic pïïr, guɔ lueel ke yen an bï lɔ, an bec. Wun ë man ë ye cɔl Ajäŋ, ka naŋ din wën tɛ̈ɛ̈u. Ku babadiɛ aye cɔl Mac Thui, Mac Thui ka dït, jäl Ajäŋ lɔ Ajäŋ ë ku rin ke wun ku wäu ku jɔŋdït ajiëth. Kë nhiaar arëët acie ɣɛn naŋ jam, yen diɛɛr cï ke tääu tënë, ai diɛɛr ye ke gɔl ë cuai ë këër, agut en cuai ë thɔn. Rin ke wun ku wäu ku jɔŋdït ajiëth. Ye man cït kënë, cï Nhialic piŋ ke diɛɛr ke yiic, abï ke ka cï gäk. Ka ye ciët mïth, ka ye dhïth dhïth rac, abï Nhialic ke mat, abï looi ke yiic aka bï dhïth. Kë ye cɔl mat yen ka nhiaar Nhialic, ku man cï ye wɔ mïth jäl dhïth ku lek gai, bïk kuöc dhïth, ana ye bɔ̈ röör, ke rem cï mɛn. Ee kënë abuk thiëëc ku Nhialic acï diäär, acï ke yen tuŋ ë nhiɔl, yen ke cɔl thiëc Nhialic, rin ke wun ku wäu ku jɔŋdït ajiëth. Kë cä miɛt piɔ̈u ka ku ɣɛn cïn jam bɛ raan la tueŋ, na la tueŋ, ke ɣɛn cï raan cɔɔl raan ë guɛlɛɛi, rin ke wun ku wäu ku jɔŋdït ajiëth. Ɣɛn cɔl Mary Akol Däu. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen acïn ka juëc ka cuk lueel, ŋat ee ye ben jɔu ayic. Kë cï wɔ bɛ̈n ye jam këdït, ee kë cï Nyaluak ciɛn gäk, Nyaluak ee dac gäk të cï mɛn ya. Cï man tɔ̈u ɛn Acol Ajäŋ, aya raan cïn këdït, ee raan dït ëmën. En ka ye wɔ jäl jam, ku Nhialic thiëc wɔdhia. Acän bï Nhialic cɔl dhïth ke piɛl guöp. Ku wɔɔk, ëmën yen acɔl man ŋadï, acie thaada. Ee thaa mïth, aman ɣɛn ë cï man nyan wal en ka bï jam, ku ɣɛn cï bï ba jam aya. Rin ke wun ku wäu ku jɔŋdït ajiëth. Wun ku wäu ku jɔŋdït ajiëth. Yen wɔ cï time da cuku cam, can wɔ cï ya diäk man mac karapon thok. So, ee kë can wun mama da tɔ̈ tɛ̈n, wɔ kuc ajuɛɛr cuku looi tëtï. So, yen kënë bï päl wɔk aya wɛ̈c. Kërtho Bɛ̈nydïïtda, wek kɔc cï guëër wedhie, Jiëëŋdan cï bɛ̈n Jiëëŋ nɔm diäk, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th ke wek kamaan ke paan ë nyan ë nyandiɛ̈. Ya dë man thiëëc en jiɛɛm wɔ thïn, Nyaluak ayuku cɔɔl, Nyaluak Acol Ajäŋ Bol në Guala, paan ë Kolnyaŋ. Ke wɔ ka ye kɔcken ke Nyaluak. Ke we ye kamaan, we ye kamaan ë yï röt ënɔŋ wɔɔk, we aa paan cï nyaat ala thïn, ye juëët, yen man yen cä Col Ajäŋ lööm, yen cï Nyaluak ken aŋö dhiëëth, wa yuk ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku jɔ ya kɔc cï Nyaluak bɛ lööm aya, paan cɔl Aɣɛc Bor, we cuk ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Në kë cï a thaada ciɛn lɔ, ke yen të tɔ̈ yïn piny tëtï, ke ka ye kuc, yöŋ bä bï lueel në thar abë nhom ëtën. Ku na ca bɛ̈n, ke wël abï bï juëc. Ku agut tën adhuööc ciëën alä, ka na wɛ̈r lɔ yök ke ye wɛ̈r suppose të ca lueel, ku ka cï döŋ wei. Man kɔc gääu ëtënë acä kek ke gɔ̈k, can wël aa ka ye röt bï dhiit ëtënë. Në kë yen lɔ̈ŋ, yen tɔ̈ wɔ thïn, ke rin cie ya, aba ke guɔ lueel, aa ke kɛ̈n ke lueel wën, ɛn ë cɔl Ajäŋ Atem, Atem Agɔɔk, ɛn ë dhiëth cɔl paan cɔl Pakeer, paan ë cɔl Cït. Ku paan cïn athiaak thïn, ee Kolnyaŋ, Guala, cï man wën cï wek e piŋ. Yen ke paandiɛ̈, yen ka kääc ɛn ë nyin de yic, kɔc ca yen ë cän, aca ke leec. Në ye kënë cök, ke ka cuk piŋ ke mat ken, kɔcken ke Nyaluak ken, tɔ̈ piny ëtɛ̈ɛ̈n këdiɛ̈n aba looi ku pälkï ɣɛn. Yïn nyan ë Kolnyaŋ, ku cï thiak athɔ̈ɔ̈c, ku yïn, yïn ë tiŋ ë mänh ë Nyaluak, ayïn bɔ̈ kë raan thɔ̈ɔ̈c, ka yïn nyan athɔ̈ɔ̈c, ku cï thiak paan ë Kolnyaŋ, ke yïn ya lim, bä rɔt jɔt, ku buk Nyaluak, buk yiɛ̈n athiɛɛi në ciɛɛŋkuɔ, buk wek puɔ̈dhie, wɔ yï paan ë Kolnyaŋ, yen ka athiɛɛida, ke buk gam ëtɛ̈ɛ̈n. Kuan ë cɔl Kolnyaŋ, acä athiɛɛi cï ke bɛ̈i wën në ye kööl. Jamdiɛ̈ abï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, ŋɛ̈n ë lɔ̈ŋda yic, ke nyin ë lɔ̈ŋda, wɔ cä athiɛɛi, acuku yiɛ̈n yic. Kueer ë bɛ̈n bei në mɛnhdu yiëër, abï Yecu abï ŋɔ̈ɔ̈r ke pial guöp ku guɔ wɔ Nhialic dhuɔ̈k lɛc. Kërtho Bɛ̈nydït. Wɔ cï dhil bɛ̈n kulu. Akut en cï diäär dït cï dhiɔp cï man yen ke ye diäär kɔ̈k ke Nhialic cï ya. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kënë nyankɛ̈i. An ye cɔl Aluɛl Many Bor. Ku mac tui ka dït. Yen ke ka ya diäär Jäŋ, ku jɔl nyïïr ke lɔ, ku jɔl a Jäŋ dït ke ye kun. Aa ke wɛ̈t ke, ku jɔl wɛ̈t ke aa ke diäk abiäär Jäŋ, ku nyan Makuac. Ee raan kääc wenïïm ëkööl ë cɔl Awuny Ŋai, kɔn nyan ë Juëc. Ku nyaluan ken aŋu, ee wai wai dït ke cï arëët. Wɔ cï guëër ëkööl ë miɛt piɔ̈u, bï Nhialic bï tɔ̈ tëde yic pial guɔ̈p. Ku anhiar ku arëët, she's one of the kindest women I know so far. Ku tɔ̈ ŋɛɛn, she's like a mother to me. Ë mama diɛ̈n rou. So we are sisters and this is our gift to her for just to appreciate her and to work, like, belong be ten pial guɔ̈p. Na dhil gai wek ëbën, ku na thök kuɔi, wek nɔŋ 2 minutes, na cak thök ke wek thii ke jal ya bɛ̈n. So wek thii yök wek tiɛɛr kë. Naar Koc, wek bɛ̈n. Ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc dït kuɔn ka Nhialic, wek cak muɔ̈th në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Kɔc cï guiir ëbɛ̈n, wek cak muɔ̈th në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Nyaluan Acol, yïn cak muɔ̈th në rin ke Nhialic. Ee yen ai. Wɔ cï piɔ̈u la yïn kë bï kɔc ëkööl ë ke ye cɔl athiɛɛi, yen ke bï ku. Ɛn ee kɔɔr ba këdiɛ̈n luŋ atök nhial. Guɔ tïŋ diɛɛr ayek tɔ̈u tɛ̈n ɛn, kë bɔ̈ kënë ɛn ee din kanitha yen kë bɔ̈ kënë ɛn. Din jam ku luel athiɛɛi Nhialic acie piny. Can akɔɔr raan ku cï kɔc cɔl cï manë, ke kë kɔɔr Nyaluaŋ Acol, aya athiɛɛi yen ke kɔɔr. Ku na nhiac cï din bï tääu, ka dhiac ke piɛth ya din yen yïn Nyaluaŋ yen ke din can ë dɔm cïn rin ke Nhialic. Can kë kɔɔr aya athiɛɛi yen ke kɔɔr. Bɛ̈n cï wɔ bɛ̈n ëtënë, wɔ ka ke bɔ̈ ke wɔ ye nɛ̈rku, wɔ ye kokku. Athiɛɛi Pakɛɛu yen ke bï ku ëkööl yïn Nyaluak. Kɔcku aake cï bä lak yen ɛn. Man tëë rap Nyankuɔr Macuɔɔr, ku jɔl a man Akur Manyaŋ Ŋuɛɛn, aake cä yen kek acɔn cä kääc en. Aluel amɛn nyanda, Nhialic paannhial, ku Nhialic kapäät, Nhialic Pakɛɛu, abï cä dhil luɔŋ lä. Kï ka cän kaman ëna kënë kɔk adu tïŋ tënë Ŋuɛɛn kën kɔk dït ku kën ke tïŋ tënë, kek aake cä dɔm akarabon yïn Nyaluak. Athiɛɛiden ke kënë, wɔ wac piɔ̈ɔ̈th ayum cän yïn Nyaluak, kë ye cɔl kar ye tëëk ke cie thök, ku ka ye luel ake nya ku toc. Na ca wany ë kööl ayï cï wɔ cɔɔl cï man wäär cïn kɔ̈k ku cɔɔl ë telebun adenydu, ke wɔ cï piɔ̈ɔ̈th ayum, ku kë cuk bɛ̈ɛ̈i ëkööl wɔ cï ye cök athiɛɛi kek aake bï ke tɔŋ en. Na cï luel ake ye cɔɔl lɔ̈ŋ ku cï ŋɛk thiic, ke ka cie dhil, acäk na këdun ë looi ka them ba bɛ̈n. Kë cie man tëë rɔt bɔ̈ nhial, ënɔɔn raan cï laar pan akïm, ku ke jiël mɛnhde ëkööl. Mɛnhde ke mɛnh mäny ake jiël, ku kë cï rɔt dhil ka ku këdï cï rɔt dhiël. Ku kë cï athiɛɛiden adhie ke tɔ̈ kën wɔɔk ënë. Yïn Nyaluak Acol, ka kääc tënë, aye kɔ̈kku. Kë cï bɛ̈ɛ̈i yen ke cä piŋ tën kë bïku, acuk athiɛɛi, këda ye lɔ̈ŋ, yen kë bïku. Wɔ kääc tënë ɣɔn akur aluɔŋ ke mɔlëndu, ku jɔl a kɔ̈kku kedhie, abï këthiin malɛn abï lueel athiɛɛide abï bɛ̈ɛ̈i bei ethok. Ku ayen ka athiɛɛiden bïku ka. Cïn ka juëc buk lueel kë ye cɔl kërë lɔ̈ŋ, aya kërë lɔ̈ŋ, ë cath ke kërë lɔ̈ŋ. An, wä rin cï ka ba ke lueel. Ɛn, aa rin cï ke ka ba ke lueel. An, ë cɔl Elizabeth Aman Jök. An, nyan Adöl, ku an, ë tiŋ Kuɔi, an, tiŋ Kapäät. Yïn Nyaluak, kër kɔ̈kku ka, ba ye tök, na ŋën en ke cï Ayol Aric ke cï dɔm, ke nyic ë kääŋ kënë. Man ë athiɛɛida bɛ̈n ku wɔ ye kuɔc ëbɛ̈n, acuk bɛ̈i tɔŋ yïn Nhialic kënë yen. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn a raan jam tënë, an, ë cɔl Akur Aluŋ, Aluŋ Käŋ, an, nyan ë Kuɔi. Ku an, tiŋ Duken, na le bɛ̈n Duken yic, an, tiŋ Ɣɔl. An, tiŋ Ɣɔl Pathɛɛr, paan Aluk en ke paandï. Ee yen apiɛth Nyaluak Acol, të jäl en thïn. Nyaluak Acol ee nyan Acol Ajäŋ. Ku Acol Ajäŋ ee nyan Ayen cɔl Ɣɔn Käŋ. So yen, okay. Yen Acol Ajäŋ ee nyan Ayen cɔl Ɣɔn, Ayen cɔl Ɣɔn Käŋ. Ayen cɔl Ɣɔn Käŋ ee wɛ̈ɛ̈tda, yen ke dït Acol Ajäŋ, acï thiaak wala. So kë luelku man ke wɔ yen, raan kääc nyin nyïïr yic. Ee suppose ba buŋda cɔl nhiam buŋ Aluɔŋ atɔ̈ ke nyan kɛ̈i. Lakin en ke man rɔt dït Nyaluak en ke tiŋ Arɛɛc Bor. So nyan kɛ̈i ca tääu rin ka Arɛɛc Bor nɔm kɔn ke kɔc rin ke nyïïr ke Kuɔi nïïm. Ee yen wɔ nyïïr, wek kɔc kedhie wek kɔc ëbɛ̈n tënë. Ee nyin nyïïr ke bä kuɛc ku ee nyin nyïïr ke Kuɔi ke Malɛn ke Nyaluak. Nyan Acol Ajäŋ amit wɔ piɔ̈ɔ̈th arëët. Pan cï la thïn, pan cɔl Pathuyith, ee pan piɛth arëët. Ku tɔ̈ tɔ̈ en Nyaluak, monyden acɔl Ayɔr Ayuën, raan piɛth arëët, ku amiäk dhiëëu ka ku cïn raan aker thar wɔɔk. Acïn raan ye kuɛ̈n muɔ̈ɔ̈th, raan ëbɛ̈n aye nyiɛɛn muɔ̈ɔ̈th. So nyan Acol yï ku ye dhuɔ̈k ke dhetem ke wɔ pan dɛ̈du. Dhuɔ̈k ke dhetem ayï ke yiën yïn ku jɔl a nyïïr ke ŋuan mïth ke tiɛɛr aba ke dhil. Ya, yïn Nyaluak. Cuk abï kek aa cuk anɛ̈ɛ̈r. Kɔc duɔ̈n ënë, Ayol Aric ku Käŋ Aric ku Acuɛi tiŋ dït. Ai wuɔ̈r ke diäk, ke ka tɔ̈ röt ke ka ke kääc tënë ëkööl. Athiɛɛiden ë bïku, aya athiɛɛi në nyan Acol. Na tɔ̈ Nhialic paannhial cïn bï dhil kïn piɛth guɔ̈p yïn cï bï dhil. Yïn bï dhil piɛth guɔ̈p yïn cï bï dhil, ca man bei yïn, ayïn ya cïn bei. Ke Nhialic ë nɛ̈ɛ̈r, ku Nhialic malɛn, ku ë kërë kook, acuk yiën yïn ëkööl. So Nhialic paannhial kënë yïn, cuk athiɛɛi ka cuk ke bɛ̈i wëndun acuɛ̈n, aba dhiɛc ke luɔ̈k bï kɔ̈u wɛ̈t ke dït. Ee yen Nhialic kënë week zaman ë lɔ, acuk anɛ̈ɛ̈r ka ke bï keek. Yen Nhialic kënë week na wan ku wek alë, ke wɔ bï guɔ jäl ë pol ke wɔ nyaai, ku anɛ̈ɛ̈r ë ya rït na ca thuk jam tënë, kan bï jäl. So athiɛɛida cuk bɛ̈i, we paan athööc ëbɛ̈n. Man cie nyanda lɔ na week, we cuk ke muɔ̈ɔ̈th, we kɔc cï kënë looi, cï man Ayuën Kuɛɛr, ku jɔl a Tɔŋ Yɔm Waidï, ku jɔl a nyan këda Yäk tɔ̈ lɔ ŋa eer, we cuk ke leec, ayï Bible lueel, yak cieŋ dɔ̈ɔ̈r, yak cieŋ mat, yen ke cieŋ mat ëbën. Kɔc dït kuat ke Nhialic thööc, we cak amuɔ̈th rin ke Nhialic, kë cie we rëër Akrithian, Nhialic kën week, ku Krithano cï guiir ëbɛ̈n, we cuk amuɔ̈th rin ke Wun. Thiɛɛi ku gam ke ba raan ba dɔm. yïn, ë ke yïn ku yïn ëtënë, aa rin ke Nhialic kek aa yïn ke yïn. Ba thiɛɛiden ba dɔm në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Athiɛɛi malɛn ku jɔl aa kok, mɛn nyan kɛ̈i, Nhialic kek yïn. Pan juël Mathɔn, pan juël Acieŋ Bany Nhial, pan Jɔŋlei, pan South Sudan, bïk cieŋ dɔ̈ɔ̈r. Pan Bayer Biɔ̈ɔ̈k, pan yï Bany Kuiir Kärɛŋ Dapiɔ̈u, Mabiɔ̈ɔ̈r Atɛm, Mabiɔ̈ɔ̈r Magal, Aya Malual, Wal Bol Ayɔm, pan Riɛŋ Jɔk, Mayɔm na nyin kuiir ku nɔn col nu. Yara kuai ku ke dhil jɔŋ yɔŋ jɔŋ. Bor juël ku nyal juël ku kɔn yam ŋɔn. An riɛl juël ku thïn cïn ke thar ku cïn lum ke la ke cï cë. Bor juël ke man ta. An yam thɔn pa ke thïn liel. Bor juël ke thɔn pa ni pan an yam thɔn pa ke thïn liel. Bor juël ke man ta. Bor juël ke cë. An yam thɔn pa ke thïn liel. Bor juël ke thɔn pa ni pan an yam thɔn pa ke thïn liel. Rin ku wun ku wa jɔŋ la jek. Kɔc dït ke Nhialic, jɔl a kɔc dït ke baai, jɔl a nyaluaŋken. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ku wun wa jɔŋ la jek. Acïn këdït buk lueel arëët. Wek jam, wek jam nyuɔ̈ɔ̈c ke piny. An cï kɔc aa cak muɔ̈ɔ̈th kedhia, ke an, alueel ka cïn këdït ba lueel, ee Nhialic ka cɔl ku wedhia, kë bï wɔɔk ee Nhialic. Ee buk bï lɔ̈ŋ, ee wek kɔc jam ke ye wek bï päl jam. Wek ca wä de rɔt thou buk jam. Kë yan ë lueel, ka cïn këdït buk lueel, ee Nhialic ke bɔ̈ buk cɔɔl. Kë ye wɔ Nhialic cɔɔl, nyaluaŋken. Anɔŋ nyuɔ̈th cɔ piŋ wäär, ku nyuɔ̈th ka cɔɔl wɔ Nhialic. Ku yïn nyaluak, nyuɔ̈th ee lueth kënë. Ee lueth kënë. Yɛn jam ake lueth, Nhialic ke ril raan. Ku na cï kɔc ke nïïm kuööt cïmënë, ke Nhialic ke ril. So an jam ku luɛl adun diɛɛr arëët, Nhialic abï kony. Ku Nhialic ë lɔ kënë riɛm wäär tueŋ. Kë wäär cï rɔt looi tueŋ, ë lɔ kënë yen. But kërë köölë man thiɔ̈kë, wɔ kääc Nhialic. So wek diäär wedhie, kënë ë wan wan, wɔ cuɔŋ can ë baby shower, ku baby shower acie kë röör, ee këde diäär. Acït man, yom talata yï diäär lɔ̈ŋ, këden acïn röör tɔ̈ thïn. The same, kë luɔi ke këduön ku wei diäär. Ŋa ye wan wan, ku wai röör cï bɛ̈n. Acïn kë rïïr ku lueel thïn. Na ye thoŋ Jiëŋ, ka luel amɛth abï bï waak, cie yɛn ŋiɛc tëde kënë. Mɛth abï bï waak, ke röör acie waak ë mïth. So, këduön kë wei diäär, yen ke kë lɛ̈k wek, ku acïn të dït bä lɔ thïn, an bï kɔ̈ɔ̈c tɛ̈ɛ̈n, yïn nyaluaŋken, Nhialic kënë yïn. So, Nhialic kënë wek, wek röt thiëëc kë jalë, athiɛɛida kënë nyaluak. Yen ke cɔɔk wɔ bɔ̈, ë buk athiɛɛida buk bï gäm yïn, bä yï tëë riɛɛr Nhialic, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Raan de bä ye mic manë, Ayïn Atɔŋ. Ayïn Atɔŋ ë bɔ̈ Nakuru, ee mäth ë nyaluak, yen ë ke bɛ̈ny Bor County, Nakuru. Yen acï bɛ̈n, ka cï lëu bï jäl, ke kën jam, ku këde nyaluak ke bï yen. Yen ayï, ma, ba nyaluak lëu ëtök. Thëëŋ Nhialic pïïr, abun ëbɛ̈n aca ke muɔ̈ɔ̈th, ku jɔl aa kɔc cï guëër, ku yïn nyan kɛ̈ny nyaluak, yïn bï tɔ̈ pial ago bï të rin ke Nhialic. Wek kɔc cï guëër, wek ca ke leec arëët, Lɔŋ Käŋ cie döŋ wei tɔŋ ɛn, yï pan cɔl Deŋ Ajäŋ lueel ë raan kɔ̈u. Kë ca luɔ̈i Nyaluak kënë ëköölë, aa lɛɛc tɔŋ week, ku Nhialic abä kuɔn abï ke dhil tiit, alɛ̈k nuan raan ke bï Nhialic kuɔny yen. Ku muk kë cäŋ thïn unity kënë, cakë tɔ̈ kenë week. Ku mɛnh ke Anyuak acïn kë tɔ̈, Nhialic abï cɔl tɔ̈ ke yïn piɛth ke guɔ̈p, abï kony. Ku wek kɔc cï guiir, cakë ba tɔ̈ bäk athaa 12 alɛ, ku ŋɛk bï jäl, ke piɛth guɔ̈p acïn kë bï raan yök. So, wek cakë leec, ku dhaman ë lɔ, ku acïn kë dït ba lueel, ɛn ee cɔl Ayiɛɛi, yen Atɔŋ Ayï. An muɔny Juëër Nyaluak ë my sister, kuan ke bɛ̈ny Bor County Nakuru, wek cakë muɔ̈ɔ̈th, Nhialic kenë week. Ee yen, ku ba thök. An ee cɔl Mawut Kuany Ayuɛn, an ke bɛ̈ny Jalë Nairobi tënë, ee raan Jalë tɔ̈ Nairobi tënë, an ke bɛ̈nydu. Yen, ke lueel Nyakutoc, Nyakutoc, aluɔi tonydu, tonydu, ayïn kë cam ayï yök thïn. Nyaluak ke cï ke luɔi wɔ na Nairobi tënë, aka gäk arëëtic. Anɔŋ këden cï bä bɛ̈n ëköölë, ku wä kääc ë kɔ̈u. Yen kë bï wɔɔk tënë athiɛɛi. Yïn Nyaluak, akuɔc ye këdu nya ke dhuk, but yïn ca support $50. Ke Mawut. Ee yen, wɔ bï lɔ̈ŋ lɛ̈ŋku, Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Ya lɛc yen ka gäm kë yïn Wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Luɔi yïn Nhialic de kɛ̈i röt piɔ̈u, acie luɔi de kuɛth, ku ka cie luɔi de dhuëëŋ. Ee lon lim wo yïn, yïn Nhialic de dɔ̈ɔ̈r. Nyan awundu man cie piɔ̈u gäm yïn, ku ka cï ŋäŋ ë guɔ̈pde, ku kë ye cɔl mɛnh tɔ̈u yiëë, ku kën kan bɛ̈n bï yic, ke ka ye raan diɛɛr. Yen athiɛɛi acöl ku yïn Nhialic de kɛ̈i röt piɔ̈u, ba luɔidɛn ë ba thieei, bï ya këde kööl ciëën, ku cie këde ye thaar ë yetök. Yen yïn cuk cɔɔl, cɔ tem ë keŋdɛn yic, ku ya thiɛɛi agut en cï thök tëthiinë. Kënë acuk lim tënɔŋ yïn, ku ka ŋäthku ke ba looi. Rin ke Yecu Kërtho, Bɛ̈nydïïtda. Arɔŋ Malith nyan Panyaŋ, kïn ye dïn baby shower. Yen ë wɔ Nhialic cɔɔl, bï nyan awunde, ca dhil ke piɛl guɔ̈p. Tik ë ben ë cun ë kuakic, nyan diëër ë lɔŋ ë kuakic, Nhialic madhɔl ca ɣa lok, ba naŋ nyin cë, ku yen ba ya leec akäl cïn ke pïïr. Yen ka yen ë wok bɛ̈n, buk bɛ̈n man ë tök, në kë cie röl ë lɔŋ, buk piny nyan ke. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen bïku, buk bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu, kɔc ke paandun, ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn piɛl guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen bïku, buk bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu, kɔc ke paandun, ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn piɛl guɔ̈p. Cïndë yuku gäm yïn ke ca lɛc, yïn duku lɛc yïn du ciɛ̈t. Ba nyan awundu ca dhiëth ke piɔl guɔ̈p, ku bï rëër ke mɛnhde ke la piɔ̈u yum. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen bïku, buk bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu, kɔc ke paandun, ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn piɛl guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen bïku, buk bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu, kɔc ke paandun, ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn piɛl guɔ̈p. Wek ca ke muɔ̈th piny cïn ke. Ɣɛn ë cɔl Akën Cam. Akën Cam, ɣɛn dɛ Guic. Raan kuany. Ɣɛn cï thɛɛr ë wun yen payam. Ɣɛn ë nyan baptize, man bï nyan baptize yum. So, acïn kë bï lueel, kënë kë miɛt puɔ̈u. Këriëëc ëbën, Nhialic ade tɔ̈u tueŋ, jɔ kɔc kɔ̈k jɔ dɛɛt. Then, lɔ̈ŋda, bï Nhialic bï piŋ, bï Nyaluak bï pial guɔ̈p yïn. So, thok awäc, cɔɔr ë Deŋ, ku ya ba kueny, ba kueny ba piŋ. Dhom Ajak kuec ka de riɔ̈m nɔm tëthiin ba thɛn, tëthiin buar. So, ɛn cï ke dït ba lueel ɛn kuɔc guɔ̈p nɛn jɔ guɔ̈r ɛn nɔm. Jam de jɔ kɔn jam. Na ba Nhialic bï tëkë. Kënë cuk looi, ku dɛ̈t buk de looi tɛ̈n. Cïn ke bɛ kɔ̈ɔ̈c, cïn ke bɛ kɔ̈ɔ̈c, Nhialic cï riɛl ëbën cï riɛl cuk. Athiɛɛi Nhialic pïïr, acïn kë dït bï lueel wɔ cï ke cuɔ̈r, rin cï an raan kac tën an cɔl Akon Cam Nyuɔn an juëët an ë gäm wei, an ë nyan kënë Nyaluak. Wek kɔc cï bɛ̈n wedhie, we cuk ke leec, ku cuk ke bɛ̈ɛ̈i tën aya dhil yɔ abï ya cök athiɛɛi. Mɛnh Nyaluak abï dhil pial guɔ̈p, ku ayuk dhil ŋɔ̈th mɛnhde abï dhil bɛ bɛ̈n ya. So Nyaluak Nhialic juëët atɔ̈ kenë yïn, yïn ë tɔ̈ kenë wɔɔk ë tëwën, Nyaluak ë ke tïŋ tënë, awär röör ke thiëër paande na wɔɔk wɔ cueer. So ë nyanda arëët ë tëwën, acïn kë Nyaluak bä nhom na wɔɔk wɔ cueer. Na ye kë tul wakɔ̈u ama ku tul aköl, ke Nyaluak ka ye kɔn gur. Ku ë raan ëbɛ̈n aye dëër të cïn Nyaluak dëër. So Nhialic paan athɔ̈ɔ̈c atɔ̈ kenë yïn, ku jɔ Nhialic ë juëc. Shukran. Salam alaikum. Ka raan jam tënë, an cɔl Nyaluak Mayuat, an ë nyan ë Padar, ku wën pan Aruu. Ku kë bï yɛn tënë tiɛŋ mäth, an bï wo ya kɔn thïn ka kɔn dït, kun cïn en lɛ̈k ɛn anɔŋ lɔŋ le yen thïn, ku cï can bɛ̈n tënë, so, athiɛɛi Padar ya ca bɛ̈n ka ye nyan Padar, ku cath kek yïn. Shukran. Athiɛɛi Nhialic pïïr. An cï bɛ la dhuk, an kɔɔr ba jam. Ee gift da ka kɔɔr buk bï yiɛ̈n Nyaluak, yen ka ye wɔ bɛ̈n tënë. Acïn këdït buk lueel arëët, ë Nhialic ka cöl ku Nyaluak, ku ja gift yen an tɔ̈ ka bï Nhialic juëët abï ja juak kɔ̈u. So acïn këdït buk lueel, gift ë këdu Nyaluak. Ku wɔ ye nyïïr keek. Në rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Ɣɛn rin cän ë cɔl Josephine Acol Majɔk. Ɣɛn tiŋ Yirol, ku ɣɛn ë nyan Yirol. Ku ɣɛn abun Thurman. Në rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Magdalena Nyaluak, ku cuk muɔ̈ɔ̈th në rin ke Bɛ̈nydït, cɔl abï Nhialic aa tɔ̈ ke yïn. Thiɛɛi Manyaŋ, welcome, yïn acuk jäl nyuɔ̈ɔ̈c. Lɔ̈ɔ̈r duɔ̈n aba jäl lɔ̈ɔ̈k tääu bï wo cï jäl. Në kë cï wok röt jɔt buk bɛ̈n. Diäär tɔ̈ ɣöt tɛ̈n ëbɛ̈n, agut Nyaluak, agut Rebecca Arɔŋ Diëëŋ. Ee ɣɛn ë mërɔɔden, pan ë cɔl Junub Thudan, ee ɣɛn ë man jiɛc amer atök. Kënë acï tiëŋ wëndu cï cɔɔl, ke yïn adhïïr rɔt. Kë bï ɣok ke cɔl lɛc yïn acuk leec, lakin Nhialic abï tɔ̈ ke yïn, Nhialic abï yï kony. Dhiëth acïn kë tɔ̈ thïn de kë puɔl yic. Këde leec aba meth yök kënë, këde leec piny nɔm ëtɛ̈ɛ̈n. Ake ye dhiëth ku ye muɔ̈ɔ̈kde, aka thiëëc puɔl yic ëbɛ̈n. Oh, acï Nhialic pan nhial acuk leec. Wek kɔc cä juɛɛr ë looi, wek acuk leec në rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Në rin ke Bɛ̈nydït. Oh, anɔŋ këthiindɛn buk gam tɔŋ Magdalena. Nyan ë kanitha, Nhialic kenë yïn. Ku kë ye daruka lueel kï, wo kɔc ke döŋ röm Komoro, kanitha döŋ röm Komoro. Ee lueel yen, wëu abï ke jɔl a tuöc 5000 ë talapunic, të cï wok la. Kënë abï tɔ̈u aya. Wek buk ke waan, ë rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. An raan jam ëtënë cɔl Elizabeth Nyaboth Galuak, an gam Yecu ke dulɔŋde. An bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n ë rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Wek bä ke waan anɔŋ wëu juäi määth, ë dï ca tɔ̈u agut cï thaa ben thök alë. Can kë ca gam bän bɛ̈n thïn aya thöl, lakin anɔŋ wëu tuany. Ku yɛn an met piɔ̈u ë ye nyan thiindiɛ̈në. Nyan thiindiɛ̈në, anhiar dɔɔc, anhiar ke gup. Ayen apiɛth abäk dɔɔc anhiar gup aya, gokï thiin go ya bɛ̈n aya. Ku abï lɔ̈ŋ ë week, na ye kun ke wek rëër tënë ke we juëc Nhialic kenë week. An acä Rebecca Arɔŋ ë Diŋ Gäk, Nyaluak, ë mɛnh miɛt raan piɔ̈u në yen, an tuany wën an ë jɔt rɔt piny, lakin aca lueel an bï rɔt dhiɛl. Ka yïn Nyaluak, yïn bï dhiëth apiɛth rin ke Nhialic, ayï buku piŋ kɔ̈u wedhie thok. Ku Nhialicda abuku leec. Yen ë këthiin abän yïn dɔm ciɛ̈n, bïn waak ë köön, bïn jɔ dhiëthë. Amin, amin, amin. Ee yen Nhialic kenë yen. Rin ciɛ̈n ë cɔl Mary Yɔm Tɔŋ. An ë nyan Yirol. An ë nyan Yirol, an ë nyan Cïc. So, ɛn atɔ̈ guɔ̈p amääth, ënë an ye, ënë an rëër luɛɛŋ luɛɛŋ, ka la na wën, cï lueel an, kënë Nyaluak alɔ ëköölë, kan ca nhom ket bä bɛ̈n. Acan ke cɔl cieŋ ë këpath arëëdë, rëër ë këpath arëëdë. Ku luel wën pandië pan cɔl Deŋ Ajaŋ an, ee raan kɔ̈u. Ke ɛn aya, an ë yic Bor, an ë Bor cï tem passport, bä lɔ Nyarweŋ. So an ë rëër Yirol, ku an ë ya Bor, acan të cïn thïn ënë ya tëdu. Nyaluak, ku ka ye jiëër raan. Athɔɔc ku Duken aye jiëër raan, ku athiaak. Tɔ piny bïn ya piëny madït a. Lueel an bɛ̈n. So, aca ke leec, Mama Josephine adït kan arɛ̈ɛ̈r ke we, ku ka juëc abuk ke looi, ku na ye kööl can guɔ̈p pial, ë kööl leec ë dhil Nyaluak kan an bï jam apɛi, ɛn ë jam apɛi, ɛn ë rim Makuën Luɛɛl, lakin mɛn ɛn tuany. Shukran duɔ̈n. Athiɛɛi Nhialic ya pïïr, ee nyan thiëk ke cï kënë. Ayakë tïŋ waya, ee nyan ë Yärut, ku ke nyan ë Luɔc, ee nyan paan ë nyandiɛ̈, ku nyan yen ke wän ë athel, yen ka cɔɔr rɛ̈ɛ̈r ë Nairobi. Mïth ke man amuɔ̈k ke, man ë wɔ tïŋ wɔ la ruɛɛr ruɛɛr, ee këdït kënë ka cï röt. Man ë wɔ tïŋ wɔ la ruɛɛr ruɛɛr, wɔ jël bï yööt ë man aba ë gäi. So nyanë, ee nyan thiekic, ku ee paan thiekic, paan ë jɔc luany wë nyïïr. Na nɔŋ wany luany raan kuany yök, ee dun luel ye majirim, aa kɔc thiek rin ke Bɛ̈nydït. Raan bï bɛ̈n ëmɛn ee Mawan ka bï bɛ̈n. So bï röt juiir ee nyïïr ke zaman ë diëër kënë. Ku abï raan ëbën bï wɛ̈ɛ̈r ku teek apiɛth. Mawan, welcome. Ke ya kën guɔ lɔ jam dït, ke wël thii, so, ai ke ka bï kɔn jam, I think acïn cäŋ den bï bɛ bɛ̈n, but then, bï kɔn, bï ŋɛk bï këde lueel, ku lueel ŋɛk këde, ku ja bɛ̈n cïïth käk yiic. Thank you. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Maŋkë raak ya kën jam maŋkë. Maŋkë arëët. Adeŋ Dina Athɔ̈c rin ke tääu. De YouTube, tääu Dina Athɔ̈c, kɔc YouTube DJ. Tääu Dina Athɔ̈c. Kääc ke ya mony Athɔ̈c. An kääc ke ya mony Jalë. Ku jam kɔc ke ya mony Juëc. Tääu Dina. Ya tuku. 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 Yes, sir. Thank you so much. Shukran, shukran. Shukran. Ku ye Meli number one, ke Meli da bën. Abɛ̈n da tënë, wo bɔ̈ ke wo mïth ka kɛny da nu. Akɛny da yɔm de. Anu cï raan nu. Ma yɛn ka nu. Wo bɔ̈ ke wo mïth ka kɛny da yɔm. Ë juëc ë tïtï, cïn ënë. Malën acuku pɛ̈n wën ka cï thiaak. Wun cïn ye thiaak thïn, acï thiaak Pathuyith. Ke wek kɔc ke Pathuyith, wo kënë maar wek. Yɛn an dɛ̈ cam wën kɔc ke cɔt Pathuyith. An dɛ̈ cam wën paan cɔt Mabiöör. Adɛ̈ kɔc ke tɔ̈u Kakuma kaŋ ë cɔt. Ku aa kɔc ke tɔ̈u Bor kaŋ ë cɔt Mabiöör, ë mɔc Pathuyith. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ke wek kɔc cï Malën thiaak, wek kuan thiäk ke wek Pathuyith. Man ka rënë, yöŋ cï wek kɔc ëma. Shukran, thank you. Malën yïn bï dhil piath. Wo cï kakuɔn ke looi, kakuɔn ke looi ke ka cuk ke pɔ̈l. Ku anhiaar ku bï mɛnh bï dhiëëth ke wo cï kɔn bɛ̈n. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Acï dhiëëth nhiaar buk ya lɛɛr live TikTok. Acï piath. Acï piath man, acï dhiëëth nhiaar. Ka cï wo bï ya cal yen cal. Because abï go dït. Athiɛɛn Nhialic pïïr. An bï kɔc jam tïn, ë cɔl Deŋ Mabany Kuɔl. An mɔc abëër. Thank you. Rin ke Bɛ̈nydït, raan cɔl Winchester cï jam riɔp mïth goi dɛ̈t ya tääu, kë cɔl raan thiëëc, nɔŋ kɔc në guɔ̈u, wadɛ̈t ke thiëëc thiëëc, ke riɛm ë tɔ̈ cï guɔ lɔ nhial. So, Nyaluak yïn ca muɔ̈th arëët, we wën kuandu ëbën, so, ku jɔl a paandu. Kënë yen cɔl jɔ dhil rot ye köölë, akuɔ̈c ye nɔm ama ye ŋö, aya tïŋ cï cuɔr de 19. Na wën cï Mawan cï bɛ̈n, maktam diɛt tïtï, go buk lueel wo la kër Malën, go lëu na wën ye de 19, go lɛ kën cuɔr. So yïn Nyaluak kë cä kony, ke we nyïïr ka thɔ̈ɔ̈c, ku yak nyïïr Bor County, köölë cïn yï Mawan cie ke incident yök. We cï bɛ bɛ̈n, bäk röt dhiël mustashfa. Na ɣɔn bï Mawan bï bɛ bɛ̈n Nairobi, so ku bï bɛ bɛ̈n kaman, ku buk cɔl wo baai, ku miäk cï Mawan gïp. So ye kööl kaman ke duöc bɛ looi. So ku ŋot kï cɔl wook. So wook wo cï nɛŋ maybe yïn. So ënɔŋ kɔc cï guiir tënë. So raan cɔl Nyaluak ënɔŋ ɛn aya cɔl community asset. Nyaluak ë rɔt gam ke thiëk. Thɛɛr yan ke bɛ̈n thïn ëmɛn tïn ke den ke bɔ̈ dɔm. Aya thiëc Nyaluak tɔ̈ thïn. Ke luɛɛl tɔ̈, ka ya ŋic ke cï gam kën. Can kɔc röt gam ke le ya liu. So kënë yïn Nyaluak wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, ke wo wɛ̈t ke cïn mawan. So wo bï ya bɛ̈n ke kun ë cï we wok aa cɔɔl. Nhialic kenë week. So support dan, support dan bï ku, envelope alip ke 10. So kɔc ka juɛɛr ba den abɛ̈n në wok. Kënë cɔl Deŋ Gɔny Ayï, Nhialic kenë week. Shukran. So, we bï jɔl a nyuc we wɛ̈t, thank you so much. Wok abɔ̈ wën, ke wo kɔc ke ŋuan. An ë ca ɣöön Atem Thɔn Anyaar. Atem, cäŋ aman nyuc telephone man kɔc luɔi kɔc wek. Yen Atem Thɔn Anyaar kën. So, an ë abɔ̈ wën na yïk thei. Ë cɔl Ayïk Mabɛny Kuɔt. Yen ë luɔ̈u Winchester, yen ë luɔ̈u Deŋ Kuɛth. So, Ayïk mɔny ca cï lɔ nɔm. Okay, Ayïk ca dɛ̈ŋ cï lɔ bei. Rin ke Bɛ̈nydït. Wɛ̈t thii, yïn Deŋ Gɔ̈c Than Jök, ku jɔ a Winchester. Na cïkï jam tueŋ, ke ka ye tɔ̈u ke cï ke juëc kï ya lueel. So, ɣɛn acï piɔ̈u miɛt arëët, rin cï ke ka bä kɔn lɛ̈k week. Na ye baai lɔŋ tuɛi, ke an cɔl Akuɛɛn Mawan, an cɔl Akuɛɛn Col Ajäŋ Lual. Ɣɛn an mɛɛn Abek. So, an muɔny Paguɛŋ. Na la bɛ̈n tëdɛn, ënë cɔl wën Akɛnyda. So, ke ɣɛn ka Akuɛɛn Akɛny, Akɛny Ayɔm, Ayɔm Anuur. So, ɣɛn an mɛ̈th nyan Bor, na ye baai baŋ dan tueer tï, ka luel ke mɛ̈th nyan de Bor. So, an mɛ̈th nyan Bor, na bɛ kɔn lɔ bɛ̈n Bor, so, kan mɛ̈th nyan Athɔ̈ɔc Dai. So, wek ke we Athɔ̈ɔc Diamond, wek cak wa ya piɔ̈u ë runi. Të bä we puɔth ë cin thïn ë runi, aguɔ̈i bä ke bɛ tëëk nɔm. So, kën abï tɔ̈u ë. So, an cï kɔc ka juɛɛr, ca juɛɛr looi, ajuɛɛr piɛth ëköölë, cïkï baby shower Malɛn Nyaluak, cïkï looi, so, wek cak ke leec arëët. Wäär yï wën ɛn, yïn Atɔŋ Akuei. So, an cï piɔ̈u bɛ̈n miɛt arëët, aca bɛ̈n lueel luɛl ɛn, acïn këdïït wën dï ke yen ya invited käk panɛɛda yic, bï ya invited cï raan alec. Na nɔŋ kë ye panɛɛda ku yek looi wakɔ̈u, wala looi käkun, ke wek ë cɔɔl ɛn abï ya bɛ̈n gɛɛr ë dhɔm ë luɔi wek këdï. So, an, na ca we yöök tënë ke we panɛɛda, an duɔ̈k kë Bor adï by Amon Juël. So, ɣɛn an ya panɛɛda arëët. So, an ya panɛɛda arëët, kë maan abac. Ye ke ya jam thok tui, ku cïn të Bor tɔ̈u, en ke kë maan. So, ku wek wën nhiaar kek arëët. Ku na tueŋ cän bɛ̈n Nairobi tën. So, wek cä bɛ̈n supported arëët ke wek nyïïr ke Athɔ̈ɔc Diamond, ku yak nyïïr ke Bor County, ku yak nyïïr ke Jalle. Wek cä bɛ̈n supported arëët ɣɔn, ku ka ye luɔi, aye luɔi Malɛn Nyaluak. Malɛn Nyaluak yï bï guɔ apial, ku Nhialic bï ke ku ya cä piɛth. So, thank you so much. Ku lɔ tueŋ, ye cïn abɛ̈n loor Zimmerman, ke acï bɛ̈n wën ë mäthkï ku jɔ awɛ̈t ke kuanda. So, acï panɛɛda acï bɛ̈n lueel, acï nɔn nɔɔr ma acï bɛ̈n lueel, na nɔŋ ka dhal yï, ke käkë, so, abï thök dhil, je lueel man bïn jäl. So, man bïn jäl kï lɔ Nakuru, wën thiin kuc tɔ̈ akim, man ye cɔɔl ë jäl, yen abï lɔ lony man bï lɔ Nakuru. Ai ɣɔn lɔku cuɔ̈u Nakuru ke wo lɔku looi ku lɔku lony. So, ye athiɛɛi kë cï ŋö. Na nɔŋ kë cäk lueel ke wek panɛɛda. So, ke ka ya muɔ̈ɔ̈th abï käkï jɔ piɛth rin ke wun wä ku jɔŋdït lɔ cök. So, ëkööl an cï ɣet arëët, an cï ɣet, an cï jam, an rɔt yöök man, an cï jam in 2 minutes. So, diɛɛr kiën bä ke ker, ai diɛɛr bäny ke wek kɛ̈n nïm, bäny ke ke diɛɛr ke entertainment. Ɛn an cïn dït baby shower. Okay. So, ai diɛɛr ke entertainment. DJ Garang, DJ Garang, DJ Garang, ɛn ayuk lɔɔr. Mɛnh wun dït ayuk lɔɔr, Young Daddy Promotion. Ɛn Mawanda, Mawanda, Mawan. Wën cï bɛ̈n ke kën kɔc riir. Ku ɛn an cï wic, në tiŋ wën rac puɔ̈u rët. Cï run kan 2020 ka ca wic, tiŋ wën kɔc kuɔ̈c wei baai. Ku bɛ̈ɛ̈i mony në wɛ̈ɛ̈r ë wakɔ̈u, ku jiɛl aduɔŋ duɔŋ ati, ɛn guöm ke cï kërë mun baai pan, ɛn guöm ke cï kërë mun baai pan, ba piŋ lɛ, yen mamadu acï a kɔn ë baai raan baai, ku wën kuur acï a jɔŋ cïn a baai, ë tɔ̈ ke wec kɔc run thok, ku na cï ke cop, ke ɣɛn ku jɔŋ ma cäŋ ma keek, ku ba dïr bï, ku na cï a piŋ ke a rura, aka ka jɔ tïŋda. Na ye mony cï tik yuri, ke ka däŋ baai, ku na ye na wën ke col arëk dït, ɛn cïn athɛc, ɛn cïn aye, të guöm nyuic nyuic de diäär, në wɛ̈ɛ̈r ë jɔŋ nyuic yo. So, ani adɔk adït arëët de. Ke mäth apiɛth ku ba rɛc, të cïn ye bɛ̈n looi ke nɔŋ diɛ̈, dui mäth wɔ raan ë cä nɔŋ wëu de mɛn. Ku dui mäth wɔ raan mɛn kai ke nɔŋ kuany thar. Atɛk ala tïn ëkööl cie, mɔr pan a jam ku pan a riɔm, wo cie nak ka thii kɔr ku madɛn, ku raan nya wo dït, dhuëëŋ ŋic wo, na ma yɛn nɔm jɔk, cï raan guuk juru, ku raan de kuany kuany, löŋ a jɔŋ ma lɔu cï lök kök, cï lök kök, löŋ a jɔŋ ma lɔu cï lök kök. Amiar ke cïn ë DJ John Garang ku Makai Mathiang. Cï lɔ kɔ̈k, cï lɔ kɔ̈k. Thank you. Aa raan jam ëtënë, acɔl Abuɔl Gäk, Gäk Bul, raan cïn adhiëëth thïn, an cï dhiëëth Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Yen ke paan ëtë ya. Na jɔ bɛ thiaak, kë yen nya, kë yen ye ɣaac rɔɔk ke paan cän jɔl athïn, an cï la Pakëër. Yen ke paan cän thïn. Yen ke wɔ në ye kuulë, ke wɔ yï Pakëër. Ë Nyaluaŋ kënë ke tïŋ ë wën ë nyanda. Yen ka bï wɔ ŋic ëköölë të nɔŋ en. Kë piɛth cɔl ruääi, ee kë piɛth arëët. Nhialic ee kɔc määt, ku bï kɔc kuat, bï kɔc aa kuat, ku bï kɔc bɛ̈n ë ruääi yic. Ruɔ̈n yen ka cï wɔ bɛ̈n ë ëköölë, yïn Nyaluak. Na looi këdu, ke wɔ cï lëu bï ku rëër ke wɔ Pakëër, ku cuk bɔ̈. Ee kënë ke ka cuk nhiaar. Yen ka cï wɔ bɛ̈n ë ëköölë, ruɔ̈n marɔ̈ɔ̈du, yen ka bï wɔ. Yen ke ruɔ̈n bï wɔ, bï wɔ bï kɔc tïn ke wɔ Pakëër, ayeku yök ke röt jat tïn na wɔ. Nya ku cï la kuat ë paan tï wek kuat kɔ̈k, ke yen ke kɔc aye ke män nïïm. Ana cï nyanda, ku cï wënde la dhiëëth, ku la wënde le dhiëëth. Ku le nya bɛ̈i, nyan cï cieŋ bɛ̈i, aka cï wɔ ŋic ke wɔ paan cɔl Pakëër bä thim, ku ka cïn kɔc. Acïn näär athɛɛr thar ber diäk ke wɛ̈t ŋic në ye run. Ku na cï Nyaluak ken, ku cï wɔ ŋic në ye kun, Nyaluak Nhialic da thiɛɛr bï tɔ̈ kenë yïn. Këriëëcdu bï, abï ya biak. Acïn kë jäl Pakëër ku cï dhiëth. Man cï wɔ röt yök në ye kööl, këdu në ye kööl, yen ka bï a piath ke guɔ gut en cï thök de pïïrdu. Ruääi adë ŋɛk kë ye yï rɛ̈t. Nyaluaŋ ken en wol ëndï. Kɔc kɔ̈k da, man mamadiɛ̈. Aye cɔɔl ya tïŋ Ayɔɔk, paan cɔɔl Juëc. Ayɔm Kuany. Ana tïŋ, ɛn ë nyan ë thukar jɛlë, ë yadɛ̈. So, ruääi kënë wek, Nhialic na thiɛɛk bï ya tök kënë wek, ruääi, ruääi. Kɔc ka bï ke ril wek, ku wɔ bï jɔ thök. Acï piath, cän cuk rëër agut en jɔ thaar, ku wɔ woi dɔc nyin. Ku kënë Nyaluak acuk nhiaar buk tɔ̈ thïn ë ye köölë, agut bï piny awakɔ̈u. Nyaluak Nhialic na thiɛɛk bï ya tök kënë yïn. An, abï rin cï lueel an, ee cɔl Col Manyuɔn, Manyuɔn Biaar, an, ee Kɔŋɔ̈ɔ̈r në Biöödït. Ku të cï a thiaak thïn, an, thiaak Pakëër, an, ee piny aluɔi. Ku në ke të tääu athïn akan. So, yïn Nyaluak ken, Nhialic de paan nhial kënë yïn. Wek kɔc kuɔ, ë luɔɔdan acie dɔc yök. Acie dɔc yök, arëk ë yök. Ku ka thiek ke ka cï rɔt dit, athiek ke ka cï rɔt dit. Nyaluak ken, we cï mɛnhde cak tïŋ, ku mɛnh cie bɛ dhiëëth, ade different. Lakin, ë piɔ̈ɔ̈th rindɛn, ë piɔ̈ɔ̈th rindɛn, abï Nhialic abë miɔɔc mïth kɔ̈k ke thiëër, bï mär mïth kɔ̈k. Ca piɔ̈u ee wun aye muk. Nyaluak ke, Nhialic lek paan nhial kenë yïn. Këriëëcdu ëbën abï ya piath. Nhialic kenë yïn. Athiɛɛi Nhialic pïïr, we cak muɔ̈ɔ̈th ëbën wek kɔc ë guëër tënë. Rin cän ë cɔl Adau Adan Ajäŋ, an, Kɔŋɔ̈ɔ̈r paan Biöör. An cï thiaak Pakëër. An cï thiaak Pakëër ɣɔ̈l paan Biöör. Nyaluak aca leec arëët dït cän cï wo cɔɔl, ke wo panɛ̈ɛ̈rden monyde. Man monyde, man monyde cɔl Ayor. So, Ayor, Ayor Thɔn, yeah, Ayor Thɔn, yeah, en ke man monyde kakën. So, wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët dït. Ai, man monyde aye cɔl Aduany. Yeah. So, en ke man monyde kakënë, ee ɣööl paan Adut, kuan paan Piɔ̈ɔ̈ŋ. So, wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët dït, buk bɛ̈n ë kën mɛnh nyanda yic. So, wo woi kɛɛth anɔŋ keek. Ku acï rɔt daai looi cän bï raan bï ruɔ̈n cït tënë bï daai agɔɔr. So, Nyaluak acuk leec arëët dït, cï wo cɔɔl, ke wo panɛ̈ɛ̈rden monyde. Mɔ̈ɔ̈th thïn arëët dït, arëët dït, ë piɔ̈nduɔ̈n mɔ̈ɔ̈th thïn Nyaluak. Yïn guɔ ŋic ɣɔn kï koor wo tɔ̈ Sunday, wo cï bɛ bï yöt tënë Nairobi. So Nhialic kenë yïn, ku yïn bï dhiëth pial guɔ̈p, ku Nhialic abï kueerduɔ̈ bï lieu. Këriëëc ëbën nu ëbën abï ya pial. Mɛn cï wo jɔ bɛ̈n thïn wo yï man acueer, Nhialic bï tɔ̈ kenë yïn, yïn cuk thiëëc. Aku ba thiɔ̈k ku bäk dhiëëth thaa däŋ adäŋ bï Nhialic ke yiën yïn. So, yïn ba yiën waragɛŋ, ënë miɔɔc da wodhie. Welcome. So, löm gïm du kan, ka tïŋ anyin gɛrɛ mɔc luaak. Min nyan aca bï kuɔny. Man nyan ya, e gïm meri yar buɔl. Ke yïn nyan pan acuɔl gɛrɛ mɔc luaak. Ke gïm du ka ba dɔm rin. Ya yen rin. Bï kuɔny piny nɔm, ku pan ya duɔ̈n bɛ̈n ya mo ya de. Wek cak wan nɛn cak Nyaluak Nhialic kenë week. Kë bï a cak looi wek cuɔl ayum. So, ku wën ake, Nhialic kenë yïn wala makuɔn. Wek cak muɔ̈ɔ̈th ku jɔl abun ëbën. Wek cak wan. Piny ala caŋ caŋ Nhialic kenë week. Adöŋ döŋ ë tiŋ piɛth ë tiŋ ë. Ee diɔ̈ɔ̈r thiɛɛc cï wëët yen kɔc wëët mac lɛc nɔm tïŋ. So Nhialic kenë yïn man ya ɣɛn da yen Nyaluak kenë muɔ̈n tïŋ. Ɛn ë cɔl Nyuun, Nyuun Awaak, Awaŋ Akei, Akei Nyaluɛɛl Biaar, ke baai yïn ë jɔl abuk, ë bï baai tɔŋ wok ya dɛ̈m wok mïth ë nyuur. So, pan ë raan wek cak ke muɔ̈ɔ̈th, Nhialic kenë wek pan ë cï wek thiɛk, akut bï bïk, man, Amer Akuilë. tënë ke ruɔiken kedhie, ku jɔl aa mäthken, ku jɔl aa wɛ̈ɛ̈t thii. Kɔc cï jäl wën, ku kɔc tɔ̈ ëbɛ̈n, we cuk ke muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ya, yen piny acie ɣɔk kɔ̈k ŋiɛc, kɔc aa ye kuur tuɔ̈i, lakin acïn mushkila. Ee kë piɛth ë kööl, ee kë cï wɔ man nïïm, ee kɔc kɔ̈k. Raan cɔl Nyaluak, Nyaluak ken, cï wɔ cɔɔl wään. Cï wɔ cɔɔl wään, kɔn tɔ̈ wɔ ke thïn, aka cï wɔ bɛ̈n ë köölë. Yïn Magdalena, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th ayum. Ku yïn cuk leec cɔ̈t cï wɔ cɔɔl. Yen acï yï kɔc bï raan bï ŋic ku luel ŋɛk, yïn kaar në lɔ̈ŋdï. Ku piɛth ya dɛ̈ŋ bï ya lɔ̈ŋ na thiɛɛi. Yïn Nyaluakda, Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn. Yen wek kɔc kuɔ Nyaluak ke leec, acï leec, acï leec arëtic, lakin ŋɛk kɔc bï a thɔ̈n leec kë piɛth ye looi. Yen acie ciɛɛl yic, ke ye yïn leec Nyaluak, abï nɛ̈k bï Nhialic ku ŋot ke dhil yïn pïïr yiic. Yen acakë tïŋ ë nyan thiin koor, mɛnhde ka kënë cï riëëc ke mïthkuɔn cï wok tɛ̈ɛ̈n. Mɛnhde ka koor, lakin yen acïn kënë wook. Ke wo ye kɔc dït, ka cïn kënë wook kenë Nyaluak, wo ye piɔ̈ɔ̈th miɛt, nɛŋ en tiŋ thiin rɔt kuɔ̈c kɔc dït, bï a cieŋ kënë keek. Yen ka cï wo cä kääc tënë, na tïŋ raan wok bɛ̈n ka lueel Nyaluak ye ŋuc, ye ruɔ̈n yïndï. We cï nyïïr ë kɔc kuɔ cä ka tïŋ wën tënë aa ye bɛ̈n, aa ke kony nyindɛn ë määr. Lakin ɣɛn, kë cä jɔ bɛ̈i tënë yen cɔl cä kääc man wok ë kɔckë, ee kë cɔl ë määr. Ku raan cɔl ë määr wek kɔc kuɔ cie raan piɔlic. Acakë tïŋ ke thɛɛr ke mäth en ke bɛ̈n important arëtic. Wo cï mäth ë raan thiin cɔl Nyaluak, we bï ku gäi agut wek, wek diäär thiin kɔ̈k tɔ̈ tënë. Wilaya ke adäŋ, buk mäth kenë week. Ago ŋɛk arëër në käke yiic ke lääu ke piɔl guɔ̈p. Akënë atɔ̈ ya. Yïn Nyaluakda, yïn yïn dhiëth pial guɔ̈p. Ku Nhialic abï miɔɔc kɔc kɔ̈k. Ku yïn mɛnh ba dhiëëth miäk bï a clever, ku abï a cathir cï man tɔ̈u yïn ëyadɛ̈. Ku ka bï nɛn kë piɛth bɛ ya looi, ku ka bï wëi paan ë tui, ku jɔl a paan Athɔ̈ɔ̈c, ku jɔl a baai Bor ëbɛ̈n cï man yïn kɔ̈ɔ̈c në käŋ yiic na kööl ku wɛ̈ɛ̈r. Wo kääc tënë, wo ë cath wo ŋuan, ku wo ye diäär ke paan ë tui, ku wo tëde arëët wo thïn. Ɛn an cï kääc tënë, an ë cɔɔl Ajak Gäräŋ Giɛɛr. An ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, an cï dhiëëth Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku an cï thiaak Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Nyan ka cɔl Manyun Biaar, acï dhiëëth Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ka cï jɔ thiaak Pakëër. Akuɔl ë gäm Bul akï kënë, acï dhiëëth Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ka cï thiaak Pakëër. Tiɛŋ muɔɔc diäär liu. Anyiɛr Maketh Gäk, wo ye cath ëbɛ̈n dɔ̈ɔ̈r tök, ana cɔl raan tök, kï du piɔ̈uda, të cï raan tök cɔɔl, ke wo bï dhil cop ë këdun ë wodhie. Në ye köölë, ke bɛ̈n cï wo bɛ̈n kakënë, man Anyiɛr aliu wo yiic, ku ka tɔ̈ kenë wo, tän tɔ̈ wo tën acï la paan ë Kakuma. So wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, kë thiin buk yiëën ë tënë. Kë thiin buk yiëën ë tënë ke rin ke cɔl mäth, ku bï Nhialic bï yïn tëë yic pial ë guɔ̈p. Aa nyïïr ë käkiɛk ë käŋ, aa rɛ̈ɛ̈r kenë wo ka ye mäth kɔ̈k. Kɛn acie nhiëër kë nya rɔt tënë. Acuku jɔ luɔi kanitha ya. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th wedhie, an cɔl Ajak Cäŋ Atem. An Awulian. Wek an cï thiaak Ajuɔŋ, an aye we diɛɛr ka Ajuɔŋ piŋ, an Ajuɔŋ gääu. So, an kï diɛɛr akän ke gam, because acä ke ke diɛɛr wën cï ke tääu, ku ai diɛɛr ke paandiɛ̈ kakë. So I'm sorry for that one, tɔŋ akɔc. No worry, no worry. Yeah, ku ja diäär ke paandiɛ̈ ke kïn ku nyïïr bɛ̈ɛ̈ikiɛ̈. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th wedhie, wek acuk kɔ̈k kuöc keek tënë. An cï piɔ̈u miɛt arëët wään, Nyaluak ke na UN ka tɔ̈u Juba. Guɔ le Nyaluak ka bï rɔt dhiëër këdäŋ duic ëkööl. Ku aca looi ëkööl for the first time min bɛ̈ɛ̈n. Acïn occasion can kɔn la thïn. Ku aca them ëkööl, ca la cä kɔc lëu, ke lazim aca lëu Nyaluak ëkööl. So, ɛn piɔ̈u arëët. Nyaluak ke na lëu ba cɔɔl ke kɔ̈k, 'cause kɔ̈k kɔ̈k acɔl kïr ke tiŋ Uncle Garaŋ Deŋ Kuai. So, Marɔ̈ɔ̈diɛ̈ ë cɔl, acɔl mɔc cɔk. Yen ë Marɔ̈ɔ̈diɛ̈ kënë. Ë Pathuyith. Marɔ̈ɔ̈diɛ̈ Pathuyith. So, Nyaluak ë kë kɔ̈k. Ë kɔ̈k kɔ̈kdiɛ̈ Pathuyith. Can kɔ̈k kɔ̈k cɔl aca tïŋ ëtënë wën. Kuan ŋic Uncle Garaŋ Deŋ Kuai. So, aca ŋic wën thɛɛr, na ye kë kɔ̈k aya cɔl ke nyan kai. 'Cause Nyaluak ë ken, acï wook arëët. Nyaluak acïn ë thok. Acïn ë thok, acïn ë thok, ë Tui ku ke Bor ëbën. An, në piɔ̈u ë cieŋdɛn, acïn ë thok, 'cause can ëbën acïn ë thok. Raan ëbën ee raan de Nyaluak ë ken. Ye raan dït ku ye raan koor, ee raan de. An cï piɔ̈u miɛt arëët. Acie support ba bɛ̈n, but këde, wën cïn acɔl yen, lazim ba rɔt dhiëër. Ka ya jam. Kuan kï rɔɔd acär ba lueel wën yen ke ɛn cän ba jäl. An rɛ̈ɛ̈r agut thaŋ cï dhamandiɛ̈ bɛ̈n man. An mit piɔ̈u ë kɔc de apiŋ wään ka cï bɛ̈ɛ̈i. An cï Nhialic bɛ cä kääc në wenïïm ëköölë. Kɔc kɔc Nyaluak ë ken, abï Nhialic abï teet. Abï teet ë pial ë guöp, ka bï Nhialic jɔ teet ë kërë paan Awic. Acie kë adï. 'Cause wo nɔŋ këdan ë riɛm ye wo kɔc thiëëc. So, yïn bï Nhialic abï teet ë pial ë guöp. Kënë nyan mäthdiɛ̈, aba yiën cäŋ thiinë. An ca ɣɔn mïth akekiɛ̈, ë payam dït cï lɔ Nuɛɛr. Malesh, malesh, an cï kɔc arëët. Because na cia cï la, an cï lëu ba kɔc for long. So wek ca ke malesh, can ca diɛɛr ca ke tɛm kɔɔth. So an mit piɔ̈u arëët. Na nɔŋ raan nɔŋ kë thiindɛn ye thiëëc, cï man wën cä bul bɛ̈n, ee buk Nyaluak ë ken buk thiëëc. 'Cause kë ye cɔl dhiëth atök arëët. But na cï Nhialic cï wel nɔm, abï wel nɔm ë door tök. Ë nhiɛɛr en kɔc ëbɛ̈n Nyaluak. So an cï piɔ̈u miɛt nyan mäthdiɛ̈ bäk piŋ run, ee cɔl Nyaluak aya dɛ̈r wek nyan ë Nuɛɛr. Ee payam dït cï lɔ Nuɛɛr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Duɔ̈kkë bï gäi ë ŋö cïn bɛ a jam thoŋ ë Jiëëŋ wën Nuɛɛr. An ca ɣöt malɛn kë. An ca ɣöt malɛn. Ku ɛn an lɔu, can lɔu Nuɛɛr. Ku acï thiak lɔu aya dɛ̈. An ca ɣöt mäthdiɛ̈. Wo ye rëër arëët dït wën ë yen. So, yïn raan ku ca rëër wën raan dɛ̈, du luel yen acï ruai kënë yen. Kɔc bä wun dɔm ku rɛ̈ɛ̈rkë. Man ë Nyaluak ken cï guɔ̈p miɛt arëët dït nyan cï ca de piɔ̈u arëët. Yen cï pïth aca looi. Lɔu, Nuɛɛr ëbɛ̈n aca mar kenë Jiëëŋ, ka acï mar ëköölë. So nyan mɛɛn kɔ̈k bï ya jɔ ya thiɛɛi. Ye nya, kɔ̈k bï ya nyan athiɛɛi. Kënë aba lueel ya dɛ̈m ke ye cɔl Nyaluak David. David Dabol, anyan Alɔu. Ku ɣɛn an mɛnh nyan Kuaŋɔ. Ke të diäk kënë. So kënë, ka bä jal alɛɛr, mäth a jam, yöŋ en jam thoŋ Jiëŋ adït ke panɛɛda. So an jam thok ke röt thoŋ Nuɛɛr ku thoŋ Jiëŋ. Aka bɛ̈n a ŋiɛc keek. So an cï piɔ̈u miɛt wën bï lueel yen ë wään, wo cï ke yök wo tɔ̈ Juba wën a jam. Goku lueel wo bï röt dhiëëth. Wo bï bɛ̈n, buk yï bɛ thiëëc. Athiɛɛi lɔ wo ca bɛ̈i. Raan bï na dɛŋ athiɛɛiden yen cak bɛ̈n yen. Kë thiin ke ca bɛ̈i adɛ̈ ba bɛ bï gam ya. La Nyaluak. Ban abï thiëëc. So wo cï bï röt bï dhiëëth wën nyan mäthia, wo cï ku puɔl. Wo ca tök akɔ̈k, na cakë ya ŋɔ̈th wën raan, wo du wo cï ku puɔl. Wudï röörkun, bakë ya lɛ̈k ke adun aca lɛ̈k monydiɛn alɔ, nyan mäth a looi baby shower de gole lakë. So acï mïth riɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n. Mïth akäc kɔc atɔ̈ tënë, abï kë thiinden abï kë lueel. Okay. Keek abï we mɔ̈th, acï we mɔ̈th, bï diäär ke wɛ̈t bɛ̈ɛ̈i aja atɔ̈ tënë adë, ke raan de kë thiinden bï lueel ka bï lueel yadë. Gïm abï wan gam ku bï kɔc juëc jam. Cïn kë dït ba lueel, rin cä ke ba lueel an cɔl Kurkït. Ajuɔŋ Abiɔŋ an thiaŋ ya piny aja tïŋ paandiɛ̈. So, ku wo cïŋ arëët kenë Nyaluak. Ku ɣɛn ë ya ruääi wën yen ku aŋiɛc thur wɔ tɔŋ Akuei, atɔŋ anyan paandiɛ̈. So, ɣɛn, panɛ̈den babadiɛ̈ ë Juëc, akɔk gɔ̈kdiɛ̈ ë cɔl Apiu. So, amit piɔ̈u röt yɛn dɛ kɔc tënë ëköölë. Cï fundraising acï kɔn looi kööl adï, goku bɛ̈n wodhie ke wo ye ruɛ̈i. Awɛn ëköölë kën ke ɣɛn Juëc man tɔ̈ wut na ŋiɛc through Nyaluak. Ɣɛn acï piɔ̈u miɛt arëët through Nyaluak, wën ɛn safe delivery. Wo mit piɔ̈ɔ̈th arëët ŋa tɔ̈ wo tïŋ. Athiɛɛn Nhialic pïïr, në kë thiin ca waar, atɔ̈ Akuei nyan panda wën ajak. Kɔ̈th kërë Nuɛɛr ku loi, ajak dhil tɔ̈ thïn. Ee kërë Ajuɔŋ ke ɣɛn atɔ̈ thïn, ya lam Ajuɔŋ ka tɔ̈ kenë yɛn. Alath Nuɛɛr atɔ̈ ka ajak. So atɔ̈ Akuei nyan panda wodhie. Raan jam tënë an, ee cɔl Akuany. Akuany Kuany Ayuel, an, Ajuɔŋ Nyapiny. Kuany cï jɔ thiaak ku ke. Në ku kɔ̈k, raan ku ye kɔc nhiaar, ke yïn yen bɛ̈n këdu. So, Nyaluak ken anhiaar raan ëbɛ̈n guɔ̈p. So, ɣɛn an cie bɛ dac dɔk kä tïc, lakin aca them bä bɛ̈n kënë Nyaluak ken. So, Nyaluak ken, Nhialic abï ca dhiëth apiɛth Nyaluak. So, mabruk arëët dït. Wek cä ke muɔ̈th wek kɔc cï bɛ̈n ɣöt yic. An, ee cɔl Arɛŋ, Arɛŋ Yɛn Giɛɛt, an, aa William Patik. Ku an cï jɔ thiaak Pakëër, Kuɔl Atök. Të ka tɛ̈n tënë, nyankäi ee cɔl Akëër, Akëër Yɛn Giɛɛt. Ee tiŋ wun paan Nyaluak. So, aya cï wo bɛ̈n tënë, buk bɛ kɔc. Raan kääc kenë yɛn tënë, ee tiŋ wän määr. Ee rin ke Bɛ̈nydït. An, aa raan kääc tënë, an cɔl Yɛn Majak, Majak Majak, an nyan Duken. An nyan Duken, ku an jɔ thiaak tui, a William Patem. Ënë nyan paandiɛ̈, yen lɔ monydiɛ̈ cök. Ku tiɛɛŋ muɔny Nyaluak, yen ka dït monydiɛ̈. Cieŋden, yen acï, kenë Nyaluak, yen acï wɔ röt dhiëëth, yen ee kuur. Nyan paandiɛ̈ cï thiaak Pathuyith. Wun mïthke ee cɔl Maluaŋ Gäräŋ Lual. Wun awën. Adï. Ee yen ke cɔk ca kääc ëtënë, cï wɔ röt dhiëëth, cï man cï wɔ bɛ̈n. Wɔ ke jël të mec arëët, ku wɔ cï mïth waan, mïth akɔ̈l ba cï të lueel. Yïn Nyaluak, cieŋdun wën nyan paandiɛ̈ ca piŋ arëët, yen acä wɔ ca dhil röt arëët. Ku yen acä piɔ̈ɔ̈th dhiau arëët, kë cï bï du rɔt tɛ̈ɛ̈n ke cï jäl. Jɔl ë dee tɔ̈ ɛn, dɔn cï rɔt dhiau. Yen acïn të luui yen, ee mɛc piny. So, an cɔl Nyariɛŋ Ayuel, cɔl Nyariɛŋ Ayuel Atik, an kɔc dhil an Patuk. Ku kë loi rɔt kï ɛn, acï ɛn ba jam nyin. An nɔm apuɔ̈r paan Ayuel Atik nyïïric. So, na liu yɔ̈ɔ̈r Ayuel Atik, kɔn liu kuën Ayuel, ka kɔn Ayuel alë bï jam nyin paan Ayuel yic. Ku dɛ tueŋ diäär wärä nu cï a wɛ̈t tïŋ kek aa dun nɔm. Lakin ke yen cän nhiëm, ka lë bïk jam nyin ë diäär ku ba tök yic, or nyin path, nyin ë diäär kuɔn pa gɛl, alë ben ke jam thïn. So, akuɔt yïn ka lïm ba yen welcome, yïn bï jɔ bï jam. So, ku diäär wärä nu cï a But yen wacï piɛth nhial arëët, ë wɔ, ɛn ë cɔl akuɔt. Ayïn Atem. An ë nyan ë wun, Ayɔr Ayïn. Yen. Ayɔr Ayïn mama den, yen ka mama da. Ku jël mama da jël bɛ̈n. Adiäär ka ke wun ë cɔl Ayïn Atem, ë muɔny Patuk yï Patuk, ke jɔl Patuk. Ee yen en ke tɔ̈ tɔ̈ wɔ kënë. Yen aduany dɔr wäl ë nyan, wäl ka cï muɔny. Kɔc ken ka ke cï wɔ piŋ ëtɛ̈ɛ̈n, ke cï bɛ̈n, an nɛ̈r kuɔn ke ke jɔl ëtɛ̈ɛ̈n. Ë ke, man wën nɛ̈r kuɔn, Ayɔr Ayïn, yen ke wun thii, Ajïn Ayïn, yen ke wun dït. A wɛ̈t ka duany dɔr. Ai, ke wun de, Ajïn ka dït, ku Ayɔr yen ke wun thii. Ke yen man thiëëk ku yen nɛ̈r kuɔn ya ɣäl ka jäŋ ma jöŋ. Apiɛth arëët, ku we ba ŋen ku man thiɔ̈k, ku we piŋ röt. Ee kë piɛth arëët, paan nyanduɔ̈n ënɔŋ yic kɔc ke röt. Athiɛɛi, yïn bï ke thiak, cän bïk tɔ̈ pial. En ke diëŋ ke tïŋ. Ku kë ban ɛn jäl ba lɔ bï tïŋ juëc, ee këda wadhia. Nyaluaŋ ke ne juëc, ka piɛth ke jal rït yic dïïtë. Ku babada, ee wën nyan ë juëc ë bɛ̈n looi. Juëc ee këda wadhia miɛt ye, juëc dït bɛ̈n, wɔ dït wadhia, këda wadhia. Kë piɛth bɛ̈n bei juëc, yen ke bɛ̈n bei ya rɛ̈ɛ̈r ma wɔ. Ayen man Nyaluaŋ ke. Ku Nyariɔ̈ŋ ë duur kuany, ë juëc ë gäm. Ai. Wɛ̈t ë wek a. Man, yen acï bï lueel arëët. Ku bï wɔ ke bɔ̈. Wɔ ke jam wan a wɔ jɔɔk. Man, wɔ kuany. Yen ke bï wɔ ke nyan. Aman acïn kë dït yen bɛ lel, acïn kë nhiar cɔl ca kɔc bï kë dït yen ke dhiɔp ke cï bɛ̈n. Ɛn acïn kɔc ya. Acïn kë dït yen. Ana gïm ka ba gam, ana gïm dhorou ka mɔk, gïm töŋ, e gïm paan, e gïm nyïïr paan Ayïn Atem. So, ke ka mɔk ke. Gïm akɔɔr buk gam an Nyariɔ̈ŋ. So, acuk mat wany nyïïr paan Ayuën. So, gɔl mïth ke nyïïr ka Ayuën. Ku jɛ a mïth ke wɛ̈t ke, so acuk ke mat yic bɛ̈n. So, cuk gɔ̈r ke nyïïr paan Ayuën. So, ŋic të cïn wɔ ke gɔ̈r, cïn en ku jɔ gäm. Mande ŋa kun ë tiŋ juëc Mathɔndït. Ku na ye të dhiëth en thïn yen Madeŋ Akol, ë dhiëth ë paan cɔl Kolnyaŋ, yen ë nyan bäny piu, ku yen ë nyan ë Gɔlɛɛi, yen ë nyan ë kɔc ka kuëëi. So, ke tade. But kɛm kɔ̈k wan amɔ̈r ayɔm, wan naŋ cieŋ wan yen arëët Monday. Ë kɛm kɔ̈k wan yen, wan naŋ ruääi röt wan yen kɛm kɔ̈k röt wan yen. So, rëër wɔ wan yen. Kë yök ɛn wɔ kɔ̈k, wïc yök ɛn aköl aye piŋ. So, amit piɔ̈u kë cï Madeŋ Akol cï looi cien kɔ̈ɔ̈c, abë bï cä wa tïŋ wään mäthic. Ku ye nyan paande Juet. Anhiaar raan en kë cï looi adï rɔt tɔ̈ looi këric be këric Juet looi ku cï cak aa këric Juet ku ye këric jale. Ë ka ba them ba kɔ̈ɔ̈c thïn. So, amɔ̈r ayɔm ayan proud yen arëët paanden paan Bor. Ku jɔ ya jale, yen të cïn e thiaak thïn an proud yen. So, Nhialic kën wek kɔc, aköl bäk cieŋ amɔ̈th thïn cieŋ apiɛth arëët ku ruääi apiɛth, ë ya ruääi cieŋ yic. So, na cï raan du bɛ̈n ku cï kɔ̈ɔ̈c cï kɔ̈u ku lueel loi lä, kï kääc thïn. So, yen kë bä nɔn gï ma mɔ̈r jak gam. So, yïn man Nhialic dut. Aluel kï wään ku këda. Aluel mɛnhdiɛ̈ akoor, ke ca bɛ̈n nyan paandiɛ̈. Mɛnhdiɛ̈ ku cï dhil nhial, ke ca bɛ̈n. So, gïmdiɛ̈n ku ca kuur, ke ka bï Nhialic lueel man thɔn dït abï dhilic. Ku Nhialic paan Bor, ku jal Nhialic den ye wɔ yïn nyan ë wac. Ku wala. So, yen ke tade kënë. So, gï ma ba lëu. Ani cɔl Atɔŋ. Atɔŋ Mabiöör Awuur. Ɛn ë nyandiɛn Athɛɛr. Ku të cän jɔ ba jäl, acï jɔ jäl, jäl ë kën cï bɛ̈n Baidït. Na jɔ Baidït ba la tekic, an cï bɛ̈n Pathuyith. Yen ke paandiɛ̈ kënë. Okay, man jɔ riɛŋ ayï, ë tiŋ wun paandiɛ̈. Man jɔ riɛŋ ayï. Ke kuarkuarda, kuarden, aye cɔl Bil, aye cɔl Bil Geu. Ku wɔ kɔɔrke, Many Geu. Yen ë tiŋ wun paandiɛ̈. Kë tɔ̈ wɔk thïn tënë, ee miɛt piɔ̈u, ku ke lɔ̈ŋ. Ku man Nyariääk, kë dhiëth pial guɔ̈p. Man Nyariääk, acol dït ke kënë, yen ë mamade. Ee dhïth ɣɔn 2017, ku yen acïn mɛnh cï lɔ ë kɔ̈u. Dhaman ɣɔn go mɛnhde go yök go riääk. Yen acï Nhialic cï bä lɔ nyin ë man thiëëkë, cï Nhialic luui bä col bï luɔ̈k kɔ̈u. Okay, ke mïth kɔ̈k abï dhiac ke bɔ̈ acol dït kɔ̈u. Yen ke kë luɛɛl kënë. Go kɔc cïn kë dït bï lueel, ee miɛt piɔ̈u. Ku wek kɔc ke loi ajuɛɛrë, we lɛc keek ya, Atɔŋ Akoi, ku jɔl a man yɛn, ku jɔl a kɔc kɔ̈k ya. We lɛc keek yadë, në lon piɛth cäk looi. Ciɛɛŋ, ku ciëŋ ke ɣɔn raan. Cï man Atɔŋ Akoi ë cieŋ arëët kën man Nyariääk ku jɔl a man yɛn, aa kɔc cï cieŋ arëët yic. Gokï ajuɛɛr piɛth, bïk looi ku jɔkï wa cɔɔl ke wa yï Pathuyith yadë. Yen wa mit piɔ̈u lon cäk looi, wa mit piɔ̈u wadhia. An ma gɔ̈ɔ̈r ke kanitha cï bɛ̈n nhiam kek aa jiɛl aya ka mäth keek, ku jɔl a kɔc man aya aa jiɛl dhaman ë lɔ, ku jɔl a cabap nyïïr thii ku röt thii cï bɛ̈n, aa cak muɔ̈ɔ̈th aya dɛ̈ rin ke Nhialic. Go yen acïn kë dït ba lueel, an bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ke wun ku wa ku jɔŋ rin ke. Ee yen aya dɛ̈, okay, ee yen athiin aya. An bɛ̈n nyan juëër aya dɛ̈. Ama dɛ̈ ya ka mal ënë ya. Acu jäl adï ke yï rou. Acu jäl liap thok ëtɛ̈ɛ̈n ke yï ja rou. Ye rou ë jäl tɔ̈ ya. Man ya raan thïn ka jɔl le ya lɛc diɛ̈ jɔl ɣɔn aŋiɛn. Wek kɔc kuɔ raan ëbɛ̈n ë lik atɔ̈ kɔc gäk ke kën ke jäl nhial. Ë ka piŋ naŋ, kë ya lɛc ëbɛ̈n man ya raan thïn ë lec. Kɔc kuɔ kë cɔl tik, yen ke ba ye man, ku yen ke ba ye weer. Ku aca piŋ naŋ nyan kɛ̈i. Baba diɛn anɔm diäär ke tiɛŋ, mama da yen ke tiŋ akër. Tiŋ dïït de, ee ye kuɔl Ajäŋ Majök në cïn wek piŋ. So mama dï ye nyan Patok, ku wai Patok, mama dï ye pen, ku wai Patok. So, man Nyariääk cäŋ kë cɔl cäŋ apiɛth arëët. So, kɔc ke wën cï leec, ku ke cï bɛ piŋ bïk yï ba bɛ piŋ lec ben nyïïr bɛ ku yï leec. So, kë cɔl piny rok kë cï ben man tënë, cï a ɣɔn ë kɔc bɛ ba, ben kɔc ya ba kɔ̈u nɔm. Na jɔl a jur wën jiërandu, kë jiërandu ke yï nyic. Yen ëdï? Ku man Nyariääk acïn kë bï rëër kɛn kɔc ëköölë, ë kɔc rëër kɛn kɔc paan thïn Sudan, ë kɔc jur kɛn kɔc. Man Nyariääk ë raan nhial lɔc. Kë piɛth ben rin ke lɔ bï ye lɔ thok. Piny nɔm ben diɛɛr ku cakë thiaak ke thiëër. Ë ka naŋ tiŋ yï tïŋ ke tiŋ wëët tɔ̈ ku cak condition ben, ë ka them ëbɛ̈n. Man Nyariääk wäär bï yen wäär cïn mɛn kac bɔ̈ ë bɔ̈ ku cï kuɔc bɛ ya rëër wek kɔc kuɔ. Acï ben them ku kɛɛc dhöl ku lec. Kuɛn ke wac paan Ayuen Atim, Nyariääk cï ke cä bɛ̈n, akek a rin cɛ, thoŋ ke të bï ke dhïn. So yïn man Nyariääk, niɔp piɔ̈ndu thïn ya ŋɛk awunde ku ŋɛk aceŋde. So paan Ayuen Atim ë tënë man nɔm, family paan Ayuen Atim ë nɔm ŋuan tënë nɔm, ë Kenya. But lakin anaŋ kë jɔ looi ëköölë, ke ka jam mat. So, we cuk alec arëët wek kɔc wën lui ë baby shower cak looi. So, kë cɔl bï baby shower ye looi thɛɛr ɣɔn, ë ciɛk dɛn nyic ku ɣɔn pan Jiëŋ tɔ̈ kɔc. Na ye kööl cän mɛɛn ku jɔ dhiith, ka jɔ luel, ye jɔl a nyääŋ jɔl thok, luel, le tääu kueer thok, ku kueer thok. So, den ayen kɔc ye cam. But man thiëëkë, ë jɔ wël ë yen ë cɔl baby shower. Ca yɔ kuar yï nïïm, but lakin aya thiɛɛr, but lakin yïn bï dhith apiɛth man Nyariääk. So yïn bï Nhialic ca dhith apiɛth, ku bï duɔp buk piŋ. So ku wek kɔc rɛ̈ɛ̈r wek tïŋ wän man rɛ̈ɛ̈r ka piɛth wën yen ciëŋ ke, ë raan piɛth ë Nyaluak, cï man acïn wek ë tïŋ acï tui leec, ku acï duk, acï leec arëët. So, ë yen wek ke luɛɛl kënë, so kek aa rin ciëŋ ka kääc ya. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Okay, an lɛ̈k röt, an cïn kɔn kɔc. An ë cɔl Abuk, Abuk Majuŋ, Majuŋ Atim. An ë nyan Ajuŋ, Nyapiɛn, pan Ayï. An ë jɔ thiaak Pathuyith, Pathuyith en ke të cïn athiaak. An ë cɔl Malem Dol Maŋar. Man Nyariääk, wɔ kuc röt wɔ kë röt kɔn tïŋ, pan wɔ jam tënë. Ya, so en ka cä rɔt dhiël wun ba bï tïŋ. Ye ŋa bï looi këdäŋ de wɔ cï kɔn yök, but wɔ kë röt en, wɔ cï yök 2018. So, alɛɛc yen ke buk dhöör, cän bï Nhialic bï yïn tëë yic apiɛth. So, acïn këdït buk lueel, rin ke Bɛ̈nydït. Ku bï da Bol bï kuany cök, Bol kuany, cïn en thök. So, ka na kɔc kɔ̈k bï gït ken gam tënë nyan ke ya col, piny ya wakɔ̈u ka döŋ ke diäk. So, abï bɛ̈n ya döŋ bï gït den ben gam, të cïn malem cïn bɛ̈n. So, yïn Akuak kɔn bɛ̈n, ku bï Abol kuany ja ben bɛ̈n, ba col ben bɛ̈n. cï piɔ̈u mit wek kɔn lɔ ke mat aburou. Wek ca ke muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc dït ke kak Nhialic, në kɔc cï jäl, ku kɔc cï duk, wek ca ke muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ë rin cɛn cɔl Atɔŋ Macar Gɔn Ayuën, an ee dhïth paan Aɣeec Bor, piɛth ɛn paan Kolnyaŋ. Kë bï wɔk ë kööl, ë miɛt pïu ka cï wɔ jɔt paan ë Nakuru, ku wɔ bɛ̈i piny de Nairobi. Ë my first time ba yök wën man Nyariäk, ku ka ca tïŋ ka juëc ke Bor County. Ɛn ë cï kör ba bɛ̈n, ku wäär cän bï piŋ nɔm man Yär man, ke man Nyariäk, an cï piɔ̈u bɛ̈n miɛt ku thɛm ba bɛ̈n. Ba këde, ɣɔn miɛt piɔ̈u në paan Bor, kenë paan Athɔ̈ɔ̈c ku paan Pathuyith, ba bɛ̈n rɔm ɣɔn week. Ee kɔɔr ku miir paan Aɣeec Bor, because ka juëc ke looi paan ë Nairobi, aye ke lɛɛr paan ë Nakuru në wɔɔk. Ku ka ye ke la looi piɔ̈nde ëbɛ̈n, luɔi piɛth ye luöi baai paan Bor. Ë cuɛi kïïr aku cï cuɛi thɔn ka cï Nhialic riɔu në ye köölë. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët ë dït ke wɔ ye paan Aɣeec Bor, aluel Bible lon yï looi yen ka ye tem, man Nyariäk lon piɛth wec atem në ye köölë. Na duön Bɛ̈nydït piɔ̈u, ke ka bï mïth cït mïth ke man Yär man abï ke dhiëëth ë thɛɛr bï bɛ̈n tɔ̈ en Bɛ̈nydït. Because man Yär man Puɔl anɔŋ mïth ke dhetem ke ye nyïïr. Ku acï them bï kɔc juëc piɔ̈ɔ̈th paar, ku Nhialic akën piɔ̈u bï paar go yiën dhuɔ̈k ke rou dot tök. Man Nyariäk na tɔ̈ në Bɛ̈nydït piɔ̈u cï man wäär cï lɔ lɔ̈ŋ mïth ke man Puɔl yic, Nhialic abï riɔu, abï tek yic pial guɔ̈p, ku abï dhil piŋ ke ke la yum. Ɛn kë cath kënë ɛn ë tiɛŋ muɔcdï, në yen kuatdï. Ku wɔ cï ke dhiëëth paan Aɣeec Bor. Ku ë baai kë kaar ba lueel, abï kɔɔr bï ŋɛk luath në tiɔ̈u dei. Acie cï we dhiëëth, ku acie ruääikë, yen ye we cï. Na ca rɔt piŋ we daai däŋ paande, ku cɔk amɛn thiin nɔŋ run ke 10, ku nɔŋ wël cäŋ ye lëu yïn ke them ba määth ɣön yen. Acie na yak määth ke we ye diäär thiin, ke we ye kɔc lajik. Them ba rɔt kuëër raan dït paande ku ba määth ɣön yen, kë ca ca cath wɔ man Yär man Puɔl, ee cieŋ cieŋ ɛn ɣön yen ku awil piɛth ye ke jɔ̈ɔ̈k ɛn, we ca ke leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Paan Jale, nɛŋ kë ca nɔm määr. Mama diɛ̈ cɔl Amer Biar Mayen Yadeŋ Athɔ̈k, nɔŋ kɔc ɣer juk. Ku tiŋ thiin kuar kuar diɛ̈ cɔl Aluɛl Akuën. Akuën Ajaŋ Deŋ Tuɔɔr Juëc. Alɛ ba lueel Akuën, adï nyan Aluɛl Akuën. Thank you. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Aca piŋ na de ka tɔŋ wɔ cä man adë ke wɔ ke bɔ̈ piny de Nakuru. Rin jiëk aba ke kɔɔr lueel cän anɔŋ kɔc dhil anyic wën anɔŋ kɔc kuc ɛn. Ɛn ɛn cɔl Akuak, Akuak Riɛŋ Aliɛɛr, ɛn ë dhiëth paan cɔl Aɣeec Bor, ɛn nyan Patuk, ke Patuk ke ɛn nyan Pagɛu. Man Nyariɛŋ Ayuën ë mama dië. Man Nyariɛŋ Ayuën mama dië. Man Nyariɛŋ Ayuën ë mama dië yen kuatic. Ɛn kë cɔk adhil rɔt wek kɔckuɔ. Yïn yï raan, ku nɔŋ raan cïn kɛn yïn. Ɛn man Nyariɛŋ aca cɔɔl, ku cɔɔl cïn acɔɔl, ka ca jɔ dhil rɔt piny de Nairobi. An cï mïth cä cak waan, ku ka kor arëët. But wun yen ɛn cɔɔl ɛn, ku yen ka ca rɔt dhiëëth. Dhaman wäär loi lɔ̈ŋ acuec cï, ë rɔt bï dhiɛɛr kën wulëndië. Abï la kɔ̈ɔ̈c akɔ̈u, guɔ rɔt yök cï kënë adäk ɛn atɔ̈ baba dië Nakuru. So kënë kë riit thiɛɛr arëët. Acan piɔ̈u miɛt cän ca bɛ̈n ba mat ɣɔn wek në ëköölë. Kɛn ë nyan ë Nyaluak. So yïn man Nyariɛŋ, Nhialic abï tek yic pial gup. Acä tɔŋ lueel nhiam man adäk yen kë ye looi yen ka ye tem. Cïn piɛth cï ŋïn wën kɔc piny de Nairobi. Ku ake cï Nakuru, yen ka cïn Nhialic riɔu. Ku Nhialic abï thiɛk jam bä ku yiic. Can këdun ye looi, aye Nhialic aye cuɔl yïn. So wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët, në kë piɛth cï Nhialic looi nyan tuɔc atïŋ adï, I think adhil na run ke dhorou. But kɔc kɔ̈k aa piɔ̈ɔ̈th päl, ku yïn kïn piɔ̈u päl. Yïn ku cɔl kor ku miir paan Pathuyith. Yïn tïŋ thiek kë cï tɔŋ wook. ku wɔ yï Pagɛu. Yïn nhiaar guɔ arëët. So, piɔ̈ndu tɔ̈ kënë yïn muɔ̈th thïn. Nhialic ayï caa ku yïn piɔ̈ndu. Yïn cï leec arëët kɔc juëc. Ku yïn dhiɛc yïn lec ku wɔ yï mïthku, ku jël anyïïr bɛ̈ɛ̈iku, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th ku wɔ yï Pathuyith. Cak tɔ̈ wën ë wɔɔk. Nhialic abï ca tek yic pial guɔ̈p, yïn buk piŋ miäk. Kï yïn cï dhïth ë lou. So Nhialic kenë yïn, wɔk ënë cuk jäl ë cuk dhun Nakuru, but wɔk wɔ cï dɔc jäl wën ku wɔ cï gäu jamic. So wɔ cä cul keek, I think wɔ dhil në Nairobi, ku wɔ bï dhil jäl luɛɛl wei në. So yen acïn të dït ben wɔ la thïn. Ku cak leec ë të wek kɔc ke juiir ajuɛɛr. Can yen acie simple can bï looi. Na cï kɔc cï röt gam bï luɔ̈i yïn, ke ka riric. So we cak leec arëët, ke cɔl cieŋ ke këpiɛth. Na cak ciëër ruääi wën raan, ku ciëŋkë, ke wek ka piɛth aya ke looi. So kɔc ke juiir ajuɛɛr ëbɛ̈n, acak leec. Nhialic abï ya tɔ̈ kenë week, ku Nhialic abï kakuɔn abï ke ya jɔp yiic. So ɛn acïn të ban bä la thïn, an bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Në rin ku Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. O malec. Ɛn akën paandiɛ̈ bɛ lɔt paandiɛ̈ yan nhiam arëët. An tïŋ paan Kolnyaŋ. Në Kolnyaŋ, kan tïŋ paan Adöl-ma. So, kënë tiɛɛm muɔcdiɛ̈, wɔ diäär paan Adöl-Biöör. So, we cuk leec arëët, we cuk leec ya we diäär Kolnyaŋ tɔ̈ tënë ku nyïïr Kolnyaŋ. Can cuk bä bï yök ɣɔn ë week. Paan Kolnyaŋ ayen wɔ nhom arëët. We nhiaar keek. So, Nhialic kenë week, ku wɔ bï jäl bä yök. Ya, we cï wok tïŋ ke wo ca nhiaar, wo kɔɔr buk dhuk kɔɔr ya na cuk cɔɔl wo mec mat. Ŋɛɛ tïŋ wo piny. Araan kääc ënë, an cɔl Athiëŋ, Thiëŋ Duɔ̈t. An dhiëth paan ë cɔi tui. An nyan payam dït cï lɔu lueel. Na tek payam acï, kan ayual. Të cï athiak thïn, an thiak kɔn ŋɔ̈r Padɔ̈ŋ, ke dït ë ka. So, raan cï nya lɔŋ ken acäk tïŋ ke bï cä ɣɔn de cï guëër, because të piɔ̈n piɛth tɔ̈ kenë yen. Ënë ka cï kɔc kɔ̈k ca bɔ̈. Yen raan döŋ cï döŋ baai ëmɛn ɛn, acie man mɛn Nyaluak. But maybe nɛ̈ŋ ka ke lual en. Yïn Nyaluak ken mɛnhkë, Nhialic abï tëëc apiɛth. Ku piɔ̈n piɛthdun yïn raan bï nhiaar guöör, abï Nhialic abɛ̈n ka ku ya cöök piny cï kuur tök. So, Nhialic kenë yïn, abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Yen apiɛth wek cä ke muɔ̈th kɔc ke Nairobi. Ee yen, rin kë abä ke lueel, an cï cɔl Ajɔk, Ajɔk Agɔk, ku acie ɣɛn Ajɔk, an nyan Mïr Ajɔk. An cɔl Abiɔl Kuret Duɔ̈t. An kɔc ŋɔ̈r ke baar, ku acie ajuëër ë riɛmic, an nyan kɔc col luaar. Ee yen nyin kën tiɛn tënë nyin Ajɔk. Ajɔk Agɔŋ Riääk, Ajɔk Abun, nyan wai wai jiɛk. Ku cï tök tënë, atɔ̈u, ee lɔ piny ë Germany. Na wën acä jam kënë Nyaluak, ku lueel Abiɔl abɛ̈n, yen diɛk. Ke yen nyinde yen ë bɛ̈n, ku abɛ̈n kɔc nyinde, maybe atɔ̈u life adaai, ë kë loi rot. Yïn Nyaluak, Ajɔk atoc anyinde, aye jɔ lueel bï jal yök baden through phone, yen abën yök thïn. Yen we cä ke leec, Nhialic kenë wek kɔc ke Nairobi. Ajanda dukai dhul bai, la baye, para madwe bariwa. Bare ne ka chario, aya yom lui dunge ya mario. Kubala. Ke pɔ̈l, athiɛɛi Nhialic pïïr, yen zamanda bï lɔ. Ke an dït ca tëë we dït, Princess, ka kääc tënë anyïïr ke Princess, anyïïr aka cieŋ. Kënë mal ɛn ë cɔl Malaŋ Makuɔl, a William, nyan paan Awic. Kë kääc tënë nyan këdï ë cɔl Acol, Acol Kuɛɛr Acol, a William ë nyan Patem. Kë kääc tënë Apat, pan Ayuɛl Arɔk, a William, ë nyan Padiaŋ. Ku keek acï lëu bï ke kɔ̈ɔ̈c tënë, ku ca jam. Kek aa kääc ɛn keek ke nyïïr akäcië. Yani, mama diɛ̈ ke dït ɛn. Na tääu kööl ë paan Athɔ̈ɔ̈c, ku cïkï bɛ̈n, ka lëu ba ke welcome të tääu thïn. Ee këdiɛ̈ ke cɔk ke ca bɔ̈, ke nyïïr ke princess. Ai ruu rɔt bï a Sawaid, ku na wën nhiaar kï ɛn, ku anhiaar paandiɛ̈, ku anhiaar cieŋdɛn cï ŋoot ë Nyaluak acï ke röt dhiëër, bïk mïthken waan, bïk bɛ̈n ruur tënë. So, kë thiek ë wek kɔckuɔ, na cï raandu bɛ̈n ka piɛth cän ba welcome. Wek nyïïr akäcië, wek cak welcome 3000. Ku bäkï tënë, bäkï makarapon, bäkï jal lööm, bäkï gift bɛ̈n jal gam. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ya ka min gan, yen ke kë bï wo tënë, tän athiɛɛi ka bïku. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ya wo kɔc kääc tënë acäk piŋ ë tɔŋ ayuën, ee nyan käida, ku na cï wo cɔɔl, ke ka ye luel ake raan ë raan kɔ̈u. Këde yen ka cï wɔɔk ca bɔ̈, cäk bï ya gäi ku luel ayɔŋ ye ke kɔ̈ɔ̈c ku rinken aliu wërëkic. Rinkuɔ aliu, ku tïŋ wën paan ë Nyaluak, yen ke nyan käida. So na cï wo invited, ke wo bɔ̈ në këde yic. Nyaluak ken. Nhialic ë paannhial ka bï ya tɔ̈ kenë yïn. Nyaluak man tɔ̈ en tënë, aŋic ɛn apiɛth ku ka nyiɛɛc. Tiŋ ë wään mäth aye cɔl Akuɔl ë Dääu, ku keek aa röt cɔl ë Mool tën. So na ë mɛl ënë den, ke Nyaluak ken ya däŋ aya cɔl ë Malën. So Malën, Nhialic ë paannhial abï ca tek yic ë pial ë guɔ̈p, ku wo ka wo ye nyïïk princess, aye luel ake dïït paan Awec, or ke dïït Payath atɔ̈ kenë wook. So Nhialic ë paannhial na nɔŋ kë bï käŋ nɔm, ke ka cuku cuɔk wei në ëköölë, ku mɛnhdu abï bɛ̈n bei në pial ë guɔ̈p, ayï bï këdu thɛɛt kï piɔl guɔ̈p wën yen. So kë thiindan cuku bɛ̈i tënë, yen ka buku yiɛ̈n yïn, cï wo yï dɔm cin, ku Nhialic abï tek yic apiɛth. Acï raan cï ca mit piɔ̈u, kööl ë dhiëndu ke ke piɛth arëët. An, cɔɔr diɔ̈ɔ̈r Awulian ca mit piɔ̈u ɣɔn, dhiëëth ɛn guɔ dhiëth. Loi baby shower cïn kööl, ku la baby shower dɛ̈, go la ku ke ɛn guɔ bɔ̈ ku dhiëëth, dhiëëth ke acïn meth ap ya nyin. Guɔ dhiëth ke amit piɔ̈u, dhiëth akën yök agut cï kööl. Akuɔ̈c bɔ̈ bei yï dï mɛn. Ku yöŋ cä yen ca bɔ̈ bei ke kuöc, ee miɛt piɔ̈u. Ee miɛt piɔ̈u, ku na cï meth cï bɛ̈n bei, ke diɔ̈ɔ̈r ee piɔ̈u guɔ miɛt. Ee kënë ee kë tɔ̈ kenë wook. So, ku yïn, yïn ë malë, man ë mama diɛ̈, aye cɔl Anyin Akon Yɔl, Yɔl Anyaar Juet Gäŋ. So, ɛn rin kë wën acak lueel an cɔl Acol Kuɛɛr, acï thiaak Awulian an Patem. Ku acï thiaak Awulian Payaar paandï. So, an princess ku an queen Awulian. Nyan kë ye cɔl Ayuën. Acie muk dït aduɔ̈i Ayuën. Ayuën ee muk dït rou. Biaar atuɔ̈i acök, ku jië bɛ̈n en Ayuën. So, ku cäŋdun anhiaar arëtic. Cäŋdun wën Ayuën en ca dhïc rot. An cie dɔc bɛ̈n ë käŋ yiic ke ke loi wakɔ̈u ye thaar, an cie bɛ̈n. Kë can ë bɛ̈n acie kë man, an ee nïn ë adɔm. Ŋö looi kë raan nyaar yɔ̈l ku ajɔ̈ŋ arëët na la. Ë ɣöt ë ca cï bɛ̈n la nïn aa wën aa päc ku ayäär arëët ë juric. Kënë ke kë can lɔ käŋ yiic ku acie kë man. Ku kɔc lɔ käŋ yiic acie kë rac yen ye kë looi ya kë piɛth arëët. So ë nïn yan anïn ka can lɔ. Ku kööl yï Nyaluak, kë cï ɛn ca dhïc rot, ee ye malën, ku ke cäŋdun wën Ayuën. Ku kë ye cɔl ë ruäi, ee rɔt wïc arëtic. Ɣɔn wok atɔ̈ Kakuma Secondary, aluel ŋic yïn Nyaluak. Ɣɔn cï bɛ̈n lui drop out ë form two. Ku jɔ döŋ, na cakë du lɔ̈k thaap ke yen ke ke piɛth arëët. Ɣɔn cï bɛ̈n jäl ku wan yïn ë form two, an cïn këdiɛ̈ akën bɛ̈n bɛ thaap. So, mandɛn, acïn kë kën bï lueel, ka ke miɛt piɔ̈u aa ke guɔ kun, ke lueel wën raan ëbɛ̈n aa guɔ piɔ̈u miɛt. Akë tök kɛn wook ë miɛt piɔ̈u. Ku yoku diëër ë yadë, ë lɔ̈ɔ̈r ëŋa yoku diëër buku ya diëër. Na cï raan diëër kïn ke nɛn lɔ nïïm. So acïn kë kɛ̈ɛ̈c ba lueel, abï kɔc tɛ̈ɛ̈r rin ke wun ku abï nɛn lɔ jik. Ku yïn bï dhiëth apiɛth mɛn kën. Apat ayï. Në rin ke wun ku abï jɔŋ dï la jik. Wek cak leec wek, wek kɔc cï kuc röt tënë. So, an ë cɔl Apan Ayual, an ë nyan Awulian. An cï jɔ kök, an cï bɛ lɔ juɔk, man tiŋ jɔ piny. So, yïn Nyaluak, yïn ca leec ëkööl cï röt kuc kɔ̈k. Wok kën kɔn yök wär yen, wok kën kɔn kuc man ke yök wär. But apiɛth ëköölë, cï Nhialic ca bɛ bɛ̈i këpiɛth. Because këpiɛth ëbën, anɛŋ cï ca wël aye. piɛth cä we yök thïn. So an cï bɛ̈n ëkööl cït ëkööl ku an cï kɔ̈ɔ̈c kenë yen. Ee kënë baby shower de. So yïn bï Nhialic abï tëëc pial guɔ̈p, ku ka piɛth abï bɛ̈n në yadäŋ. Amen. Cu. Dɛ̈ŋ yadäŋ ë lueel kë ye cɔl cieŋ ke ye muc cuk ka guɔ̈p. I guess kë cä mat ëkööl cï kenë yen, yen man, yen Nyaluak. Ee kënë wun kuir ka cä mat kenë yen. Acie yen, de kan cï kɔ̈c, de kan cï kääc ɛn kenë yïn. Acï cieŋ kenë yen, ku ama lec yadäŋ adï tuany, cï en tuany dhaman ɣɔn. Ee yen ka cï bï riir kenë yen kɔ̈k guɔ̈p. Acï bï tök, agut bï biäk, agut bï bɛ kɔ̈ɔ̈c cuk ke yïn. So yïn Nyaluak acuk bɛ yöth ëmën cï dhaman ëtënë, ke yïn ca leec. Ku Nhialic abï juak. Bä ka piɛth bä ke ya looi cï man cïn ke luɔi yen, ku an tɔ̈ yen kenë yïn. So gift tɔ̈ tënë, ee gift da, ke we paan Atem Kuir. So yen ka ca bɛ̈ɛ̈i ëkööl cït ëkööl. An cï kɔ̈ɔ̈c tënë. Molinda, Abuɔl Kuany, yen ka bï bɛ̈n. Ee yen wɔ cï Nhialic bɛ leec, acä wɔ tïŋ në wɔ cï kɔn bɛ̈n në awel, ku wɔ cï bɛ dhuk. Kɔc adït, ku na dït kɔc, ku cuk kɔ̈ɔ̈c në awel, ku cuk bɛ kɔ̈ɔ̈c man, ke kë looi athiɛɛk ayïn ku Nyaluak Acol, ke wɔ ye kuɔi. Yen kakë, aa diäär ke kuɔi. Në kɔc yic ka diäär kɔ̈k ka cuɛɛi. Acuɛɛi tiŋdït abegeu. Yen, ɛn, an cɔl Yɔm Kuɔl Akec. An nyan Thukar Jele. An nyan Diɛn Adhɛn. Kɔc cï jäl thiaak kɔc acuɛɛi. Ë ka ka diäär moc cä, ke ka bï rinken bɛ lueel, ku ka bï miɛt piɔ̈nden, abï jäl bɛ yen Nyaluak athiɛɛiden. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin cän cɔl Abor Ayuk Kuɔl Jiu, ku ɛn ë tiŋ Kuɔl. Ee kë Nyaluak ken aŋö ë tiŋ mɛnhkɛi. Cän Nyaluak ken aŋö ke cɔl pan Pathuyith ëbɛ̈n aye mat yic ke pan tök. Ɛn atɔ̈ Bungoma, ku wäär cït man awändɛn, ca ɛn yɔ̈ɔ̈k ku lel baby shower Nyaluak ken aloi, goku piɔ̈ɔ̈th miɛt. Cän mamadɛn ë run ke dhorou. Thok kë cï rɔt looi awär yen kɔc juëc aa piɔ̈ɔ̈th tök cän Nyaluak akoor. Ku na nɔŋ kë cï rɔt tɛ̈ɛ̈n, ka ye raan nhiaar Nyaluak ëbɛ̈n, ku raan määth kenë Nyaluak ëbɛ̈n, aye nhiaar ëbɛ̈n kenë Nyaluak. Ku Nyaluak ɣɔn cï wak tën ɣɔn ye Nairobi, acie, wɔ cie cieŋ ke tiŋ mɛnhkɛi, wɔ cieŋ ke mäthdiɛ̈. Ku cieŋ bɛ dït arëët kaam ɣɔn Nyaluak ken, Nyaluak ken ë raan akun mïth Nhialic. So yen wak ŋöör, aye Bible lueel raan rin cï cɔl acï cï liɛɛr, ka na cä rum ke dhorou. Kë döörë, dhïn dhɛ abï tɔ̈ ke lääu nɔm. So ku ɛn cïn ke wɔ Nyaluak, Nyaluak ë mäthdiɛ̈, ku wɔ cï cïn ke tiŋ mɛnhkɛi ku jɔl aa kërë akun mïth Nhialic. Ku nyan thiin cɔl Atɔŋ acuk bä leec. Atɔŋ atɔ̈ ke tiŋ wënda, ɣɔn Yɔm Kuɔl yen ë lɔ pan Amerika, ku le mïth le ke bɛ̈ɛ̈i, mïth ka cï ke bɛ̈ɛ̈i tënë. So na cï bɛ̈n nhial, ke yen ka cïn alɛɛc kɔɔr bï luöi Nyaluak ken cän ɣɔn jiël en tënë ë jiël 2007 le pan aɣeer. Ku le Nhialic le yen pial guɔ̈p ku le mïth ke le ke bɛ̈ɛ̈i ke jur ënë woi kɔ̈k kɔ̈k. Mit piɔ̈ɔ̈th na ye raan lɔ ɣeer ku be lɔ dhuk paan ku woi piɔ̈ɔ̈th miɛt. So yen ka rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen athiɛɛn Nhialic pïïr. Wek ca kek leec, an ë cɔl Tɔŋ Dɛ̈ŋ Anyaŋ, an nyan Pale Gualɔŋ Kɔ̈r Jök, ku an cï jɔ thiaak Koc, Gualɔŋ Kɔ̈k Acuɛɛr. Mony dië cɔl Majaŋ Guur, kek aa tënë, mony dië aka. So wek ca ke leec wek kɔc ke Nairobi, rin piɛth ca ke looi an kën kɔn bɛ̈n baby shower yic tënë. So ku acïn ë cï juiir ë ye köölë, acan bä gup nɔm, ke ye kë lɔ yök bï piɛth. So ajam ë bä dhuk nhiaar, ke bä lueel kɔc ke Nairobi ë kɔc cïn, go ya tïŋ, Bor ku Duk, ku Barkadhɛl. I think aca ke tïŋ ë nhiaar tënë ke jam. So, ë baby shower lɔ yum arëët, cï dɔ̈ɔ̈r bï ya tɔ̈ ke lueel kɔc pan Nairobi, ku yök ŋɔ̈ɔ̈th athiɛɛi cuk lueel në wäthok, abï dhiɛŋ tɔ̈ ke Nyaluak ken. So, wɔ is so happy, ku Nhialic abï cath kenë wɔɔk, wɔ bï tɔ̈ në riɛl Nhialic, wɔ bï dhuk në riɛl Nhialic. So, yïn Nyaluak, Nhialic abï tek yï pial guɔ̈p, lɔ̈ŋ cï ŋɔ lɔ̈ŋ tënë lɔ̈ŋ tek yic aya yök raan ëbɛ̈n. Adhia piɔ̈u në kënë cï yïn yök, ku cïn Nhialic cï nyin ba ŋɔ̈ŋ në yïn. So, acï gäu. So, ku diäk ke kuai cä ke bɛ̈n yïn ke cïn këde ke cï gam wën thɛɛr. So, yen ka yɛn aba nhiaar, ba yï yen dhërë, dhërë diɛɛr yï. Abï Nhialic abï jäl ajuɔ̈k yic. So, Nhialic kenë yïn. Yen acä ba piŋ në lueel alɛ, monyde, ee mony, Wala Ajak Majök, so ku pan ë dië wala Ajak Majök. So ɣɛn ë piɔ̈u miɛt, so raan bɛ̈n aka. Ee yen, athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen, kɔc dït käŋ Nhialic. Tɔ̈ miɛt akï la ke nïïm man thiɔ̈k, ya kɔc jäl ëbɛ̈n. Ya kɔc jäl ëbɛ̈n, kek aa cak muɔ̈ɔ̈th. Kɔc ë wɔɔk thïn të wën abï dhaman bɛ̈n, ee miɛt piɔ̈nda. So kënë atɔ̈ ya. Na cie cïn dhïn cï rɔt ba looi man cïn kë piɛth, ku wïc ya piɛth ke piny ë ruu ku mïth atɔ̈ ke yiic. So acie käk taŋ kɔc jäl ke piny de ruu. Ee yen wek kɔckuɔ, rinkiɛ̈, an ee cɔl Aɣɔn Kuany. Ku an ya Bɔl Kuany adë, cän an kɛ̈k rin. Ɣɛn an Juëc, an Gäŋ Wïc. Ɣɛn, an cï thiaak baai, cï tɛ̈n cuɔi piny taŋ ëmɛn. An piŋ baai dït ëbɛ̈n, an piŋ Makɔl Cuɛi. Wɔ ka diäär ë dhuk ë nyïïth piɛth ë ke piɔ̈ny paan. Ee yen aa, ee yen wek kɔckuɔ, can ca bï gääu, ku ka nhiaar ba gääu, can dhaman diɛ̈ kaar bï cop 7 piny ke run apiɛth ku ba jäl. So aya nhiaar bï dhuk de kë cï thïn apiɛth. Ee yen wek paan Bor cï guiir ënë. Ɣɛn an cï piɔ̈u miɛt. Taŋ nyïïr thii cï kë cït kënë looi kööl naŋ ayun kɔc, ku jii aa raan cï man Atɔŋ. Atɔŋ Akol. Ku jii aa kɔc ë mat kën keek, ɣɛn an cï piɔ̈u miɛt akëc ke gup. Nin ke miɛt cï wɔ piɔ̈u miɛt ëbɛ̈n wɔ ye paan Bor, but alëu bä lɔ an cï piɔ̈u miɛt këdiɛ̈. Ku miɛt bï miɛt piɔ̈nde, ku cï lueel wën. Kë cän ca mit bï piɔ̈u keek, Nyaluak ë nɔn dhaman bä rëc. Acuk kɔn them ku kɔn aa lɔ̈ŋ wa ɣɔn nhial tuk cuk jäl lɔ̈ŋ arëtic. Lakin ye kööl wäär, piɔ̈u wäär dun wäär acï Nhialic piŋ. Ŋa ka naŋ lɔ̈ŋ piɛth cï nyïïth thiëëk cï man nɔm. So lɔ̈ŋ ë köölë, alëu bä luel ke këdɛn. Cän kek acie juiir la kät bï man nɔm piɛth. Ee kën ku bɛ̈n, ku buk nya lɔ̈ŋ ken, buk leec ë Junub. Aa kek anɔŋ aa lɛc. So yïn ca leec kër nyankɛ̈i, ku yïn ca leec adä tɔŋda, ajuɛɛr piɛth ca looi. Kek aa wɔ ca tɔ̈ ë kööl ë lɔ̈ŋ nya lɔ̈ŋ ken. So piɛth Nyaluak, alëu bä luel wɛl ɣɛn an cuet an gäm wei. Ku Nyaluak ë jam rɔt. But kë yïn nya lɔ̈ŋ ken yen wëi wɔɔk, ku wɔ nyïïr paan Juëc, acie luui ku luel an jaŋ döl, ku acie luui ke ŋa, ee luui ke luel an Juëc. Ku luui paan Bor, ku luui piɔ̈nde yic ëbɛ̈n, ku cï paan piɛth, ku cï paan dït. Ke naŋ kɔc juëc cï guiir ë kööl këde yic. Cï man ë jɛn abun cïn ke cɔl aca jam man thaa 12. Ku acie thɛɛr lë bï kɔn man ke dun tɔ̈. But ë ŋic piɛth nya lɔ̈ŋ ke. Yen ë kat ye wɔ nya lɔ̈ŋ ke, ke cie kat ë Juëc yɛn, ke Nyaluak, kon ë monyde, ë cɔl Nyariɛm, ku baba diɛ̈, ë cɔl Kuany Apandït. Ë cɔl yïn ë cɔl man Nyariɛm, ë Nyariɛm ë bɔ̈ Juëc, ë bɔ̈ gäm wei. Tɔŋ tɔ Nyariac, tɔŋ kɔ̈k dun kɔn. Athiɛɛi kënë, yïn ke dhɛmɛn yïn paan Nakuru, ba bɛ̈n yen. Na ya thiëëc gam, ka thiëëc kɔc aa riac, ku ya thiëëc kɔc dït kuany, cie yen yïn dït na cä dït apiɛth, kë riëëu wac. Ee yen aa. So në bɛ̈n bï wɔ le paan Nakuru, wɔ bï gɔt wɔ Nakuru akula. But ee yï thiëëc nyan lɔŋ ke. Ŋic awɔc abï wɔ Nakuru akula. Ayuɛl aca yöök wäär ku lek ɛn ku lueel ɛn. Yen ke cɔk de, yen Nyaluak aca wur akul acï yöök. Ku jam wäär kën yen ke 16. But ɛn ba lueel luɛl, ee piɛth Nyaluak ken cï nyin kën kɔc. Yen ka ca wɔ ca pïïr röt. Yen ka ca wur ca bɔ̈ në ye pïïr. So ya lɛc taŋ wur akul ë can, cï kɔc kën nyan ken ka thïn. Woi paan Bor cï guiir ëbɛ̈n, yak paan Tuïc, yak paan Duk. Aca piŋ nhial, ke Nuɛɛr lɔ tɔ̈ thïn, wek ca ke leec. Nhialic kenë week. Mɔ̈kkï cieŋ luɔ̈n thïn paan Nairobi. Acïn kööl can kɔn bɛ̈n käk Nairobi yak ka liu. But cïn kööl can kɔn tɔ̈, ku tënë dhaman kääc ɛn. Lakin aca lueel luɛɛl, aca guɔ lueel alë, abiëë wën abï guur, ë ka nhiaar ba guur. Dït, thïn kuany. Kën a pan, tɔ̈ yen ke ye koon, ke ye nɛ̈ɛ̈r ë Nyariɛn. Ke ye nɛ̈ɛ̈r ë man Nyariɛn. So aca tiit dhaman kënë, can bä kënë. Na cɛn akɔ̈k kɔ̈k bɛ̈n alë ciëën, ku wɔ ka kɔ̈k ruai de buk ye guur. Wek ca ke leec, Nhialic ke we paan Athɔɔc. Diäär wät amäthkiɛ paan Athɔɔc, diäär moockiɛ, wät amäthkiɛ, ya amäthkiɛ, wek ca ke muɔ̈th ëbɛ̈n. Ya nyïïr Nhialic kenë week. Athiɛɛi Manyaŋ, ca muɔ̈th, Nhialic kenë week mɛn. Amen. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Wël ke kɔc akërac cie bɛ liɛɛr. Ca raan ëbɛ̈n ë tɔ̈ ke cï dhäär. Ɣo raan ëbɛ̈n ë thok jäl thany yï kë bɛ bɛ̈n bei raan akër thok acïn raan ye nyic. Kɔc dït wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, wek cï rëër awec cï gut tök. Yen ke cam kɔc cï döŋ, kɔc cï döŋ aa döŋ ke liɛɛr acï lueel juëc. Ɣo acïn wël buk ke bɛ ya lueel tɛ̈n acïn kɔc piŋ keek. Ee yen wek kɔc kuɔny raan cɔl Nyaluak kën ë raan cï kɔc. Ku kë cɔl raan cï kɔc yen ka ye ciëëŋ ëkööl nɔm këde looi. Man Nyariɛn yïn ca muɔ̈ɔ̈th Nhialic kenë yïn. Na ca tïŋ ade cï yöök kan ë raan bï bɛ̈n wɔ raan cï rɔt gɔl kuany ëkööl. But në tɔ̈ na ye wan abuɔl kuany kan ke raan bän abuɔl kuany. Ku abuɔl kuany adhil amɛth acök, ku bï Nyaluak bɛ̈n lɔ bɛ̈n. Na cï wɔ cɔɔl ke wɔ ke bɔ̈ Nakuru. Bɛ̈n cï wɔ bɛ̈n wɔ ke bɔ̈ në nyin de paan ë Jalë ku nyin de paan ë Juëët. Ku kënë Juëët ke cuk tääu në wɔ nïïm. Na cuk bɛ̈n ë piinic ku cuk wuɔ̈r kuɔ bï yök, ke ke cï bï dït aya luel acï këdäŋ duɔ̈r ye ya thɔ̈ɔ̈c, këdäŋ kɛn bɛ tɔ̈ tëde. Oo, acïn këdït bï lueel thïn tɛ̈n athiɛɛi ke bï. Ku na ya athiɛɛi ke bï, ka athiɛɛi cïn kërac, or acïn kë tɔ̈ yï piɔ̈u, acï bɛ bï lueel. Ɛn cï nyuc piny, kuan kë rɔt jɔt rɔt këdiɛ̈n acïn kë maan. Piny ë ya wek cï awakɔn abël diɛɛr bɛ ciɛɛt, ke kɔc adhäär, kɔc cï rëër wën adhäär arëët. Go wek ca ke leec wek kɔc tɔ̈ Nairobi, tuŋ kuɔn thok ke diäk, paan Bor ku paan ë Tuï, ku jɔl a paan ë Duk. Raan cɔl Nyaluak ke raan duɔ̈r wedhie. Apiŋ kë Duk ka kääc thïn, apiŋ kë Tuï ka kääc thïn, apiŋ kë paan Bor ka kääc thïn. Ku raan cït kënë yen ka ye guɛ̈ɛ̈r. Go Nyaluak ken acuk guɛ̈ɛ̈r ëkööl, ku na tɔ̈ Nhialic thïn, ka buk dhiac ke ber ku guɛ̈ɛ̈r në kööldä. Abuk guɛ̈ɛ̈r ë cök wɔ yiic, wɔ diäk, në kë cïn paan Bor cak ke nɔm diäk. Abuk gɔl ëkööl ëmɛn, ku abuk bɛ looi mɛnh number 2, abuk bɛ looi mɛnh number 3. Ana bï jäl bɛ la dhuk Pathuyith mɛnh, ka bï Nyaluak dhiëth wään, ka cuk ke tääu wapiɔ̈ɔ̈th kedhie ke mïthke, bï Nyaluak ke dhiëth ke kuany ke cök. Go Nyaluak ke yïn bï guɔ̈p piath, Nhialic paan nhial abï tɔ̈ kenë yïn. Kɔc ke looi këpiɛth wek kɔc kuɔ, ke ka bï jäl aa leec. Raan cït Atɔŋ Yɔm, ku ya Atɔŋ Akɔc. Raan cït Ayïn Kuaya. Ku ber nyïïr ka thööc bɛ̈n, kɔc cï Nyaluak ken ke ɣaac röt. Acïn dɛ ya thiɛɛi, ee na ca raan luɔ̈i në piɔ̈ndu bɛ̈n, ku cï la bɛ̈n në këpiɛthdu ëkööl, yen ke kööl yen athiɛɛi rin, wek kɔc kuɔ. Na ca tïŋ tɔ̈ Nyaluak wek kɔc tɔ̈ Nairobi, wek jiël ŋɛk athiɛɛi de rin cän cieŋ apiɛth. Cieŋ amit ba kɔc ciëëŋ kedhie, ayïn athiɛɛi yï löŋ. Raan cɔl Nyaluak ëköölë, abä thiɛɛi dït la wai. Aye cï bɛ̈ny tɔ̈ kën yen ye rëër ke cï dhäär ënɔ. Abï thök ëkööl tök ke cïn raan bɛ̈n piny, ana lɔ kɔc piny miäk kedhie kɔc aa piɔ̈ɔ̈th miɛt. Ku wɔ cï kɔc tɛ̈n piny la wɔ, acï bï wɔ bɛ̈n athïn. Otherwise, buk jäl, ku wɔ ke nhiaar jam nhiaar, buk la jam. Ke kɔc ke juëc në wël yic. Na cï kɔc wɛ̈ɛ̈r wei ku cuk döŋ wɔ cï buɔth ciëën ka cï bï ben ku luɔi yen. Yïn buk cɔl Nyaluak ke. Wɔ nɔŋ gïn thiin ɛn cuk bɛ̈i wɔ na buɔth kuany ke wɔ yïn rɛc muɔ̈th. Na tɔ̈ Nhialic piɔ̈u ka buk yiɛ̈n, cie guur, ke ka bï thieei. Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn, cän ee këric rɛc guur. Hello. So, Nhialic kenë week, ye muɔc ë kɔn buɔl. Ë tïŋ piny koor ë piaau an, ë nïn kan. But we cak leec. Nhialic kenë week, Nhialic paan Biɔŋ kenë week. Raan bï bɛ̈n man en, ë Pagöl ka bï bɛ̈n. Aŋiɛc ŋö na tɛ̈ɛ̈r, ka bï bɛ̈n, na liu aŋiɛc ka Kur Majaŋ Akuak, na tök yïn bï bɛ̈n. Ë nyin duɔ̈n ku ë Pagöl. Ë na cä Kur cï bɛ̈n, ke nyin bï bɛ̈n, nyin Baidït. So, raan töŋ Baidït tɔ̈ tɛ̈n, yïn bï bɛ̈n. Ku 1 minute, Näär Pagöl. Ai, na liu, ke Baidït abï bɛ̈n. Ë thaai Pathuyith ɣɔn raan töŋ Aŋakuei tɔ̈ tɛ̈n yïn bï bɛ̈n, ɣɔn bär yïn Aŋakuei. Ku ca Pathuyith ca rɛ̈ɛ̈r, cän ë kër Pathuyith ke loiku. An raan kääc tënë ke cɔl Akur, Kur Majaŋ Akuak, Abɔdit Pagöl. The other name is Anna John. Koor ku mïth, paan Athɔ̈c, ku mïth. Ɛn acï bï jam arëët, kërɛɛc ku lëu ë miɛt piɔ̈u, wɔ lec Nhialic, wɔ dhie wɔ kɔc cï guiir ë köölë. Ɛn kan yen, ë Nhialic yen ka cɔl Nyaluak, Nhialic ë tɔ̈ kenë yen, ë pɛ̈i kë yic ëbɛ̈n, të thiin cï döŋ, ë të koor arëët. Ku yen wɔ Nhialic cɔɔl wɔ kɔc cï guiir ëtënë, bï Nhialic bï puɔny yen ku bï lueel deliver apiɛth. So, kɛn ye Näär, yïn Nyaluak, wɔ ke tɔ̈ nhial ëbɛ̈n ëtënë, ke dhaman ë bï lɔ. Ku raan tɔ̈ kenë ɛn ke raan bï jam ë yaŋ en ŋɔ̈ɔ̈r, an de cï dhaman cï lɔ ke bï jäl yen aŋiɛth. Ku kë cï bï jɔ, kë cuk bï luɔi decide në kën wɔ bɛ̈n, kë cuk luɔi decide that if na ca jal luɔi deliver në, ke wɔ bɛ̈n ku yïn bï ku yök ba. So kënë abï ŋot ke tɔ̈ ya, yïn bï ku yök paandu. And thank you everyone. Thank for turning up. Pïïr. An raan cɔl tënë ë cɔl Abuŋ Aluɔŋ, Aluŋ Kääŋ, an ë tiŋ Pathuyïïr. Ku an ë nyan ë Diamond, ku ye nyandï ye nyan ë Diamond aya. So, acuk ke rek ke wän ë nyandï. Ee miɛt piɔ̈u, ku an cï piɔ̈u miɛt arëët. Ɛn cie dɔc bɛ̈n ë käŋ yiic, because an ë lɔ ɣön cieŋ man ke la nyop cool. So cool acie wɔ kë jɔl rëër ë Nairobi arëët. Lakin yïn Nyaluak, aa luel ca guöm miɛt arëët ë köölë, ku athiɛɛi aba yiɛ̈n yïn, kë ca gut këdun ë nɔm, aya luel bï Nhialic yï thiɛɛi arëët, ku yïn bï dhiëth ë pial ë guöp, aca ke rek ke rou, an ë modern, ku an ë marɔ̈ɔ̈du, monydu. Wak aake buk ke wäär Kakuma wai dɔɔc, aka wän kɛ̈i wak tëde cuk nyin wën thɛɛr, lakin wɔ cï ya dɔɔc. Kënë ee tiŋ wun diɛ̈ ku diäär ke wën cä juëc tënë, wɔ cï rïïr arïïr kenë mïth ë Kakuma. So wek ya thiic tɔ̈ tënë, na yak diäär ke jiëc Amɛr kuɔn wäär tɔ̈ Kakuma kenë wɔɔk, kenë marɔ̈ɔ̈duɔn. So acie Nyaluak ke tök yen ye tiŋ wun diɛ̈. Wek diäär ke wɛ̈t kuɔ wedhia, ku wɔ cï rïïr arïïr apiɛth wäär wän wɛ̈t kuɔ Kakuma, wɔ ke cïn baai tök, acïn kë ye cɔl Pathuyïïr, ku acïn kë cɔl Biɔ̈ŋ, ku acïn kë cɔl Aŋakuei, ku acïn kë cɔl Juëët, ku acïn kë cɔl Abɔ̈dït, ku Alian, wɔ ke tök ë wai kɔn tök. So wɔ ke ye jat ë wadh, wɔ ke ye cɔl, wɔ ke ya thɔ̈i wadhia. So kënë kë piɛth arït, wɔ cï bï jam arït, ë miɛt piɔ̈u ke bïïku, ku këthiin naan tɔ̈ kenë wɔɔk, abuk yiɛ̈n yïn, yïn Nyaluak, ku yïn bï Nhialic abï cɔl dhiëth apiɛth, ku ee kën wɔ bɛ yiɛ̈n fursa, because wɔ kɔc ke baai, Nyaluak ke tiŋda na dhiëth ka wɔ ka tɔ̈ baai, ku wɔ ka gam en. So, mafurut ë cuk fursa buk yiɛ̈n kɔc kɔ̈k, but na cï wɔ cɔɔl ka cï ku reec, yïn Nyaluak, wɔ bï dhiɛl ke wɔ tɔ̈ wän yïn röör, ku na kën ku cä jam arëët ke ka kuɔ buk ke la thöl röör. So Nhialic buk kenë yïn, ku këthiin cath kenë wɔɔk, yen kë abuk yiɛ̈n yïn ë riɛn ke Nhialic. So abïn ke la dhiëth apiɛth, ku yïn bï Nhialic abï kony, ku ka yïku lueel wɔ bï cït kënë abuk bɛ looi, acie yen ë thök de kënë, aye cï dhiëth cï ya yök kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt. So na cä la dhiëth apiɛth miɛt, ke wɔ bï dhiɛl ke wɔ la bɛ̈n ë ɣɔ̈l yiic, ku buk piɔ̈ɔ̈th bɛ bï miɛt. Nhialic duɔ̈n kenë week, ku an la kɛn wei athok an cï nïn dɔm, an kɔɔr ba la nïn. So, Nhialic abï tɔ̈ kenë week, ku we bï Nhialic abï we la ruɔ̈ɔ̈n kuɔn. We bï cath apiɛth, ë rin ke Baidït, ku rin ke Pathuyïth, abï we dhuɔ̈k bï kuɔn rin apiɛth. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek ke kënë cï pial arëtic, acïn ee ye wöl ëkën. Të kï riääk ë bɛ̈n paan Athɔ̈ɔ̈c, yen ke paan Athɔ̈ɔ̈c acï jal lir guöp ëkööl. Paan Athɔ̈ɔ̈c acï bɛ̈n, ku paan Gɔ̈k acï bɛ̈n. Kɔc aa tɔ̈ ke dhiau, lakin cɔl ye kï riääk, ku cï bɛ̈n, kɔc acie kaar yen. Ee riääk ku pial, ë man thiɔ̈kë. Nhialic ë paan Athɔ̈ɔ̈c abï Nyaluakken aŋɔ̈ɔ̈m ë ca pial guöp. Ku Nyaluakken aŋɔ̈ɔ̈m, ee ye yen, ee ye yen, cän bäk piŋ adiäk, ee kënë ye yen Nyaluak. Na cï Nyaluak wën, ee kënë ee kën ku bɛ̈n. Lakin cɔl ye Nyaluakken, acïn ater kenë wɔɔk. Ku acïn kë man kun aŋeer. Kë cie wai tënë të wën ke wɔɔk, ë paan cï riääk kuan Gɔ̈k ayïn guur ë paan en arɛɛr an acol malec. Lakin alë ba bɛ̈n, ee pial, ee riääk ku pial. Rin ke Bɛ̈nydït. Yen wek kuakuɔ, ca loi dï. Ee yen wek kuak Nhialic. Nyaluakken aŋɔ̈ɔ̈c cïn ater kenë wɔɔk, ku wɔ cï röt dhiëër, cän buk bɛ̈n ë kërë Nyaluakic. Ku diäär moc cï man cï ke cin, cï ke cin miaac, baby shower Nyaluak. We ca ke leec arëtic, ku aŋääth ku wɔ bï kɔ̈k bɛ looi tënë, baai dït, wɔ bï kɔ̈k looi tënë, Abiöŋ. Yïn Nyaluakken yïn bï yic tek riɛɛr Nhialic, ku yïn bï ku yök, wɔ rɛ̈ɛ̈r ëtök, ku wɔ bï rëër forever. Wël cï kën wɔ caal, ku tɔ̈ tɔ̈ yïn kenë wɔɔk abël wɔɔk atök en yïn akɔ̈l ku wɛ̈ɛ̈r, ama kɔc ëtɛ̈ɛ̈n ë yïn wä jɔm bï la jɔm. Ayen, athiɛɛi Nhialic pïïr. Ayen, kɔc Nhialic. Nhiëër kenë week, ku dɔ̈ɔ̈r kenë week. Ëman ee thaarou. Wek kɔc rɛ̈ɛ̈r tën, en ke nhiëër kɔn Nhialic kënë. Acän, na cï raan we cɔɔl, ku ku ye mɛnh kuööcduön, ka yeku guur, so Nhialic kenë week. Kë ban jam thïn, ka na jɔ Pancol. An bï jam ë lɔ̈ɔ̈ŋ, jam bɛ̈n, ë lɔ̈ɔ̈ŋdiɛ̈, kan ya jɔ. Nyaluak, acïn ka ke lueel, acïn kë cï döŋ. Ee lueel nhial ku lueel Nyaluak, alëu bï riëëc ëbɛ̈n, ka cïn wɛ̈t ke thiëër ke röör. Ee yic, na kuɛn ka cï ke lueel, ka cï ke looi wäär ë run wäär yiic, aya lueel ya riɔmden cï Nhialic yiɛ̈n en kënë. Aa riɔmden cï Nhialic yiɛ̈n en. Na kën, ku aya yɔ̈ɔ̈c cïn Nyaluak, ë rɔt ë rin ke bï gam, cï yic kënë. Ee yic, so Nhialic ee lui kenë raan nɔŋ piɔ̈u nhiëër, ku nɔŋ piɔ̈u gäk, aya thiɛɛcde aye yök. So Nyaluak alë bä thiɛɛc yök athiëër. Yen ke cök de man tɔ̈ tënë, acï kɔc ë cɔɔl riɛl. Na cɔl cït të nɔŋ këthiin luɛl, ke wën yen man thiɔ̈k, ke we cït, ke we tɛɛr, ku le dhuɔ̈ɔ̈r, ke ka cɔl yïn rin piɛth bïn ke piɔ̈u miɛt ye guöp. So yen ee thiäŋ athiɛɛi. Alui raan ëbɛ̈n, raan ëbɛ̈n ye tääc wäär pan akïn, ke kar arëët thïn. Abï rin ke gam cï man wäär, yen aa ka ke cul Nhialic ke yen, ka cï ke looi run wäär ë 2023, ke ka cï Nhialic ke cuöl en. So acïn adiɛɛr, abï dït ke lääu, ku abï guöp pial, ku kakë abï Nhialic ke juiir nyan ke na ŋöön rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Tënë kan ya jɔ, an cï bï jam ë nyin ë diäär kan akuɛth thii, can kënë ë rɔt puɔ̈th thïn acïn të cïn kɔc dɔc yök, cïn kɔc dɔc lɛ̈k. Raan jɔ piŋ aya kar abï jɔk. So yïn akar abï jɔk, yïn ca leec rin ke Bɛ̈nydït. Anɔŋ raan ë dit ken, ku lueel an, dhiac ë cieŋic. So dhiac ë cieŋic, yïn rɛɛc arëët. Cieŋ cï kɔc maan, yen ke ya lɔ tueŋ, ku cieŋ aa tek thok, acï lɔ tueŋ tɔ̈ thïn. So yïn ca leec acän cä nyic kënë. So yen ka liu diäär ka ŋakuɛ̈th, diäär ka ŋakuɛ̈th akën dac piny. So an cï kööl ëtɛ̈ɛ̈n, raan ë rin ke monyde, ku rin ke monydiɛ̈, ai my name kedhie. Yen monyde cɔl Peter Ayor, monyde cɔl Peter Ayor. Ku wai diäär ke Baidït. Ku yï wun kenë baba diɛ̈ kek aa kɔc wäär thar Anyanya run tueŋ, so tɛɛr de nyic röt, anyic röt tɛɛr. Aku cï wun tënë den ë cɔl, ku ken aŋö, aku cï mama de Nyaluak adë ka nyiɛc bï yen, ku anyic panda ëbɛ̈n. So wai la ku lum ku piny tɛ̈ɛ̈n, wai bɛ ya diäär ka thöi të ku rin aa piny bɛ rɔm, rin ke yï monyde kenë monydiɛ̈. So thabun aya yen en rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. jɔl lë bï thök ke mɛɛn yen jɔl yäc. Na jiël riääk ŋoot ka jiël guɔ̈p thïn. Go Nhialic kën yïn Nyaluak ke. Wäär wɔ ke piɔ̈ɔ̈th ya. Bï raan cïn Nyaluak ku jäl kɔc ya. Ke kën bɛ bï, cï ka cï wɔ nɔm, ke wɔ cɔl cï mɛn bï Nairobi bɛ̈n. So, yïn cuk leec wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët. So, ka cï ja ka lueel raan ëbɛ̈n ë jam, kɔc döŋ akërë cï bï ke bɛ lueel, so, aa lɛc ka buk ja lueel, Nhialic kën yïn. So, kïn thiën ba gam tënë, agam kɛn ë nyan ma wën cuɛɛi, ee kïn bï nyïïr ka biöŋ. Na nɔŋ këde döŋ ciëën thïn, ke kööl bï Nyaluak ke ye teer, ke ka ben adhil yök kuac abï cä. Nhialic kën yïn. Wek cä ke leec atɔŋ Akuei, wek cä ke leec në këdäŋ ajuɛɛr bï ajak luöi Nyaluak. Lon cïn wek ɣöl juiir ku jël a këdäŋ, cïn wek organize, Nhialic kën week, ku Nhialic abï lɔ̈ŋda bï piny. Ɛn acï këdït ba lueel because bɛ̈nyda atɔ̈. Wël liääŋ tɔ̈ abï bɛ̈nyda ke lɔ lueel, but acïn ka cï döŋ ciëën, na lok lueel ku Nyaluak ku describe, ke piny aruɔ̈n. Wek cä ke leec. Kë ba kɔn lueel aya lɛc ënɔŋ kɔc ke juëc reen. Cän kɔc cï kɔn man nïïm kek aye ke kɔn leec. Cän acïn raan bï jam, kë cïn raan cï këdäŋ gɔl, raan cï këdäŋ gɔl yen ka ye guëër kɔ̈u. So raan cït man yɛn ajuöt. Yïn ca leec nyan Ariar Bek, nyan cït Ariar Bek. Ku jɔl a tɔŋ Akuei. Yïn ca leec mɛn nyan kɛ̈n cï dhuk paanden gɔ̈k. Kë we ye nyïïr ke tïŋ yith, alɛɛc adït na week. Na cï anaŋ nyan däŋ kuath week, ke nyan athɔ̈ɔ̈c. Cän nyïïr ke nɔŋ lon aa diäk. Ka cïn ye tëde ca yiën määr ken ke lon can ë tïŋ. Ee yen atɔŋ Akuei, ku jɔl a yïn kuɛɛr, man yen. Ku yär kur wël ke nyan Nyaluak. Ë nyan aɣeec Bor, so alë ba diäk piɛth aya. Alɛɛc kën wek we diäk we nyïïrkë. Cän ee kë piɛth cï ka cäk looi, ee nhiɛɛr nhiɛɛr we röt aa kɔc rɛ̈ɛ̈r kakë. Ku ke rëër ke bï kënë ke we kɔc kuɔ, rëër awär kë ye cɔl kaar. Rëër ëkööl ku cäk nyiɛɛc cieŋ we raan, ka wär cän cï we dïït. So alɛ ba lueel alɛɛc kën week, we cak leec. Wek aa ke guiir kɔ̈k tëtɛ̈n, cïn wek kë piɛth tëtɛ̈n. Na ba bɛ̈n jamdiɛ̈ yic, kan cï bï ciɛɛl ë dhïn nyïïr ka thɔ̈ɔ̈c, aba yiɛ̈n nyïïr kɔ̈k tɔ̈ kënë ɛn. Ku ɛn alɛɛc aba yiɛ̈n nyïïr ka thɔ̈ɔ̈c, cän kë ɛn alɛɛc gäm keek nyïïr ka thɔ̈nyda. Ai luui të wën. Në ka juëc yiic, ka ya luel aya cɔl ë kɔ̈ɔ̈c. Ke kën ɛn ba yiɛ̈n cak kääc, but acïn ka cï ke diɛŋ looi. Ye kë looi paan ë tui, ka yuku luiitic. Ye kë looi paan Bor, ka yuku diɛŋ wɔ, diɛŋ kɔ̈ɔ̈c ke wɔ nyïïr ka thɔ̈ɔ̈c, aŋot cï duk. Wɔ la piny Nakuru wäär wän yen nyan cɔl Nyaluak. But alɛɛc aya yiɛ̈n nyïïr ka thɔ̈ɔ̈c ë lon piɛth, na cï ke kɔ̈ɔ̈c ke kɔc, kïn cie cath ë nɔm dui raan. Yïn ë cath ë tɛ̈n piɛth ye kek yïn kuaat, cän nyïïr ka thɔ̈ɔ̈c, aa nyïïr thiëk cï të wën paanda. Na cï aa kërɛ kööl ku thöök ku cath ë kek nhiäk kööl, ke ka dhiɛc ke ke kääc kënë ɛn. Yen ka an, alueel ka lɛc abï dhil nɔŋ keek, cän kek aa cä kääc ë thööc nɔm. Ë miɔɔc ya wɔ wacin gam nyïïr, ku gɔl nyïïr thii ku nyïïr diäär. Ku acïn wɔ thook, kek ke nyïïr thii kek aa nɔŋ nïïm thööc, ku ka yuk ë jäp akap ke wɔ ye nyïïr diäär. Ku wɔ ye luui të wän ë kek, kek ke nyïïr thii kuc anɔŋ ciinden thïn tënë. Na ca bï kɔ̈ɔ̈c ku jam, ke ka ya luel akë tɔ̈ dhërip ë cï tënë. Ka kë gï bï gam ala kääc ë ya kek. Aa nyïïr thii kor, lakin aa ka aa luui, cï man ka cï ke thiaak. Ku ka ye märken kek aa ke dhiɛŋ, cɔk kääc kenë wɔɔk. Raan cï thiaak ë ya monyde ke mukthul ye. Lakin ka thii kën ke lɔ bï ë ya man ë ŋɛk ë ya mukthul yen. Thok we diäär ka thɔ̈ɔ̈c, we cak leec, Nhialic kenë week. Cän we nyïïr thii kuɔn, aya ke pär, bï kë cï piɛth ë lueel nhiëër nɔŋ en nyan cɔl Nyaluak. Ë nyan tim ke wɔ ye kɔc kuɔ, cïn raan man en. Ee ka raan kë rëër kenë Nyaluakda, ku na ye raan cï tök kenë yen cï thiɔ̈k aye, ke Nyaluak aɣer piɔ̈u të wën. Nyaluak acïn kë cïn kɔ̈ɔ̈c, ee ka kë kën piŋ. Ku Nyaluakda ee nyin ŋɔ̈ŋ raan ëbɛ̈n. Ee nyan adhɛ̈m. Acï Nhialic acï yiɛ̈n wɔɔk. Ke we ye kɔc juëc kɔ̈k, ba ye kɔ̈k piɛth Nyaluak alë bï lɛ̈k week. Na nɔŋ këdun wään yïn, kïn them ba nyan cɔɔl. Lë bï yï kony awär kë yï moc looi. Nɔŋ wɔɔk ke wɔ ye paan athɔ̈ɔ̈c ye dïït. Ee wɔ luöi të wën. Agut cï röör, cïn mony cï dhiaŋ dïït cï thoŋ piɔ̈u ke Nyaluak. Nyaluak ë kony ë kärërëi, kek aa ka yen ke raan, yen ke ye cɔɔl raan, raan ë nyin ŋɔ̈ŋ kɔc ku looi këpiɛth, yen ke ya raan ë kɔc. Acï piɔ̈u dak paanden ë lui nɔŋ wɔɔk wɔ nyïïr ku ë lui nɔŋ märke. Ë lui ke tik, ku ë lui ke nya, ku akënë kɔn kek. Tɔ Nyaluak Nhialic kenë yïn, mɛnhkëi. Lual ayï bï dït pial ë guɔ̈p athiɛɛi ke cïn ë kɔc juëc kë jam ë yïn, abï cä tɛ̈k pial ë guɔ̈p. Acïn kë lëu bï ciɛ̈t kënë, na cï anaŋ nyɔt nyɔt juëc ke tɔ̈, ke ka cuk ke kuaath wei wadhia wɔ kɔc cï bɛ̈n ëköölë, yï bï dït apiɛth. Wo ca leec kɔc kuɔn kɔ̈ɔ̈c yen kɔ̈ɔ̈c kenë kɔc. Na looi këdu yïn raan ku cï raan tök kenë yïn, ke ka piɛlic, cia yïn ë thiɛɛr. Lakin acï kɔc bɛ̈n, ke yïn thiɛkic, ë kënë ë cï guɛ̈ɛ̈r ë nhiɛɛr cï thiäŋ, ku ke kuɔc lan bï thiäŋ. Lakin ë thiäŋ ëköölë, ka lɛc kën wek, wek kɔc cï röt gam cie thaŋ ë dëër. Rin cïn nïïm kan ë cɔl Athiɛɛi Manyaŋ, an ë nyan ë Juëër. Ë ke të cïn aa dïït thïn, kuan jɔl athɔ̈ɔ̈c ëbɛ̈n man nɔm, nɔŋ baai dït ku jɔlë, ke ka ka cï ke dhiɛɛi an, ke kɔc ëtënë. Tɔ an ë nyan ke kɔ̈k ke dhiɛɛi an ë nyan paan baai dït, kuan ë nyan paan jɔlë. Ku jɔ kɔc ë ke nïïm kan ë diamond. Tɔ we cak lɛc nyïïr ka thönyda, go an nyïïr tɔ piny aɣeer, ku nyïïr tɔ tënë, ku nyïïr thii kuɔ, Nhialic kenë week. Në bï we juɔɔr, ku bäk ya lui apiɛth aya. Ɣɛn an bï makarapon aba jɔ gam, nyïïr kek abï. Oh, rin ke Bɛ̈nydït. Malec, ee yen an cï thiaak pan ë cɔl Gɔ̈k, an cï thiaak Gɔ̈k. Ku Gɔ̈k ë kan cï thiaak pan ë Kolnyaŋ, ku Kolnyaŋ ë kan cï na döl. Yen ke të cïn aa thiaak thïn, ku aca nɔm ë dɔc määr ë kööl ë de we malec piny ë dït, ku we cak leec. Anɔŋ këdiɛ̈n ca lueel, ku lueel, gift da, ku ë paan Panɛɛr Nyaluak wɔ Pogol, buk la yiën Nyaluak baai. Cä nɔm bɛ la gir piny tëtï, cï la dhuk. Kë tök ënɛn, ba yiën Nyaluak ëmën. Wɔ bï ŋot wɔ ë bɔ̈, ku tɔŋ Nyaluak kë cïn en ë yic tëë. Wɔ bï ŋot kë nïn ku. Ba dhuk thïn again, ke kë määt ënë, ee gift nyïïr ka thɔɔc diamond. Yen yïn Nyaluak, alɛɛc ke dhuk Nhialic cuk kɔ̈ɔ̈c tënë kööl wɔ paan athɔɔc ëbɛ̈n, ku jɔl a juöör dɛn cï wɔ guɛ̈ɛ̈r. Alɛɛc keek, ku wɔ dhuk Nhialic alɛɛc. Këdɛn tɔ̈ tënë, akoor ku ka bï Nhialic abï jɔɔk. Raan ëbɛ̈n na këden cï tääu tënë, aya thiɛɛi tɔŋ yïn, ku aya thiɛɛi tɔŋ Nyaluak. Kë yïn ku yïn ënë, aya thiɛɛi yïn Nyaluak, akoor ku abï Nhialic abï jɔɔk. Gift du 100,000 Kenyan shilling. Thank you so much. An cï piɔ̈u miɛt arëët të be bï cä wä Nyaluak ke. Miɛt can piɔ̈u miɛt ku tɔ̈ Nhialic piɔ̈u acï Yecu Kërtho piɔ̈u miɛt cie mandiën ke Nyaluak ken abï tëë rin bɛ̈ny. Nyaluakda, Nyaluakda ee raan piɛth arëët. Anɔŋ mɛnh ë jam ku lueel ëlë ke guöt raan cï wël piŋ koor ka ye raan dït ka cï wël piŋ. Nyaluak ke rɔt piŋ kënë wɔ, wɔ kɔc dït ënë. Ë Nyaluak ke wɔ ka dït yen të wën, lakin ë mɛ̈th ë raan ëbɛ̈n. Ë mäth ye man tɔ̈ yen tënë. Lakin ɣɛn, an jam ku luɛl awek kɔc tɔ̈ të mat wɔ cin rin ke Nhialic, ku buk Bɛ̈nydït cɔɔl, ku Nyaluakda be yic tëë rin ke Bɛ̈nydït, buk rɔ̈ɔ̈k, buk dhiëŋ abï kënë dääk. Ka Nyaluak yen acie yic tek. Ee kë piɛth arëët Nyaluak yen, yïn ca lɛc Nyaluak da cieŋ piɛth cïŋ yïn wën ë kɔc, muɔ̈k yï cieŋ thïn Nyaluak. Ë kuurdun ë Nyaluak yen awër yïn kɔc bɛ̈n. Ku na bï rɔt bɛ̈n ciek ke kë piɛth ë looi Nyaluak, ke ɣɛn piɔ̈u bï miɛt acan an ciek. An piɔ̈u bï miɛt, kë piɛth cï Nyaluak yen looi aciër ke ca looi ë kuur yen ënɔm. So wek aca mit piɔ̈u ka yïn ya, yïn buk gam ëtënë mïth ake kuɔth ë bï ka kɔc yïn nyïïr ke Juet Mathɔn. Wan ë nya nyïïr diäär ke Juet Mathɔn, wan ë yïn nya cɔl Akeny Malith Kuɔc Juet. Ku jël Athiɛɛi Manyaŋ, ku nyïïr ake ciëën tök ke dhiau, ku jël Abɛ̈ny Ayäär Buɔl. Ë kï mën. An nyan Athɔ̈c Diamond. Arin ka nyan, an nyan thiin nyïïr ka Athɔ̈c, cïkï yen ɛn ba jam. Bɛ̈nydït. Ku wën kɔc ake bɛ̈n squad, ku jiɛɛmkï. Squad yïn abï jam, ku wën aya tïŋ kɔc rït table nɔm, abɛ̈n ku jiɛɛmkï. Wek kɔc cï time duɔ̈n wek tek, time ba rëër, agut cï tham wek cak leec. Wek cï kërë nya ba ken ca luɔi atɛ̈n. Ca la bï döör lɔ kën week, ku ba thiɛɛi tɔ kën week, ba thiɛɛi abï tɔ kën Nyaluaŋken. So, töŋ ban jam thïn, an ë cie suppose ba jam. Ku cï ɛn ca bɛ̈n, ku can jam, ee kërë waida nana Aduɔ̈t Makuɔɔr. So, en ka kääc ɛn thïn, ku an mit piɔ̈u ë wai wai Nyaluaŋken. Wa cï rëër wan yen arëët, mɛn 2015, ë jur wɔ Amara dum tënë. So, wa cï rëër wan yen, agut cï wäär bï jɔt 2024, wa cï laŋ 10 years wan yen. Ku raan piɛth, raan ka cieŋ apiɛth, man Nyariääk. So, wai wai Nyaluak, Nhialic abï tek yic apiɛth. Pïu cï lɔc guɔ̈p, abï a pïu athiɛɛi, ku abï ke bɛ̈ɛ̈i bei, ku abï a raan jur piny nɔm. Ka South Sudan abï bɛ kuɔny, bï a jɔt gɔlë. So, wa cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. So, mɛnh ke atɔ̈ alɔŋ, alɔŋ töŋ bï jam ka yen ku dream wai wai, yen wai Nyaluak ku gam. So, yen ke bï work. So, thank you so much. We cak muɔ̈th bɛ̈n, Nhialic kën wek. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Acïn däŋ ba baar lueel, aye cɔl Arɔn Aduɔt, ku an cɔl Diŋ Aduɔt, de mɛnh thiëëc. Wai, ee gïmda, ee gïm kɔ̈k adak abuk bɛ̈n gam, ku ye wai waida. Ɛn an cɔl Acol Anyin Nyɔŋ Jɔk. Kë ya nyuc ë wunda ke kënë wɛɛn an ë cï tuil kɔc kɔ̈k wala rït kɔc kɔc yiic can ba la yöŋ kan thuëër ëtï. An nyan juɛ̈r jaŋdun. Ee kënë ee nyan kɛ̈ɛ̈k kënë. Ee nyan kɛ̈ɛ̈k kë thiin. Kë thiin koor. Ke Nhialic kë bɛ̈ɛ̈i ɛn an ë bɔ̈ kërë nyan thiin en ke cɔl ca bɔ̈ ɣɔ̈lic. Kuen ka kën ɛn ca nyuc ë thönydiɛn nɔm, acan thöny kɔc cäk. Aca lueel ë kööl an cï bɛ̈n kuanda, yam nyuc ë thöny kuanda. Ee rin ke wun guau jɔŋdït ajik, raan ëbɛ̈n anɔŋ nɔm panden, cak a Yecu ke nɔŋ panden. Yen ka can nyuc ë thöny kɔc kua yic, ë kööl acan ba jam nyindiëc. Rin ke Nhialic, an cï piɔl ayum arëët. Ku wek kɔc Nairobi, lɛc cï wek mɛnh wul andiɛ lec amiɛr ɛn piɔ̈u. An cï piɔl ayum arëët nyan muɔth ke naŋ ŋö. Baba de ke naŋ piɔ̈u, ɣer piɔ̈u ku jɔl a mama de dhil kɔc ɣer piɔ̈u ke rou. Rin ke Nhialic, ë nyan amalän ya lɔŋ kuɔc. Wɔ kɔc ariŋ tɛ̈ŋ ɣɔn yen. Yen ë nyan kɔc käŋ ariŋ, kuan mɛn nyan kɔc ayol ariŋ. Ɛn an cï Nhialic paan nhial aca leec, ku cök cuk ë bɛ̈ɛ̈i athiɛɛi ka yïn ku Nyaluak piny. Ke ye wɔk athiɛɛi gäm Nyaluak, acï kɔc bï raan naŋ run ke dhorou, ku raan athiɛɛi ke muc cieŋ piɛth ë tueŋ. Kɔc juëc ku cï nɔ̈k acï dhal ke pïïrdu ayï waaric. Yïn cie bɛ tɔ̈ piath wäär yïn lɔ kïn geer ka kuc yiic. Ku kööl Nyaluak ken ë kɔc ë cök ke yiic. Cök ken cïn Nhialic ke cam. Adhiakï cïn paande apiɛth ku paanden ku jɔl a jiëërɛn ke ku kɔc cien ku mɛ̈thke. Yen ke yen cieŋ nɔm atök. Yen ka ya athiɛɛi ke ye lueel kɔc thook. Anɔŋ lɔ̈ŋ cuk looi ku luäär Kakuma. Jɔlku jam ka cït ka ku jɔl ye puɔ̈k wulë. Go tiŋ lɔ̈k kɛ̈ɛ̈c bɛ la yuöök kan ye tääc alë. Go la tiŋ nhiɛɛr jar akïm. Ee bï la ku dhïth nafsu kët. Ë dhïth yen ka ben ë nyan ë dhïth. Acan ë kënë, yen ke thok këriëëc ëbɛ̈n. Käŋ kedhie acuk we ciëëc ke ka ye kärac ke ku aa thiɛɛi Nhialic ka bï döŋ kën yen rin ke wun ku wäŋ jɔŋ ku lɛc. We cak leec. Anɔŋ, Atɔŋ Agɔŋ Adiɛɛr. Atɔ̈ paan Australia. Yen ë cï Nyaluak ë cï rït, ë cïn en gift ë cï bɛ̈i, ë ca lɛ̈k loi road go gift de go bɛ̈i. Gift de acï bɛ̈i ke 150 Australian dollars. Anɔŋ nyan paan Nyaluak yadäŋ, Asunta Majur Nhial, ë të cï bɛ̈n, ke yen anɔŋ riɔ̈ɔ̈ŋ tɔ̈ en thïn. So, acï gift de acï bï tuɔɔc ɛn. Ba bï lëë, ba bï gam Nyaluak në nyin yic. So gift de 15,000 Kenya shilling. Wɔ nɔŋ Anyiɛth, Anyiɛth Majur Nhial yadäŋ. Acï Nyaluak acï yen gift yadäŋ 5,000. Ke ka ka thii ke bäk bï lueel kakë, ku we cak leec, Nhialic kenë week. Thiëc Nhialic ë 1 minute. Planning, tënë thiëc Nhialic. Ku ɛn an secretary akutnɔm. So yïn Nyaluak ku woi kɔc ka akutnɔm, ayuk lueel, ëmɛn dak ku woi kɔc ka akutnɔm. Dhaman ɣɔn le yïn tënë baba Nathaniel dït, yen ka cïn Nhialic yïn bï kony. So, na cï raan akutnɔm cï bɛ̈n, kɔc akutnɔm atɔ̈ piny tënë yï man Yäär atɔ̈ tënë, ya jɔ paan col kan. So, wo juëc ëbɛ̈n, kë bï rɔt looi ku woi kɔc ka akutnɔm, aŋicku këda bɛ̈n aya lɔ̈ŋ wɔ bɛ̈n tënë, ku buk Nhialic buk bï cɔɔl. Du luɛŋ de wïc wɔ Nhialic de pïïrda, awa wɔ yï läŋdu. Nhialic ka cï piɔ̈n ë wɔ, anɔŋ ka dhal ë wɔ ka nuan wɔ, ka cuk ke lëu të cïn ë yï. Wën ë David, wɔ cɔl yïn cï cɔɔr ɣɔn ë dhöl ŋeer, ku piath ë rin. Yïn atɔ̈ ke yïn ye duŋ, wa nyaai anuan ë Bɛ̈nydït acuk waai ë rin Kuïn Kërtho. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ë man thiɔ̈k ke lɔ̈ŋ abuk gäm raan töŋ de abun. Yen ë bï lueel rin ke Nhialic. Lɛ̈ŋku Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Wɔ cï leec ë thaa yïn Nhialic nhom. Yïn man ë cït ku ka geek ke ayï ke looi. Yïn cï käŋ kedhie aa cak waan në rötdu yïn Yecu Kërtho në ye buŋ yic. Ka cïn kë wä daai Nhialic kɔc piɔ̈u. Yen Nhialic ë dhuɔɔm, kɔc cïn kɔc wën aa wundu ka dhal ë yic. Agut bä miɔɔc ë kööl cït kënë, ale wɔ piɔ̈ɔ̈th yum, ku ka cït piny nɔm gut nyin kenë riɛrke. Na ye biäk, na ye kërac wɛ̈ɛ̈r thïn, ku ye niöp tɔ̈ thïn, ke rin ku ayï kɔc ke laat. Na cä rɔt nhɔ̈ɔ̈m cï man yïn Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, ku wɔ le cït nyan awundu, man cä miëëc raan tɔ̈ në guɔ̈p yic baŋ thïn, wɔ ŋäth bɛ̈nde bï yïn Yecu Kërtho, wɔ ŋäth mïth juëc kɔ̈k ye cök ë Nhialic de paannhial ëmɛn ë mɛnh koor. Ku yïn ë ke kɔc miɔɔc, yïn cï domdu wɛl guɔ̈p yic domde kɔc. Bïn en aa pur thïn, yen miɔɔc ëmɛɛn, cä thiɛɛc cï kɔc ku yiën en. Ago kɔc kɔ̈k bï bɛ̈n bei, ago kɔ̈k ke cök ke bɛ kac yiic ku berkï luui, cï man cä wundu yï luööi, në kuanden yic, ku në kuande yic, ku në kanithadu yic, ku yïn buk leec, aŋäthku ke bä luöi wɔɔk rin ke Wun ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Raan ë jɔŋ ŋɛk caar ku bï riɔu ruu. Rɔt woŋ piny Yecu cök. Woŋ, woŋ Baba cök. Yöŋde Nhialic ka cie kusara, bï lëu yïn de bär thïn nyanë, nyanë diäŋdït akɔ̈l. Yöŋde Nhialic ka cie kusara, bï lëu yïn de bär thïn nyanë, nyanë diäŋdït akɔ̈l. Rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Cieŋ de Nhialic acie kusara në ye köölë. Na Magdalena, ku ka bï ku piɛth gup, ku Nhialic bï rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. So, wɔ ka kääc tënë wai diäär ke paan Jali. Kɔc kɔ̈k aa kën bɛ̈n, ku kɔc kɔ̈k aa lui aa luɔi gɔl ciëën tëtï. So, en ka kën yï, man ayen nyɔk kën ke bɛ̈n tëtï. Na cuk bɛ̈n ke wɔ lir gup ke ke piɛth ku kërac aa cath. Paan Jali, ë naŋ riääk ke ke nïïm bï yiic. Ku wɔ naŋ raan däŋ ë adë tɔ̈ ke taban akïm, ku ka ye kɔc kɔ̈k adhia. Acïn kë man ku buk looi yen ka cie wɔ tɔ̈ në ye kënë yic, ku raan tɔ̈ bï yiic, ee kë kɔc ter gup, yen ka yen wɔ gup liɛɛr ku wɔ ye tuk arëët wɔ nhiam në ye nyan. Ë nyan acï leec baai ëbɛ̈n, ku lɛi, yen ka buk wɔ këde yic tënë. Ane dhɔ̈ɔ̈r, yïn ka guɔ bï ya ɣɛɛr ya cï man ɣerken, cï man ɣer babadu. Acïn këdït buk lueel, Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn, ku yïn bï dhil pial gup. Nhialic ka ye ŋäär tueŋ ë käŋ nïïm kedhie, ku Nhialic ago cä pial gup nyïïr ke diamond kedhie. Nyïïr thii ku jël aa nyïïr diäär. Nyïïr thii abï bɛ̈i kɛn yöön në rin ke Bɛ̈nydït. Ku ka bï röl la yum ke thiaak cï man le mony Nyaluak le en yum ë wapiɔ̈ɔ̈th yadë. Ku jël aa nyïïr diäär tɔ̈ paan Athɔ̈ɔ̈c, Nhialic abï tɔ̈ kenë wek athɛɛr Manyaŋ. Bɛ̈nydït abï tɔ̈ kenë wek. Ku acïn të dït lë bï wɔ bɛ lɔ thïn, ke yen wɔ buk liɛɛr. Të yen raan kuc yen ka naŋ riääk cï rɔt looi, yen ka ye wɔ buk liɛɛr. Tiŋ diäär ke Jalë, Jalë ke ye nɔm diäk, në ka ban gïm de caar. So, Nyaluaŋken, ba bɛ̈n tɛ̈n ba nyuc yɛn gïm. Ku wek kɔc ke kɛ̈n ke leec ke looi ajuɛɛr, man yɛn acuɔn ma lec acan kɛ̈n we leec nhial. Pälkë yɛn awänydiɛ̈, we ca ke leec rin de Nhialic. Nhialic kenë wek. Gïmda ke wɔ ye diäär ke Jalë, ee 50,000. Yen ka cuk bɛ̈i, ke pam. Gïm tɔ̈ tënë gïm nyan këda, acï tɔ̈ tënë Africa, tɔ̈ Australia. Gïmde acï bɛ̈i cɔl Ajur Machar, acï lueel Nyaluaŋken. Mɛnhkë, këthiin aca yiën yïn ke kë ruääi. Acan mɛnhdun bï bɛ̈n ë piny nɔm acan ë loor. So kënë aba löm ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Molindi Ajɔk, man Acol Mawel, yïn bï bɛ̈n. Ee këde tiaŋ muɔcdiɛ̈. Tiaŋ muɔcdiɛ̈. Ayï cɔl Yär. Yär Ajak, ee nyan Golden Girl. Ku yen ee nyan wɛ̈ɛ̈c Nyaluak. So, bäk jäl tïŋ de kë cɔl ruääi. Ruääi ku jɔl amääth. So, raan cɔl Yär Ajak ke cieŋ arëët kenë Nyaluaŋken. So, ke Yär Ajak, ye tiŋ wut Anyidi. Na de bɛ̈n Anyidi, cï ke tiŋ Nyuak. Ku ke tiŋ ë Pakɔm. Ee tiŋ raan cɔl Paul Garaŋ, Pakɔɔl. Ee tiɛŋ muɔcdï. So na la bɛ̈n adë ke ɣɛn tiŋ Anyidi yadë. Yen nyan Ajiër ee tiɛŋ muɔcdï. So ɣɛn yï cɔl Abuɔl Cut ëmɛn. Thousand. Ë ka cïn en Nyaluaŋ ken acï support. So nyan Ajiër. So Nhialic kenë week. Yak yak, ee nyan cït Arial Bek, ee tiŋ Duk. So yen ayak yen ke guest of honor, ka yak acï naŋ riääk, tënë wuröödɛ cï nyin jäl Kakuma, yen akën en bɛ̈n. So aye luel malec, ku ɣɛn ë nhiaar arëët ba bɛ̈n, ba bï kɔ̈ɔ̈c kenë Nyaluaŋ ken. Message cï lueel, aye lueel yïn Nyaluak. Ɣɛn cï bï bɛ̈n ë kë cä yök, ku diäär moc cï Adeŋ acï bï bɛ̈n. Ë support të cïn na raan cï bɛ̈n, ke wo tɔ̈ ë riɛŋ ë ëtök. Ke këde, alueel ka cï lueel. Ku na cï ku lɔ̈ŋ looi lɔ̈ŋden abïk looi yom Sabit, ke ka bï bɛ̈n baai tënë Nyaluak, ku ka bï këden tɔ̈ kenë keek abï ke bɛ̈i. So yïn bɛ̈ny Ayak, yïn ca leec, ca röl ë cööt ye piŋ, ku malec kë cï rɔt luɔ̈i yïn. Kënë atɔ̈ live, alë ba tïŋ anytime. So ɣɛn acï piɔ̈u miɛt arëët, cɔɔr cän ë cɔɔl. Kë thiin bä rɔt jal riɔu, ku ba yiɛ̈n Nyaluak, cän vote of thanks bï yiɛ̈n week, ku bäk jal jäl wek kɔckuɔ. We cak leec, ke we kɔc Zimmerman, yak kɔc Nairobi, yak kɔc Nakuru, yak kɔc Kenya ëbën. We cak leec në kë cï we bɛ̈n, ëkööl acï thiɛɛk këduön. An le Yäär Kuur Adeŋ, Yäär mɛn mal ë Nhialic kenë yïn. Yäär acɔk nɔŋ piɔ̈u kë bï looi, yen ke cɔk raan cï rɔt yïn kɔc atɔ̈ ke nɔŋ piɔ̈u këden cï taap bï looi. Goku la röm piny wɔdhie, ke wɔ tɔ̈ ke wɔ nɔŋ piɔ̈th ajuɛɛr, goku guɔ maar ë kë loiku. Wɔ wɔdhie ku kuel wɔ ke kööl kuɔ, maybe ke piny aruɔ̈n. So ë ba lëk wek, wek kɔckuɔ, kë luiku yen, ë cuk looi abac, ë looi raan kë piɛth cï Nyaluak luɔ̈i yïn. Yäär acie raan tɔ̈ Africa tënë, ka cie raan nɔŋ wën yïn yen, but ciɛɛŋden kenë man Nyaluak acie bï ca tak kë cït kënë. So këdiɛ̈ ë lɛc ka yiɛ̈n Nhialic, ku yïn Nyaluak Nhialic abï kony. Piɔ̈n ë du acï lueel të wën, ku piɔ̈n ë dunë abɛ̈n Nhialic abï kony. Na cɔk nɔŋ kërɛɛc ye röt kɔɔr bï röt aa tääu ka ku yiic. Because ee luel raan nhiɛɛr thiëër ku raan mɛɛn thiëër. Na nɔŋ raan nɔŋ kë ye maan nɔŋ yïn, ke ka bï löŋ ë kɔɔr ka bï tuɔm nyin ëkööl ë rin ke Bɛ̈nydït. Ɛn na wiën paan ë jäl ɛn thïn paandɛn ë tui, ku ca raandu yök raan cïn kɛn yïn, ka ye dɔm ke raan cï run mïthku. Cieŋda wën ë Nyaluak. Ee cieŋ thiek ë ca rëët, wɔ wɔ ye diäär ke Baidït, ku Nyaluak Amalɛn. Na lɔ Gäŋ Wöi ku Jaŋ Dot aya piɔ̈ɔ̈th wël. Ku wɔ ruäi Adeŋ ruän në Pagɔ̈ɔ̈r. Acïn ruän cï wɔ ruäi wën ë Nyaluak. Ku na cuk cieŋ wën ë yen, ku në kë piɛth ca tïŋ wek kɔckuɔ. Ku në këdun tɔ̈ yïn ŋɛk ka ye luɔ̈i mɛnh kucdu. Acie kuɛth yen ë looi wɔ yen, ee kë ye cɔl lɔ̈ŋ. Na ye mɛnh kucdu jam, kë na ye ŋɛk lueel an cï nyuɔ̈th alë, ku an cï nyuɔ̈th alë, ka ca lë ba lëu atök ë lɔ̈ŋ. Goku lueel yen wek kɔc aa buk ke cɔɔl kɔc ke Nhialic, aye buŋ ë Baibul lueel na nɔŋ këdun cï yök, kë yïn cɔl kɔc dït ke Nhialic, ku bï ke bɛ̈n lɔ̈ŋ në ye këdunë. Ee yen ë cöl ku kɔc ke Nhialic në ye kööl bï ke ka tɔ̈ kenë Nyaluak, bï Nhialic bï ke bɛ̈n nyaai. Ku acï lë buk ke nyaai wɔ, gut wɔ döŋ ku lëŋ, wɔ bï lɔ̈ŋ aya, ku mat kuc wɔ në kɔc cï bɛ̈n kedhie. Ke cɔl cieŋ acie kë pol. Cieŋ ka cïn ë raan gɛ̈k ëbɛ̈n, acie cieŋ ë dë kɔc aa kën bɛ̈n, kɔc ke Nakuru, kɔc ke Eldoret. Agut wɛ̈ɛ̈t thiin ye cï jäl ë wɛ̈ɛ̈t ë cɔl cieŋ, ku ke piɛth ye looi yïn ŋɛk ka yen raan rɔt dhiël ku duic. Kɔc de piɛth nɔm nhial. Kɔc kɔ̈k cï cieŋ apiɛth man kenë röörkɛn. Acïn kë piɛth ye ke looi. Ku ka ye ke thiaak. Tiiŋ ee different. Kɔc aa ye ke thiaak, röör atɔ̈ kenë kɔc, but anɔŋ cieŋ yïn jäl a cieŋ wën ë ŋɛk paandu. Ɣɛn Adeŋ alë ba paandiɛ̈ leec. Mïn bɛ̈n ë 207. Mony bï ɛn baai tën akën akɔn cuiit. Ɣɔr bä lɛ̈k wëër ɛn ke piɔ̈u riääk, ku pɛ̈l. Ku yeŋö kënë ke cɔl cieŋ piɛth? Na ca jäl, ca la tëmec, ku lɔ raan lɔ bɛ̈ɛ̈i ke piɛth abɛ̈n ciëën. Aya tïŋ ke babadiɛ̈, ku aya tïŋ ke mamadiɛ̈, kë ye lɛ̈k ɛn, alë ba ɛn dɛɛr kööl cïn alë ba dëër. Ke leec kɔc cï ajuɛɛr kënë looi në ye kuur në rin ke Nhialic. Ku jël aa wek kɔc cï guiir cï we nïïm mar. We cä ke loor, we cä ke leec në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Cït kë kɔc juëc cï nyuc nhial në ye ɣɔl kënë yic, ke kɔc kën bɛ nyuc ë pɛ̈i ku run. Aya dhil ŋɔ̈ɔ̈th yen ka bï ya gɔl ë pïïth piny de Nairobi. We cä ke leec, ku we cä ke loor, Nhialic abï ya tɔ̈ kenë week. Ku Nhialic ë ka ke gäi aya ke looi në thaade. Në ye köölë, ke ka bï ya gɔl ë pïïth piny de Nairobi, dhuk ciëën abï liu. Man Nyariääk, yïn bï rɔt jɔɔr. Man Nyariääk, acï wɔ bï jam arëët, alɛɛcde acï lueel, ku ka yuku gam, ku wɔ kɔc ke yen, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Man Nyariääk, Nhialic kenë yïn. Në rin ke Bɛ̈nydït, ë nyan kënë, aca nɔm mär, ku ka ca leec cän cï yïn agut bï thaar kënë bï bɛ̈n. Në rin ke Bɛ̈nydït, because athiɛɛi abï ya tɔ̈ kenë ya, ku abï ya tɔ̈ kenë mïthëkɔcken bï ŋot ke bɔ̈ në yecök, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Because piathde këriëëc ëbɛ̈n, ë nɔŋ thaade. Muɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Raan tɔ̈ wenhïïm ëköölë, Assunta Nyibol Ayurai. So I want to thank you guys for coming to my mother's lɔ̈ŋ. We cä ke thanks. Shukran cï wek bɛ̈n ba ke luɔi attend. Thank you for giving us all of your time. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. We cä ke muɔ̈ɔ̈th wedhia, kuanda. Gɔl kuan pan ë diäär, ku kuan pan ë wun mïth cä, ku paandiɛ̈ ëbɛ̈n, ku jɔl a kuanda ëbɛ̈n, ku ruändiɛ̈ ëbɛ̈n, ku kɔc cïn kenë ɣɛn ëbɛ̈n, we ya ke muɔ̈ɔ̈th ku luɔɔr wek në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Malec na ŋiɛc dhaman bɛ lööm alɛ̈k ka cïn të looi ye thïn. Cän këdë ku cï kɔc röt gam, ke kɔc aa röt gam tɛ̈ɛ̈n. Ë tɔ̈ kɔc ke paanda cï bɛ̈n piny Nakuru nɔŋ nyankäi, Owur Akuila Manyuɔ̈ɔ̈n, ku ye nyan Mɔlëndiɛ̈, ku jɔl a Buɔl Kuany, ku jɔl a nyïïr bɛ̈ɛ̈i cä ke diäk ke ŋuan, ë ya lueel Nhialic paannhial kenë week. Ë caŋ kɔc cï bɛ̈n yadäŋ Nairobi, në ɣän wääc ya, ë ya lueel Nhialic paannhial kenë week. Ëkööl aya lueel ke ëkööl piɛth. Kë yan ë lueel ëkööl piɛth, kɔc ke ca kek tïŋ ku ca ke yök ëkööl ke kän kek expect that aba ke tïŋ. Kë Nhialic paannhial ë kaken lajik aye kek looi. Ë raan cï lui struggle, an, cï Nhialic ë ca kony. Na kony ɛn kan bä ku lui miscarriage, ku cie miscarriage ë easy. It take time, ku cï meth cï bï bei yäcic. Go la ba laar for amëlia den ka thiɛɛl, ku looi ŋö, ku looi ŋö, ku cï rɔt lök. Ku kë cie bï bei wek ɣɔn, ee kë ye cɔl lɔ̈ŋ. Kan cï jäl arac, anɔm miscarriage ë gɔl rɔt peny rou, ku ler abï lɔ peny ŋuan. Ke cïn kë kony athïn. Ban Nhialic paannhial ë bï luui, aca bï kony. Ku jël tuany jël arɛ̈ɛ̈r thïn, aban dɛ̈ŋ aban ë bɛ yök, ke an cï piɔl. From day one, alek ɛn bɛ̈n dhath Nyaluak, anɔŋ kë tɔ̈ kënë yen ɛn ke kööl ë go diktor atääu nɔm walei. Even a single day akën kɔn nɔ̈k agut cï man, ke an cï wäl kë ca dek. Na ɣɔn kan pɛ̈n piɔ̈u ku jal luel a this life aca ben lëu wëi wun Nyariääk. Go luel yuku pïïr ŋɔ̈th aya ŋɔ̈th one day, one time abï ya raan. Luel ka cïn kë yïn piɔ̈u päl, go luel wou. Ë luel aya ya ka cï bï ya cath, ku acï bï ŋɔ̈th looi, ku abï ya tɔ̈ piny. Go rɔt gam piɔ̈nde ëbɛ̈n, ku gɛm paan athänyde rɔt ëbɛ̈n. Man yɛn ajuɔ̈ɔ̈t kïn, ayun kuaya. She was there day and night. Ë caŋ tiŋ wään man, man ayïn nyɔk ë kääc akɔ̈u. Ku ë caŋ man anaai ke tiɛŋ muɔɔcdiɛ̈, tiŋ juk makek, ë tɔ̈ kënë ɛn. Ku acïn kë yï kek piɔ̈u riɔ̈ɔ̈c. Na nɔŋ kë kaac wakɔ̈u, ku deŋ kë cï rɔt akat ëlë, ke ka bɔ̈ ëbɛ̈n, ke paanda, paan Jale, ku paandiɛ̈ kɔc thiɔ̈k, ku lëku pan akïm, yen ke të jiël wɔɔk ë ciɛŋ thïn. Abï wun Nyariääk ë cït pɛ̈i ke diäk ku nuth abï ke looi yen, ku pɛ̈lkë ke looi kek. Na wäär cï jɔl a luɛl aka lëu bï ya rëër like 1 hour and 30 minutes. Ku ben bɛ a cath ku rɔt jäl tueny yen ke jäl bï ya dhuk de piny South Sudan. Ee kuc raan cït ɛn ba köölë, ba pɛ̈ikë, ba ke dëër. Ë yan ë lueel Nhialic kenë week. Ë cam kɔc cï lɔ̈ŋ looi, nyan thiin tëdiɛ̈n ye cɔl Yär Kuur, aba leec 100 time. Yär Kuur ë kɔc, can wäär ya lɔ kën, na luɛl ke every day, ë date 1, ke wɛl ke ɣat ke ya ba ya la, wɛl ke lɔ rɛ̈k an looi cï wɛl ke raan bec. HIV luɛl an ca taya cän ake ka ye luɛl aka cie puɔl. From day to day. Ku kööl yen lɔ këm ëbɛ̈n, ai too expensive ke wan. Go wun Nyariäk go them, ana ye thaŋ cän käŋ duɔ̈ɔ̈r amaŋ maŋ kë Yär ëbɛ̈n. Go ku bï wun Nyariäk lui back up. Ɛn ë luel Yär Kuur, thank you, ku na tɔ̈ Bɛ̈nydït piɔ̈u, ke ka bï ya yiic, cï të yen wun Nyariäk ë luɛɛl thïn, ku cï të yan ë yöök thïn, ku cï të yen diktor ë luɛɛl yöök thïn, ka bï yïn bï ya okay. Abï Nhialic ke yen kony. Akon Bol Awuɔk, na ca jäl mɛnhkɛ̈i, ka I have to appreciate you too. Na tɔ̈ piny, ke yïn lëu ba yï leec ya. Kööl ë kërɛɛcdu yïn raan kɔ̈k paandɛn ka yïn ë nyic, nhiaar ka cï yïn nhiaar. Të ɣɔn tueŋ ba naŋ problem, ee yï diktor luɛl ëlä ke ɣok ke cak de wal ku meth ë jäl riääk ë yäc ë cie puɔ̈u, ë rɔt looi ca wal wala, ke cï pur pur yäc yic. Ku ka yïk luel kɔc lɔ näk nïn ka näk nïn ke. Ke gɔl rɔt from date 5 to date 6 up to date 12. Ku kɔn luɛk kɔn yïn kïn bek bɛ tɔ̈ date 18, ku acïn kë piɛth tɔ̈. Na ɣɔn ka Bol cuti, cï Nhialic cök bɛ̈i baai kën akuɔɔt. Ku bïk bɔ̈ ku yök ɛn an, tem rindiɛ̈. Ku jɔl Nhialic jɔl mɛnhkɛ̈i cök nyɔk baai, ku wun Nyariäk ë la taau. Go la ku tïŋ miskindiɛ̈n, go luel Nyaluak, ë yom Sabbath ku abï a yom lɛ̈k miɛt lɔ̈ɔ̈r akïn. Akuɔɔt akïn piɔ̈u bï nɛ̈k wiɛr wɔ cï bï lööny dhöl, ke wun bï thil liu. Ku lok ku wan ye ku döŋ Abol lök këdiɛ̈n luɔi lök lök. Adɔc la ram riɛc man thiin. Ke thou ë dɔc bɛ̈n anɔ, ka cie yiic. Guɔ luel an cï lɔ. Go kuɔt ë cin thany luel lɔɔr Nyaluakda. Guɔ lɛm ku wun bï cä kɔn cï bɛ̈n taau. Go luel lɔɔr. Guɔ luel ku na ŋa ca la ɣöör alë. Guɔ ke thiic luel ye wäl yen kɔc thöŋ bï kɔc nin bɛ̈n ka ye wäl yen. Yen ë tɔŋ wum ku ba yic pïïr, go lɛ̈k ke wäl yen ë wum ku ba nin. Guɔ luel an cï lɔ luel, I have to wait my husband cän bï kɔn bɛ̈n, ku ba bï laar thïn kë cï bɛ̈n. Go kuɔt go luel ka cïn këdë. Go ku ca dak dhadu ke diktor bï lëu ya tired, ye too much question ke bï yï ke thiëc. Ee that step acï bï lööm, ke wun Nyariäk kën bɛ̈n. Na wën, la bɛ̈n bei ɣööt guɔ pan athönyde yök bɛ̈n, ke ca gen kë cïk thiöŋ thok this side, ku acïk thiöŋ thok that side. Wek wëë thii cï bɛ̈n wädiä, Nhialic paan nhial kenë kɔcku. An, ë piɔ̈u miɛt cän wɛ̈t thii abɛ̈n, ku mɛ̈r cäk abɛ̈n, ku kɔc ëbɛ̈n abɛ̈n. Nɔm ku cï la thiëëc wei, ke ke cï la thiëëc wei piɔ̈u, go la ke röör ë kaam thiinë. But aya luel Nhialic kenë wek wedhia, wek kɔc ëbɛ̈n, athiɛɛi Nhialic abï tɔ̈ kenë week, ku ŋɛk abï Nhialic abï caath agut bï lɔ tiɔ̈u de yic alë, ke piɛl guɔ̈p. Acïn këdït ba bɛ lueel, ku piny nɔm ë piath, bï kɔc aa kɔ̈ɔ̈c röt. So kɔ̈ɔ̈c cï wek kɔ̈ɔ̈c kënë aya në köölë, aya në promise cï kënë adë ku ye gɔl kööl dä le tueŋ të pial ɛn guɔ̈p, ke still an tɔ̈ kenë week. So Nhialic paan nhial kenë kɔckë. Ku ma röör cë, we ca kek leec arëët, kaam cï wek röt gam. Mama diɛ̈ cɔl Makuëi, ku mama cɔl Madöl, aya luel Nhialic kenë yïn, ku jiɛl abun Amer Akuila, ku wai wai ciëën kenë kɔc rɛ̈ɛ̈r, ku ye nyan ke ya cɔl tëtï. Man yɛn Nhialic paan nhial kenë yïn. Acïn kënë adë kë lëu ba jäl lueel, bï ye nyuɔ̈th that ɛn an cï happy for what cak luɔ̈i ɛn, kë we ye mïth akë cïn. Ke ye luɛl ë Bible, ë luɛl yï ku döt dör ku döt kër mɛn kuc, acak luɔ̈i ɛn ë kööl wec ka cä cak döt. So wek kɔc cï bɛ̈n ëbɛ̈n, aye luɛl akɔc ŋɛc ka thiëëkken bä ke tɔ gɛ̈t bä we bï käu. Kë bɛ̈n cï wek bɛ̈n cï wek akäu ka cï, aya në ŋɔ̈ɔ̈th ke Nhialic paan nhial, ë wek käu ëyadäŋ. Nyïïr ke paan Athɔ̈ɔ̈c, Nhialic kenë wek nyïïr thii, ku nyïïr diäär, nɔŋ bɛ̈ny Athiɛɛi Manyaŋ, ku jɔl a Buɔl Cuti, ku nyïïr kedhie. Aluɛl Nhialic duɔ̈n kenë week në kë yï wek kɔ̈ɔ̈c ë kërë bɛ̈n, paan Athɔ̈ɔ̈c miäkduur ku thëëi. Aluɛl Nhialic kenë week. Nyïïr ke wun ë dhɔŋ bä piɛth adäŋ, we lɛc keek kat kë cï adäŋ aluɛlda. Akumadɛn Yär Buɔl Awanic, yan aluel Nhialic kenë week. Man Yan ya, ku jɔl a Col Malek, ku man Anyiɛth, man Anyin Ayor Malual, ku jɔl a man Yär Manyiëël, we lɛc keek në duɔ̈ɔ̈r piɛth dut wek paanda nɔm Baidït. Ku në gɛm yï wek röt gam cï man cï wek kɔ̈ɔ̈cë. Paan ë Jalɛl lɛc ɛn mamadiɛ̈ ke nyaŋ nhial thïn, ku paan Athɔ̈nydït ayadäŋ ke bɛ̈nydiɛ̈ mama Yär Sunday. Atɔ̈ piny ë nhiɛɛr tï ë cɔɔr en, ku na kën bɛ̈n kë cï raan dɛ̈ bï lööm la yeŋö cïn man Akuac bɛ̈n. Riɛm wäär loi rɔt tënë, ë mama Awëldït, tiŋ Deŋ Tiɛɛl. Ku cie nɔŋ Nyaluak bä dhɛl ken kɔɔr lɔ̈ŋ wën, ke kënë de kën, ke de kën rɔt looi. Kë wäär tɔ̈ ɛn ke ɛn bec, en ke köölë, ca riny rɔt abï tɔ̈ thïn, ku ke cie support bï tɔ̈. Ke ka ye luɛl arëëc ku piath amɛ̈ɛ̈n, ku na tɔ̈ Nhialic thïn, ke ka bï wɔk dhil käu, në ka ke yï yadäŋ. Mïth ke wään madhie abä ke leec ya, mïth ke nyɔŋ ayï. Ɣɔn nyïïr awɔɔk ku awɔɔk ku adhëël, ku jɔl a kuatdiɛ̈ yï rɛɛn, Nhialic kenë week. Ku jɔl a Nyabol yen aya, abä leec Nhialic kenë yen. Cän ë thiɔ̈k kënë ɛn aŋïn ke ye than kenë ka ŋic riɛɛrken ka cie nïn. Ee rɔt committed ku bï tɔ̈ mama de lɔ mama ye yï looi dë. Ë ya luel Assunta, Nhialic paan nhial kenë yïn mɛnhdiɛ̈ ku Nhialic kenë week, kenë mïth akëcku kedhie, we ca ke leec we paanda cïn të dït bä la thïn. Ë lɛi en ke ke bä lɛ̈k week, ku athiɛɛidiɛ̈ ke yiën week wedhie ɣölic. Ku Nhialic kenë week. Nhialic abï a tɔ̈ në käkuɔn thok, la yï käk wään muth dur, ku dut käku. Ku na cuk Yecu Kërtho, cuk gam, ku wɔ ye cieŋ thïn, cuk röt nuɛɛr thïn. Lɛ̈ŋku rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Lɛ̈ŋku Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Yïn cuk leec yïn Yecu Kërtho, adu biöŋ cï ye dhäär mathiëër. Yïn ke nɔm la cɔ̈tda yï ŋiɛ̈n Kërtho. Yen piny tɔ̈ wɔ thïn, piny de Kenya, ë wɔ yï leec na kööl ku wɛ̈ɛ̈r. Na cuk bɛ̈n në ɣöl yic ku ye kanithadu, yïn Nhialicda, wɔ kɛ̈r tïn, lɛi piɛth cï wɔ bɛ̈n, lë wɔ piɛth yum, nyan awun Magdalena, kenë kuande ëbɛ̈n, ku kɔc ke paande, ku jɔl a kɔc ke dhiëthden, ku jɔl a kuan de paan Bor tɔ̈ në ɣölic në köölë. Thɛ̈kku wɔ thiɛɛi thöŋ yïn Nhialic de wëi, ku nyan awundu ka juëc ye bɛ̈n ë nɔm Yecu Kërtho, cɔk ke yï ciɛɛl, cï gun cïn cie tɛ̈n guut nyin, awundu ke pïukë, ayuk ke ŋɔ̈ɔ̈th, ke bï bɛ̈n bei në Jɔŋdït, ke cï kɔ̈k bï bɛ̈n bei në ke cök, në cök, abï kɔc juëc abï bɛ̈n, yïn Nhialic ke nyic wɔ kɔc juëc ke ke tëëk, yï ken aŋɔ̈ɔ̈k ke tëëk ku ka bï bɛ̈n. Yen Yecu Kërtho mathiëër, nyan awundu acuk tääu në cin, ku dhiëth de pial ë guɔ̈u, ku abuk piŋ wadhia ku wɔ kɔc tɔ̈ në ɣölic në köölë, ku tɔ̈ku në kanithadu yic. Yïn Nhialic adhëŋ, yïn cuk cɔɔl ku yïn cuk nhom, dɛ̈kda piny atɔ̈ në cin, ku wɔ gël ë kɛm ke amaraai, ba ŋɛk laar ɣönë, Yecu Kërtho, ke yen piny de Kenya, ku ke piny tɔ̈ wɔ thïn, ku ayuk ŋɔ̈ɔ̈th ë luɔi ëbɛ̈n, ba luɔi wɔɔk, ke cɔk aa wuutkun ke cï rëër tënë thɛɛkë, röt thiik ka kankï cin Yecu Kërtho, bïk ya tɔ̈ kenë mïthëkɔcken, bï dɛ̈k piny ke cï thiäŋ në Jɔŋdït, thiäŋ wɔɔk na thiɛɛi mëlë, ke ka kedhie ayuk tääu në cin, ku acï wɔ dhiɔl tuök në yïnɔm, nyan awundu acuk tääu në cin Kërtho, ka la ke pïu bï bɛ̈n bei në Jɔŋdït, ku ayuk ŋɔ̈ɔ̈th ë luɔi ëbɛ̈n,